Гуш ма дай оча ма зуттузу прогонять ма дини и дешнаш, иша долаг мо ялур ю да са бо. Бер ма дай, окка хӀора, выпусти Наташу аьлла дац. Именно и момент чуьйчу дӀахӀоьттина. Вот. И Наташа. Интересно, гуду, а? Он. Европейч тур бо. ХӀокха адам кхетам чу дало, адам ниста ваийтан пророку, хӀора дон совсем кхин сказка шуьйчу бохуш дуй. Ванах со а хази иштта тӀехь виш или хьалха. Интернет дика яц ма цунна. Телеграм, скорее всего. Россия, через концлагерь, тогда полностью интернет. Полностью отключить, цари. И хуй, Телеграме, Ватсапе полностью звонки дӀаехи цара. Официально цара Роскомнадзоро тахана дуьйна. WhatsApp Массанхьа ца яхка, случай, бобеш, дик бобеш, я. WhatsApp ас ца лело, кхо шо хан ю, вообще удалить йина. Там вообще яц. Приложение. Яц. Яр ца хьалха номер, и удалить дина приложение. Я, яц, дуккха ю. Яц. Обслуживание народ. Кхо шо ду. Маша могуш. Дела бакъалла ишу долуш бер далина. Алай, церцвали со. Это лило пшуме му чӀогӀа шековна хӀоттийра цара шайн дин. Муццул зин бер. Ама таг. Йолу тӀе цуьнан зуда яр. Метта гуш ма ду, чӀогӀа акха Ӏовдал. Шу санна извращенец дац, вацар баккха дац, гӀенаш дац. ХӀорш гӀулбуьйху извращенец. О дуьнен тӀехь ма ца хилла дац. Оццул шу ма хетарехь. Дуьйцуш йолу ша юкъара извращенец дац, и нормально нах еш, и дуьйцуш йолу ма юкъа извращенец дуй? Так, я не понимаю. Мухаммад пайхамар бедный хилла я богатый хилла? Я не могу понять сейчас. Бедный хилла хилийча, араваха гӀумах ца хилла цунна дара, кхидӀа хьаьжча. Ну, тӀехь тӀулгаш хьоькхуш лай хилла цунна шен, походу. Цхьана буса исс зудчун луьйш хилла и, цӀа бан луьйчуш ца хилла и. И хӀумаш хезча, суна вообще лов аьлла хийтира, аша делахь, цунна хьаьжча. Дала дуьнен чохь адаман цхьа масаллина ваийтина бохуш, шен дела а, нена а дукха веза везаш ву бохуш волу стаг. ХӀара хӀумаш, хӀара делна жуьгташа тӀеяздина хила дезаш ду, а иштта хуьлийла дац бохуш, дуьхьал ваьлла лелчи, хӀан-хӀа, иштта ду хьуна, Бухари чохь яздина ду, вай, хьан яза, хьан яздина ду Бухари, вуй, хӀан-хӀа, иштта ду хӀара, бакъ ду хӀара, сира чохь иштта яздина ду. Ма хьаьжча дукха, кху дала дала хьан, цунна лард хӀума дац. Муха, дуьнен чу хӀун хадан кхоьру, адамийн хӀун хадан кхоьру шуна вац, и цхьана буса иза зудчун тӀе валлалц. Мукъа хӀума ду, да. Эхь хила дезаш дац. Тахана нохчичун, шен зуда ялийначохь нуц лечкъина лелаш баккхийчарех дуьйна цхьа эхь, бехк, цхьа хӀума а долуш, дехаш хьадогӀуш вай ду оцу юккъехула хьокхарна. Ша дерриге хӀара кхахьпал дуьйна дац, зуда бен кхин хӀума а дан а дац. Тахана уверен ву со, Аллахьа Муз-Мухьаммадца ваьш юкъахь кхочуш долу цӀанг хилла-кх. Оцу коьрто дуьйна, оцу бохучу коьрто дуьйна, дӀа сигнал луш, дӀавоьду цхьаъ деш, юха хьавоьду кхин деш, цхьаъ хьаеллош, важа хьаеллош. хьара. Ай, де вац суна. Боккха хӀоттам бу хӀара. А, тӀаккха кхин хӀумаш дуьйцу, одно оставляя, жим йоӀ ялар, это в то время было нормально, а щас... Разные, кхин хӀумаш разные дуьйцу. Дукха хӀумаш дац, каждый. Кхин хӀумаш, ну, кхин хӀумаш дуьйцу, уггар страшно ду кхузахь. Ду, ду. Ва хӀинца ца мегаш, уггар страшно. Аллахо не зударий насиловать ма магдар, цул страшно хӀума дац вай чохь. Цхьатерра и цхьаьна кепара хьадоьшуш хилча, цхьаьна хӀара цхьаъ хила ца деза хӀума, каждый чун шен-шен разный хуьлийла дуй хӀумаш дуй. ХӀорш вуй я? Шуна магийна бац шуна боху, марехь болу зударий, нагахь санна уьш шу карабаьхкина бацахь. Вай суна карийча а марехь яц иза. Бусулба ма бац. Марехь боцурш буьйцуш бац вообще, представь, да, сразу тӀейогӀучу марехь. Ой, марехь йоцург ладно, дац, марехь ерг, марехь боцурш, амма буьйцуш бац вообще. Царна тӀехь мел иза латтийна хила, и вообще цхьа хеттарш доцуш. Марехь ерг, хьажа везаш, движение ю цигахь боху. Лена, цо олуш дерг ца хезна, вопрос доьшуш, на керстанаш бац уьш, дац. Молла валийна ца хилча дац, и лоруш ма яц, и пракс. Да, и хӀума ду тахана иштта, оцу хӀуман ойла еш ву со. Керстанех молла валийна бина ма бац и, мах там оцу никах, оцу братство. ТӀаккха и марехь хилчи, ца хилчи, кхарна хӀун разница хилла уьш марехь бу. Бусалба нахана тӀелетта хилла те уьш оцу меттехь? Шайн гӀовший эца. И дин тӀе да бен дац цигахь, и дин да бен, и деъчи, эца гӀовший деӀийдаш тӀе а лечи, иштта зударий бераш хьакхош, Ӏийна, Ӏаш хилла-кх уьш, дац, церан истори ю-кх. Шаьш. Ну, цхьа вопрос далийтина, братан. Баккхийчара бехк ма белаш тхоьга. Трансвеститаш, Таиландехь цигахь хӀокхуш уьш, религехь мича категорехь ю цара, хӀун лело деза вообще? Парижехь голубой ши маьждиг ду-кх бусулба. И хаттар ца лелам дира хьуна, хӀун деза цара. Парижехь маьждиг ду-кх церан, трансвеститаш, голубой ши. Рай на земле, ва? Зикар деш, зикар деш, шолча мегаш бара уьш, масала. Валлахь, кхоьллина хилча, кхоьллина хилча уьш, Не, зикар, коьртаниг зикар деш долчарна. Коьртаниг зикар деш долчарна. ХӀа, Халиф, и жин чу даьлла олу-кх царна, и жинаш голубойш хуьлу хуьлий? Ну, атта ма ду, гуш доцуш долу жинан тӀе тата. Не, и даьлла дача, и жинна голубой хуьлу-кх тӀаккха хуьлий? Цига чу даьлла хир ду боху. 100% HP кхин долуш ма дац и. Не, цу кего ваьккхича ма кхе, пайхамар ма хилли голубой, ас и полна бу. Цига шен хӀун учу яйри, моза тӀемаш ца хьакхош, цу ара а ваьккхош, да, цига любой хӀума чу яйалур ю. И эсен, и нохча мотт буьйцуш, бакъал бакъдолуш, ша тайпана цӀе яьккхина. Зикар деш берш, мовлид доьшуш, зияртал йолуш берш, голубой дӀаболу нах бу олий цхьамма нохча маттахь. Вай кхоьллина Делора, вай шайн хьадисашна йоккху пайхамар голубой хилли бухам баба. Ну, и трансвеститаш бу уьш, уьш бу уьш ша. Аллахо кхоьллина бу уьш иштта. Царах лаьцна. Но бачи-базигӀар ду вай. Бачи-базигӀар бац бусулба. Понтифик. Бачи-базигӀар бац бусулба. Кхозич, Радван, а минута. Бачи-бази. Цуьнан шиш ву иза. Цуьнан шиш ву. Да, и бачи-бази еш берш бац бусулба. Хезий шуна, цхьа момент алийтийша, ладугӀуш. Кийра бер кхоллучу хенахь, йоӀ хуьлу, кӀант хуьлу бохуш, хоьтту боху маликаш. Ткъа и трансвестит хуьлучу хенахь хӀун олу цара? Цхьа бурда ло а, о. ЙоӀ, кӀант, йоӀ, кӀант бохуш, и пластинка тасалуш тера ду-кх и маха, да, цига. Оцу малайко, я не понял, олий, да, ший и дӀатардоху цунна чохь. О, эца пуьчаш гуч ца болу, явно гуш ма бу пуьчаш бутий цара, малик вара олу, важа олу боху, бакъ доций. Ну, дукха пуьчаш бу ма тӀе чохь со волу. А, сабур де. Ой, 30 лет. Дайс-нанас диннарг гӀуллакх бер. Суна 30 лет полностью мел битина пуьчаш лакха динах лаьцна дац. Кхетий? Полностью, цхьаъ бакъ доцуш. Шуна дуй иштта? Гай тӀе тӀулг бихкина, гай тӀе тӀулг бихкина, миска яа хӀума йоцуш. Цхьа лайш хьа а оьцуш, шедара ахча а доккхуш, уьш дӀахоьцуш. Представь де, хӀара мудак, бля, вообще нахана тӀехь ездитина дӀайогӀун, вообще буй хьакха ю, бля, вайга йийцинарг, бля, вообще цхьа миска стаг ю. Вообще хӀун ю цхьа а хӀинца вайга йийцина, хӀокху вай деша ю, делахь хӀо лелийнарг. ХӀара Кадыров тӀе вайн мел дийцинарг пуьчаш бу-кх, вайн мел дийцинарг цхьаъ бакъдерг дац цигахь. Вай Кадыров мас малик ду кхунна хьалха. Мас малик хуй хаьа? Ду, ду, малик ду-кх, уггар таллаг. Хьовсийша. Кадыров ша юхане дуьнен тӀе а веана, хӀинца ша яьккхина хан шегахь иштта ницкъ болуш яьккхича а дийр дац, тотел биттел дӀаволур вац. Да. Представь де, Кадыров, иштта долу бецӀ вуьш вуй хууш, Нохчийчохь. Вообще, иццал ницкъ болуш ша Ӏойтур вацара кху цигахь. ДӀайийр яра цунна пух яра. ХӀинца гӀовши буй, шо совцуш ма бац, уьш дац, дӀадолийна. Аса хӀинца представь де, суна иштта мегаш ду аьлла, Кадыровс цхьана иштта долу Цхьа дича, шо дӀадаьллера цуьнан дег. Вообще цхьана дас хьокхур вацара кху. И понтификс Делан хаттаран цхьа жоп луш, цхьа кица далур дара ас вай нохчийца. Дуьйцу цхьа хӀума дара-кх, хӀусамнана больнице яй юкъаш хилла, индас аьлла хилла, иштта ца хууш, ца хууш, царна ца уллехь ша нисвелла, цига вала нислахь, ну, вай нохчийн Ӏедалехь мел хӀума хатта йиш йолуш цхьа яхь хеташ, цхьа ши положение, цхьа гӀиллакхаш. Регламент ю-кх вай. Цхьана ша нислахь, ну, цигахь цхьана точный момент даг ца йогӀу суна, муха нислуш дара. В общем, иштта хеттича, шена намёк еш, иштта, я кӀант ву, я йоӀ ю, шена хаийта, прямо хӀунда хьала йиш йоцуш, иштта цхьа меттиг нисбелча. Иштта, ша цхьана агӀор хеттича, иштта, кӀант хуьлда нерс ю, йоӀ хуьлда помидор ю, аьлла, иштта цхьа барт бина хилла кху шимма. Юха больнице гина хилла. Юха хӀара цигахь муха, по какой причине нисвелла, даг ца догӀу суна цуьнан предыстория. В общем, суть твою, укхо ши двойняшка ши динчунах тера ду, йоӀ, кӀант. Дукха вара хеттина, цхьана агӀор юха цхьа хиллехь, бехке стаг хиллехь, шен хатта йиш йоцуш, шен хаа лууш, шен сацат волуш. Нерс ю, помидор ю, аьлча, ну, хӀусамнанас салат ю, элира боху, куралла моьтту. Иштта нисвелла. Иштта хьехам, дукха хӀинца керла хьехам баьккхина хан, чӀогӀа эхь хеташ хилла боху, представь де, педофил вац, до того чӀогӀа эхь. Представь, урамехь вуьйцу лаьцна биттавелла волу стагана хьанах эхь хетар. ДӀаса ца хьош. ДӀаса ца хьош. Да, обычно, не смотришь, вообще дӀаса ца хьош, биттавелла охьахууш верг вац, цунна эхь хеташ, представь де, охьахиъна, биттавелла волу стагана эхь мичахь хета. Некий человек, муьлхха тӀехь ца кхийра, ца кхийра. А, вай, нуц вуй, вай, тайный нуц вац. къамел вейга ойла. Ламанхо хеш вуй, ламанхо хеш вала, Ӏурано хӀун боху ала? Ну, дело, самое лето как раз. Собар де, асиц хоза. Ладно, делай бог, порядок, класс, я. Алхьамдулиллах. Ялчун гӀиллакх аьлла название хьовсуш, шен тиллина дебилаш бара. ГӀиллакх мичахь ду бусалба динехь? Вообще коьртана дика а яц придуркаш. И ду-кх ас боху, и дӀасацахьош, мичахь вахуш ву, стаг тӀехь мичахь езаш ву, ма ац. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хилла долу гӀиллакхаш. Элчан гӀиллакхах хилла-кх аль-хьаяъ, эхь хетар. ЧӀогӀа эхь хеташ хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дӀасавигар йогӀуьйтур яц, собар де, цо хьо Дала кхаьллина, Дала кхаьллина, хац мел. Эхь ца дӀадоккхуш, шича яло мегаш ду аьлла дац цигахь? Собар де, и дийца де цигахь, пера хӀокху дӀадолуш ма ди бусалба де. Ца го хьуна, халиф, аз ца го хьуна. Хаза аз дина, аса дуьйцур ду, хьажлан мел чӀогӀа эхь хеташ ву. Сахих Муслим. Просто мел чӀогӀа эхь хеташ ву. Мел чӀогӀа эхь хеташ ву, хьовсалаш. Уьш дуьйцуш хенца, пидори аз ма улсийна. Аса хӀинца нежно дуьйцур ду, ладогӀал, мел чӀогӀа эхь хеташ хилла хьовсалаш. Сахих аль-Бухари. Выделением ладогӀийта дац. Книга малого омовения водой, хадисы 135, 247, машалла, Пугачёва. 21-я глава. Очищение с помощью камней. 155-й хьадис. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: эхь хеташ бу шуна. Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, хӀара уже охьа битта вара, эхь хеташ верг. Он сказал: «Найди мне несколько камней для очищения», или же он сказал нечто подобное. Но не приноси ни костей, ни сухого навоза. Раус. Жин и даар ду. Короче, жинчу навозе даьӀахкаш ма ю, шун цӀарах кхоьллина ду. Хрен поймёшь. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним. А сам отвернулся и, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. Представь, де хӀара эхь хеташ ву боху, урамехь вуьйцуш лаьтташ битта воьлуш волу стаг эхь муха хета? И важа хали, и хьан аз хаза дац, и важа хаза аз дерг вилла цкъа. Халиф, вайга дешна дац, иштта всё равно мел чӀогӀа чу не получится. Хаза аз дерг вилла. Ещё чуть-чуть прямо в рай. Я собар де, француз, и важа, ладогӀийта важа. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь элча волчу тойне кхайкхина болуш сахьабаш чубаьхкинчу хенахь, цхьаберш яа хӀума яа дӀабахана, цхьаберш яа хӀума юуш. И мелкъанаш даа вахана ма яц те хӀокхо? О, иштта яхар деш, подаренах вай, цхьаберш яа хӀума юуш, яа хӀума йиъне бевлча, къамелаш деш чохь Ӏаш хилла элчан хӀусамехь. Ткъа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъа хилла уьш эцу чохь, цаьрга дӀагӀо ала эхь хеташ хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа АллахӀ Дала церан хьокъехь аят доссийна, шаьш хӀума йиъна девлча, дӀасадаьржа къамелаш дарехь, дӀаккха къамел даре чу а ца дугӀуш. إن ذلكم كان يؤذي النبي, баккъала элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа дара иза, فيستحيي منكم, шух эхь хетара цунна. ДӀагӀо. Дайшта, хӀанз шин и хӀумаш дуьйцу, и нах Ӏадабин балош бу цхьа и, ну, смотревший по сторонам, и мел хаза дуьйцур дара. Хьадис даг догӀуш, хетара цунна. ДӀагӀо ала эхь хетара элчан, саллаллаху. Халиф, собар де. И хьадис дукха чӀогӀа интересно. Уьш дӀабаханий, уьш бохуш, цхьа мила лай ю цо чу оьгӀуьйтуш хилла, короче, чу а ца ваьхьаш, и цхьа ши накъост дӀа ца вуьйцуш цу чу, да. Юха концерт бу и. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла далийначу нускалал чӀогӀа эхь хеташ вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа эсала хилла ву иза. Оьрсийн меттахь аьлча скромный. Эсала хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, куралла йоцуш хилла элча, Келда дина нускал чӀогӀа эхь хеташ. Элча цара аьлча сахьабаш: тхох гӀоле вега, тхох гӀоле волчун кӀант а, тхан эла а, тхан элан кӀант а ву хьо аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайтӀано шу Ӏеха ма дойла. Аша олийла: Мухьаммад, со Мухьаммад бин Ӏабдуллах ву, тӀаккха аша олийла: Ӏабдуллахи ва расулуху. АллахӀан лай, цуьнан элча ву. والله ما أحب أن ترفعوني فوق ما رفعني الله به تعالى. ВаллахӀи, АллахӀ Дала суна елла йолу меттел а, эцу меттел аш со ваккха, эцу меттел аш со хьалаайвар ма ца деза суна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуккха ма ду хьайша, и сказкаш дуьйцуш, шаьш тешаш, тешаш, бӀаьрса тӀе хууш хилла, вир тӀе хууш хилла, элча вара аьлла, кураллеш ца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шам нахана юккъахь, нах шега хьовсуш, нах шена тӀаьхьабозуш стаг ма ву. ТӀаккха ша бӀаьрса тӀе а хиъна, вир тӀе а хиъна товш ма дац аьлла, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даг чу догӀуш ца хилла иштта хӀума, эсала хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта юкъаметтиг, нахаца лелош йолу юкъаметтиг чӀогӀа дика йолуш хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Анаса баха: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم. Элчан гӀуллакх дира ас, في السفر والحضر. ЦӀахь волуш, и некъахь волуш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш, цуьнан гӀуллакх дора ас 10 سنين, 10 шарахь. فما قال لي أف ولا قال لي لشيء صنعته لم صنعت هذا هكذا. Цкъа а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уф аьлла, хӀума аьлла ма дац шега. ТӀе човхар, дош алар мегаш дац. Уф аьлла хӀума ма ца аьлла шега элчано. Я ша цхьа хӀума дича, и иштта хӀунда дира? Аса, хӀара кердаьлла нускал санна эхь хеташ волчо уф ца аьлла боху. Уггар хьеха го, уггар хьеха го. Просто цхьа хӀума ала. Оцу кепара дац, пуьчаш буттуш дац, и нах хилла ша-шен и сказканах теша а теша, оццул адам хаьккхина дуьгуш ду-кх, и мел боьха мостагӀа ву. Теша ма вац и, цхьана хӀуманах теша, цхьа пидар ю по голосу, ца хезна, цхьа пидар ю по голосу. И цхьа вкрадчиво там дуьйцуш дац. Вкрадчиво цхьа хаза дуьйцу, мягкий цхьа голос ю. Ма Алла, пидар, ма Алла, пидар ала, чохь паника ер ю, дац, Хаттабин пидар ю аьлча, со воккху чохь, де индер. Провокатор ву, провокатор ву, дӀаваьккхина со, дац. Хаттаб пидар ю аьлча, дац. Пидарам гӀалла яцара. Окей, пайхамар ю пидар, цу даьлча. Со хӀун ала гӀертара, бехк ма билла, Алла ма хӀу. ХӀара цхьа уф ца олург вац, хӀокхунах тӀулгаш кхоьхьуш хилларг вац постоянно. ТӀулгоносец. И цо, короче, кхуьнга шен зуда яьлла, ахьа цхьа трофейш дӀасакхуссуш гина хӀокхунна, хӀокхунна ни хрена луш ма ца хилла, хӀунда аьлча полный дӀаяьлла лай йолу дела. Представь, кхузза, доьазза аьлча бан ответ луш ма ца хилла, придурок ву. ДоьалгӀа тӀе а веана аьлла хӀокхо, делахь, зуда ялор яра ша, меттахваьлла а ву ша, кхозуш шен йистана ю шен. ХӀокхара ша дерг деш дерг гуш ма хилла, вукхунна лойхана хилла хӀокхунара. Иштта таро яц шен аьлла хӀокхо пайхамарга, доьалгӀа тӀе веана, вукхо хӀун аьлла, хьан хӀун. ДӀавала нахрен, хьайн вакнеш дӀаяха аьлла, гӀазкхий бен нахрен заколебал аьлла. Дела да аьлла, Дела да аьлла. ДӀаяла, говорю, заколебать на волу хьайн хирнеш дӀаяха. Мичахь яздина ду, Халиф? Собар де, и керладаьллин нускал чӀогӀа эхь хеташ вара аьлла, мичахь яздина ду, и карор дарий вайна цхьанна? И сийча хӀуманийн царна сравнивать еш вацара цо. Вай хьан хабар ду? 30 зудчун тӀехула валлуш, альфа-самец, топтун, педофил, хӀара, хӀо, нускал сравнивать муха? Цхьа бен хех ца волуш. Хьадис даг догӀу вай, ну, думаешь, хьадис, ну, халиф, он даг ма догӀу, чу вацар, аш шина гӀос дӀа ца буьйцу, цига яхь хьекъалш ма даций. Асинц лоха, асинц лоха. Шина гӀос дӀа ца буьйцу, и царна дӀагӀо, куьйш вара просто. Вообще, кхикор боцу, пуьчаш да. Ламахо. Урамехь вуьйцуш лаьтташехь охьахуу, биттавеллаш волу стаг вац, иштта хьо урамехь хьавогӀуш, иштта биттавеллаш хи Ӏаш. Цунна эхь хеташ, представь, дой ахь вега хьаьжча. ДӀавала, ахь доккха страшно дуьйцу, иштта ма. Дела да, бакъдерг ду-кх, дӀасахьожуш ца хилла. И аз хаза дерг вацара, цо дуьйцуш хаза хир дарий? Не, Абарде, цхьа хӀума, аса дӀадуьйцуьйту шуна. Аса дӀадуьйцуьйту шуна. Чу веанчу хенахь цхьа къамелаш деш. И цхьа мила хьадис дуьйцуш, цхьа цунах лаьцна тема юьйцуш, цуьнан цӀе кхин ца Ӏовсий сас аьлча, тоьаш дац и. Через каждое слово и сас бах, тӀедиллина ду и. Ас сас, о. Собар де, халиф, кхин цхьа хӀума ду, и нускал. Хьехам бешчара олу, каждое слово, дош мосазза олу. Цуьнан цӀе мосазза йоккху сас бохуш волу со шу. Аллахо хьуна 10 салават ма дуьллу ахь шен педофилан цхьаъ делча. Аллахо сразу 10 маликаш, ас серьёзно боху, иттаза маликаший Аллахо дуьхьал хьуна салават дуьллу. Представь, дан хӀума доцуш бу-кх уьш цигахь. И хӀуй, и нускал санна эхь хеташ вара аьлла, ламан хӀо цхьана яздина ду и хӀума дӀаяздина? Яздина ду, хӀокхахь ду, хӀокхахь хьовсийша, эхь хеташ хӀокхара хӀун дуьйцуш хилла долчо, эхь бохуш, цхьа эхь хеташ ю ахь чу баьхкинарш, чохь хевшинарш, книга торговых сделок, шайн трофей хӀума дӀасакхуссуш, 2047, 2238, Сахих Бухари, Муслим чохь ду, 109-я глава, продажа рабов. ХӀокху хьажалаш кхана мел чӀогӀа эхь хета пайхамариг бистала, вукхунна эхь хеташ. ЦӀе а велла хьовсалаш пайхамар. 2229. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал, хӀорш боху, хьошалла баьхкинарш: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно?» аьлла пайхамарига. ХӀокхуьнга хьовсийша эхь хетта, воха а воьхна. И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, чуьра хьалдаьккхичи, ца даьккхичи, чохь дитчи, тӀе дитчи, короче, если вы не станете делать это, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Короче, ловза ма де аьлла-кх. Арахь чохь бош хила лаьцна, короче. Эхь хеташ. ЦӀе а велла хила хӀара вон вуй. И халиф, и чуьра, и ара ца волуш гацара и цхьа чуьра шина ост, хӀара ведда дера, чуьра ара волуш, чу волуш, и ваха а делла дала. Собар де, цхьа догӀу шен дистал. Какого акробата загубили беаниг дукха? Лучше кхуза хаттан цо дац. Хьалдоккхуш иза, хьалдоккхуш иза, ва хьалдоккхуш иза. Дац, короче, чӀогӀа дуьйцуш ду-кх и хьадисехь. Да, кхуза хаттан цо дац, иза хӀун ду дан вон де, хьал ма даккхалаш яра. И массо а метта, массо а хӀума. Массо а хӀума кхуза ду церан, и любой меттехь цхьа шаби хилла воцучу, цхьа чудесаш йолчуьнгахьа постоянно цхьа третье лицо, цхьа неизвестный свидетель. Кинорежиссёр. Кинорежиссёр волуш бу. Цу хенахь цхьа блогер хилла те? Аса, и мила вара и? Хаттаб вац? Мила вара и? И цу, и пидор ву бан, мегаш ма дац, дукха, и ревнивый кӀентий, хӀинца полностью дӀацӀанбелла бала ву бац иза ревностех. Валла, со и пидор ю аьлла, со провокатор ву аьлла, да, цхьа чу веанчу хенахь дуьйна провокатор ву аьлла, вайна юкъера дӀа а ву, меттах ма ваьллера. Вана, и селхана хӀун дара хилла дерг со, хӀора хи тӀе вахара, шозза чу ваьлла, со чӀогӀа цецваьллера оха положениех. Сан баьхчул настроение дог доьгӀна. Ма дац, ма дац. Дикачу кӀант доллар мах хӀун бу аьлча, дикачу доллар мах ба бац эли бара воккха стаг дац, это, мах ба бац оцунга. Чу баьхкинчара и специально и Архимеди, Мархимеди, ши парти царна уьш хьалетабеш бохуш. Вайн цу бонстах оьшуш бац кху чохь. Короче, они своего добились, хьовсийша, кхеран шайн юкъахь, типа, марх бац ба, Хаттаб операци шина хӀун а дина, цхьа операци цӀена Хаттаб, нохчий шина дац, хетав, нохчий шина Хаттаб бех, имам шен милах дац, хетав, ма йийца и хӀумаш дуй, Хаттаб бех хӀун а дина, операци шина, мин а дина шина бохуш дац. Цара ахчанаш ден, вай мохк, вай пачхьалкх йохка а йоькхна, хӀаллакйина, гӀазкхий шайн спецзаказ чекхъяьккхина, дӀаяхана къахьтанаш ду-кх уьш суна, дац. Там син спецоперация, яшмир, хьалйогӀуш, водовозы, бензовозы, сопровождение, цхьа ши. ГӀали чу, дукхе, суна цигахь хилла таг вой суна, да, ци гӀали чу, 6 августа. Чу вошана, ша вала веана вац Нохчийчу, шу долу доьлхуш ду, гӀали чу ца веанарг, единственный, и варх отказаться динарг. Суна ца гина, 6 августа оцу и бомба мух танк харкчигахь. Усо. Бехк ма биллаш. Короче, 11 август, 12 август кхаччалц цу регионе, цу квартале усо. С 5 августа по 12 августа. Суна цигахь цхьа арбо гина вац хо. Хотя бы мичара вац. Бацар, бацар, бацар. Бехк ма биллаш. Представь, да? Бисмилла, бисмилла. ХӀара хьадис тала, аят тала, представь, да, юна Ибн Касир вой. Юна хӀокху, чун, представь, Бухари ву цу аят пояснение еш. Бухари 1821. А хьадис пояснение еш. Яхья чего? Ну, хӀинца, тарихин йоккха приход. ХӀокху дина хьовсалаш дукха чӀогӀа яхья. Сообщается, что Анус, сам Анус вала бакъдерг дон хаза. Бухари 1821. Сообщается, что Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: когда посланник Аллаха, да благословит его Аллах, приветствует, женился на Зайнаб бинт Джахш, Джахш вай нохчо ванаг, доккха дегӀ дерг вара, он пригласил людей на угощение. Затем после застолья они за столе стали беседовать. Беседа затянулась, посланник Аллаха, да благословит Аллах, приветствует, сас, то есть, дийцала суна, собирался встать, но никто из людей не вставал. Представь, да, уж хьалавчсал. Посланник Аллаха сас встал вместе с ними, встали люди, бо, не считая троих, уж дика тӀе бахьана, Аллах сана, полный, такой сан, троих, которые продолжали сидеть. Спустя какое-то время посланник Аллаха сас вернулся в дом. Представь, араваьлла, охара. Покинул, да, араваьлла, считая троих, продолжали сидеть. Спустя какое-то время посланник Аллаха сас вернулся и хотел зайти к своей жене, ладувгӀа хуза. Однако они всё ещё сидели на своих местах. Когда же они встали и ушли, я пришёл к посланнику Аллаха и сообщил ему об этом. Представь, и тогда сас вошёл в дом, я же хотел зайти, ну, я же хотел зайти за ним, но пророк, да благословит Аллах, приветствует, опустил передо мной занавес. Представь, ара чу волуш хилла келлера, хьажа яц хилла ма вац, движение йохуш. Покинул, да, я же хотел зайти, боху, хӀун дина, шен тӀаьхьа чу волуш, хьалха раз, короче, движение вайо, там, неӀар метте уллуш шаршу яц. Хин хрена ма яц кхайсига. Опустил передо мной занавесу, бо, после чего и был ниспослан аят о завесе, ладувгӀа биде. О те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только вас не пригласят. Прикинь, да, я аса. Термин хӀоттина вове, шу хӀара педофил йолчу. Вукху бичка, полный бичка. Яхье чегона. На трапезу бо, но не дожидайтесь её приготовления, не приходите, просто да хьавена, что я хумя, о, что ну, а вешу хозяин. Если же вас пригласят, если же вас пригласят, то входите, а когда поедите, то расходитесь. Бухари передаёт этот хадис ещё в нескольких местах. 6239, 6271, а также Муслим, прикинь, те самые массанчуаду. Мел чӀогӀа хьеша ца бешало говно. А также Муслим 1428. И Ан-Насаи, представь, 11420. Бухари 4793. Также передает, что Анус, ару красавчик, Анус, да будет доволен Аллах, сказал, женившись на Зайнаб, да будет доволен Аллах, посланник Аллаха сас приветствует, и устроил свадебное угощение, во время которого гостям подавали хлеб и мясо. Мелкнаш донаш, да, ваш ты что за. Я же был послан глашатаем, типа, хьакхайкхо, это, ну, эло петух, короче, гуле, петушня. Приглашающим на пир. И люди приходили и уходили. Затем приходила другая партия людей, также отведав яств, уходила. И так я приглашал людей, пока не осталось никого. Садош было. Когда можно было пригласить. И я сказал: «Посланник Аллаха, я не нахожу никого, кого можно было бы позвать». Тогда он, САС, сказал: «Уберите еду». Представь, и осталось всего лишь три человека. Представь, да, чохь нах болуш, яа хӀума дӀаяккха боху, вала дуьйцу шо къамеле. Чохь кхо стаг ву дӀа ца вуьйтуш. Уберите. Хьеший дӀабахийта. Хьалхара яа хӀума дӀаяьккхича, вон дӀа ву барите аьлла. «Уберите еду», аьлла. И осталось всего лишь трое человек, беседующих во дворе, а потом посланник Аллаха, да благословит его Аллах приветствует, вышел, направился к комнате Айши, да будет доволен ей Аллах, сказал: «Балбалай, балбалай, мир вам, о обитатели дома». ЛадогӀалахь, шен эцан муха хьокхуш бу хьажа, мотта дор ба, цхьа королева. «Мир вам, обитатели дома, милость Аллаха». Нехан чу лелаш, ненаш дӀатеӀош вара, шечаьрга мел хаза вистхуьлуш вара. «Мир вам, о дома, хӀунда Аллах и его благословение». Она ответила: «И тебе мир, о милость Аллаха. Как тебе понравилась твоя жена?» Муха ю аьлла, къажа, дӀаниссине а вай нус. Нормально, короче, движение яьккхина цунна. ТӀаккха хӀокхо хӀун боху хьала, да благословит, хӀун боху хьажал ду. «Как тебе понравилась твоя жена? Да благословит тебя Аллах». После этого САС, короче, приветствует. Обошёл. О! ХӀинца ладогӀал, бля, яхъечу гу шуна хӀинца, бля, келдали нускал шун. После этого обошёл САС всех своих жён и всем сказал то, что сказал Айше. И все они отвечали ему. Хьажал ладогӀал, так же, как ответила Айша. Затем он вернулся, но три, просто шпагнаш я, что волали, чохь хойшинаш, ладогӀал, Санта-Барбара ма ю. Затем он вернулся, но три человека продолжали болтать во дворе. Я окка во дворе ду дога, чохь баронаш. ЛадогӀал, хӀара шпага ечу, хӀара шен зударшна шпага ечу, волалла, шу хӀорш Зайнап яц, келлелла, и йолччохь хойшинаш. Гурде, Зайнап цуьнан шиши, цуьнан шиши ма, и кӀентан хилла. Дайши ва. Цундела яхъечу хилла хир ву кхин, вуй? Ву, сразу тӀе яккха, тӀе, просто сразу тӀе яккха, яхъечу, вуш ходи баху вонар. Мухар баркалла аьлла, дика дина ахьа шайна. Посланник Аллаха САС был очень стеснительный. Хьай, воккха яздинарг хьовсуш, цу бида юкъа хӀара муха язду? Просто хьо хьовсуш, хьо бида юкъа яздинарг хьовсуш, хӀокху шпага, хьо хьовсуш, хӀокху шпага ечу вара обошёл всех жён боху, и ма дуй. ХӀокху был очень стеснительный боху, ладогӀаш цу бида юкъа. Мускул сан стеснительный аьлла дуй цигахь дара. Хьажал, яхъечу. Он пошёл к комнате Айши. Видимо, она сказала ему, или он сам понял, что люди ушли. ЛадогӀа, уьш да, хӀара шен зударшна шпагаш ечу, вукху важа зуда яц келлеллинг, цуьнца наха гӀосте битина. Он одной ногой нагнул за порог комнаты, другой остался наружу. Цхьа ког чу баьккхина, отодвинул шторку, и тогда был ниспослан аят. ЛадогӀа, биди. О покрывале. Из шести сборников сунны хадис приводится лишь у Бухари и ан-Насаи в день-ночь, 271-й. Не входите в дома пророков. Представь, аят да, это нохуна, шпагнаш ечу, нах новкъа ца хилийта, Аллах ву кхуза, Карманный. И занавес йикхун, оцу ког чу а баккху, айо, ча чу шпаг тову, чу ма гӀерта боху дуй, неӀарш дӀакъовлуш ма яц аса. Аят да, это Аллаху: «Не входите в дома пророка, верующим не дозволено входить в дома пророка без его разрешения». Кхетий аса, как это делалось во времена невежества. Но нах йолчу сан. И в начале ислама Аллах проявил ревность к этой общине и сообщил им об этом. Это было сделано лишь знак почтения к этой общине. Хали, и вукхо дийцина цхьа а хӀума дохуш ма дац цигахь, и вукхо дийцинарг мичара дуьйцу, шегара дуьйцуш ду-кх цо вукхо дуьйцу, аса, кац дара вукхо дуьйцу аса, шегара. Аса, ахь ойла йой, хьо волчу баьхкина накъостий болуш, хьо, короче, дӀа зударш царна зудчу йолуш, дӀабахане хьажийш боху, да? Цхьаьна тӀе воьдуш цуьнца движение йоккхуш, дӀабахане теша бу. Келла ялийна яц цунна тӀекха. Не, ахь просто представь, хьо волчу баьхкина накъостий болуш, хьо вогӀун долу зудчунна болуш. Мораль всей басни такова. Халиф, дуал дик, надо, надо, соьга кхин ца дий. И хьайши даун бахтун, чакх модельна. Айса, хьовсуш вен, Айса, пайхамар чӀогӀа яхъеш. Хилла ладугӀа, аша наб хӀунда ца йо, егги мозгчу клеткаш леш шу вай наб ца еш. Дуьйцу бохуш, бакъдерг дуьйцу бохуш, дуьйцу бохуш. Ӏийса, свободе, свободе. Ӏийса, хьан пайхамаре мозг хила ма ца олу ахьа хьадийса. Ӏийса, хьан пайхамаре мозг хила ма ца олу ахьа хьадийса. ХӀорш паганаш етташ дӀалуш ма ца олу бу со. Хьуна йоьшуш йолу хӀума нийса еша хуур ма дац, садаӀа ца хилча корта. Ой, свободе, ас хӀинца юха йоьшу хьуна специально. Ца йоьшу, хьуна нийса йоьшу, хьо ган йоьшу ву те, запятой ма нийса, ладогӀа, хьо хьажа, Ӏийса, тӀаьхьа. Ӏийса, ладогӀа, ца мохь ца йоккхуш, нах бийшина ма буй. Полици кхойкхуьйтур ю ас хьуна, хьо хьажа. Чу баьхкина хьеший бу, пайхамар волчу. Уберите еду бу. ЛадогӀа, ладогӀа, эхь бу. Хьалхара яа хӀума дӀаяккха бу пайхамар. ЛадогӀа, бетӀалдалта. ЛадогӀа, Бухари хьадийш дош, тен. И осталось всего лишь три человека, беседующие во дворе. А потом посланник Аллаха, да благословит, приветствует, вышел, направился к комнате Айши. Айша дӀанисъелла гӀонара, да будет довольный Аллах, и сказал: «Балбалай, валбалай, мир вам, о обитатели милость, обитатели дома, милость Аллаха и его благословение». Она ответила: «И тебе мир». Хочешь, да куда важла, Саша, Айша? Как тебе понравилась твоя жена? ДӀанисира боху Зайнаб, яче, дайша йоӀ яц, муха хоьттуш бу. Да, хӀокхо аьлла хаам. После этого сас обошёл всех своих жён. Ӏийса, ладогӀа, ша йолу зуда дӀанисйина кхо долчу, баьхкина хьеший болуш, уьш дӀа ца буьйцуш, Зайнаб дӀа ца нисйина, уьш ша берш дӀанисйина кхо. И всем сказал то, что сказал Айше. Они ответили ему так же. Айша затем, он вернулся, но три человека продолжали болтать во дворе. Посланник Аллаха, сас, был очень стеснительным. Прикинь, ди, Ӏийса, хьо волчу баьхкина хьеший бу, хьо хьайн зудчуьнца долу ди чохь жӀаьла болх беш ву. Эхь хеташ ву хьо чӀогӀа. И тӀехь лаьтташ хьеший бу, хьалхара яа хӀума дӀаяьккхина, уьш дӀабохуьйту. Это, кертара ара а ваьлла елла. ХӀорш дӀабуьйцуш бац, Зайнаб дӀа ца нисвуьйтуш яц, хьо дайша йоӀ муха ю хьажа гӀерташ волу. Он пошёл к комнате Айши, видимо, она сказала ему, или он сам понял, что люди ушли, боху. Прикинь, ти, Ӏийса, хӀара мудак ю боху эхь хеташ. Баьхкина хьеший болуш, зударшна тӀехула луьйцуш, буй хьакха луьйцуш йоцуш. БидӀа йоху. И вукхунга ладу, Халид, и вукхунга ладугӀуьйтахьа, кхин молла муха дуьйцу, и вообще кхечу кепара. Цо муха дуьйцу, хьан йолу молла муха дуьйцу? Да, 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 да. Хьан жимма ладугӀуьйтахьа, хьан жимма. Сан йиш яц, сан йиш яц, сан нах бу, ДӀахазийта нахана, дӀахазийта, бусалба дин, бусалба дин. Колонкаш тӀе тас, колонкаш тӀе тас вай, ма-дарра дин довзуьйтур ду царна. Ӏа ара иккхинарг. Ученик Салаха Межиева. ДӀахазийта, эхь ма дац бусалба дин. Салаха Межиев ученик ву. Дича, и иштта хӀунда дира ахь ма ца элира цо шега. ولا لشيء لم أصنعه لم لم تصنع هذا وهكذا. Я ас цхьа хӀума ца дича, и иштта хӀунда ца дира ахь, иштта хӀунда дира ахь аьлла ма ца элира цо. ولا عاب علي شيئا قط. Цкъа а соьга цхьана хӀумангахь бехк баьккхина ма вацара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта элчан хаза хилла долу гӀиллакхах дара-кх комаьршалла. ЧӀогӀа комаьрша вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Джабирс боху: ما سئل رسول الله. Аса зударшна лийца а ца луьйтуш, тӀехула вилла комаьрша вара боху цо, баьхкина хьеший болуш. Боху: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. Цкъа а элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума дехна ма дац цо, хӀан-хӀа аьлла, ца ло ша аьлла юхаволуш волуш. Цо мел дехна долчу хӀуманна элчано дӀалуш дара-кх. ХӀуъу ехча а дӀалора-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀехье дӀалора цо. ХӀуманна да вац ца баккха цо. Шен хӀуманна да вац ца баккха. Аса тӀехье яхча, иза а дӀалора боху те, тӀехьа бан ца хуьлу, хӀуъу а дӀалуш. Шен хӀуманна да вацара олу. Цхьана дийнахь элча волчу цхьа стаг валийна, цунна даьхни дехна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха даьхни делла цунна. Цхьа жа дӀаделла цо. И стаг шен къоме юха а вирзина, аьлла цо: يا قوم أسلموا, хӀай къам, ийман дила, бусалба дин тӀеэца. فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. Баккъалла Мухьаммад волуш долу цу нахана совгӀат, цунна комаьршалла, къеллах кхоьруш воцуш волчу стага ма-даллара дӀало-кх цо хӀума. Иштта чӀогӀа комаьрша хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Васт дӀадала хӀума долуш ма хилла иза. ДӀадала хӀума, мацалла волу, я аса, ма лайош. Аса, ма вари. ХӀинца ас хьале хӀокхо шен тӀулгаш кхоьхьуш верг послать вина, и хӀумаш дӀаяха аьлла, хӀинца хьадис ас деша деза, тхуна деша, чӀогӀа комаьрша вари, хӀумаш дӀало. Вай шена тӀаьхьа а хӀоьттина, тӀулг кӀега хьекха тӀулгаш латтийначуьнга, хьайн хӀумаш дӀаяха аьлла-кх цо. Дера аьлла-кх. ДӀавала, заколебать вина а волу, оскопи себя. Хьасан беш дукха буш и очур да ба. Да, да. Цу хенахь валаре со дац. Амма борш валахь, адреналин волу. Постоянно лат лууш ву француз цхьанехо. Иштта дуьне дӀатесина хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀо дуьнен тӀаьхьаваьзаш, хӀара дуьнен тӀаьхьаваьлла лелаш, хӀара дуьненан бахамаш вовшах бетташ ца хилла элча, Ӏалайхиссалату. Собар де, собар де, собар де. 11 зудий, шиъ секс-наложниц, лайш, эзаршка амкалш, пальмовый пляж, трофейш, нах бойуш. ХӀу дуьнен тӀехь караванаш грабить еш, караванаш грабить еш, бийшина болу нахана тӀе а леташ, уьш церан бераш дойуш лелла йолу буй хьакха яц, хӀокхо муха юьйцуш йогӀуш просто. Просто знал, что я буч, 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 бути или ца хууш буч, бути, их, даре. Ну, Салах Межиевый ученик ву. Иштта майра а хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀогӀа майра хилла иза. Ӏелас бахкун. Эццехь саца везар ву, собар дел, ас хӀинца пайхамар мел майра хилла гойтуш. Майра хилла, чӀогӀа, чӀогӀа майра хилла, просто майра лаьа меттиг йоцуш. ЧӀогӀа ас хӀинца гойтуш шуна. Лев Аллаха. Довза лаьара шуна. И шу Ӏаттам цӀа Ӏара. Ма вара ца вийцича, иштта пуьчаш юьтуш. Алексей, просто и нагӀост, буч, пуьчаш буй хууш буч ву или ца хууш буч бу цо и пуьчаш? Муха хеташ? Дела воккхалора аса, вай дийна долуш кхин ца буьйту хӀума кхари. Дела воккхалора ца буьйту. Собар дел, вайн чохь са а долуш бен бац кхари, чекх цхьана меттехь и болитар ма бац. Ас хӀинца гойту шуна, мел чӀогӀа майра кӀант хилла. Ас яздина яц шуна. Бухари, Муслим хьадисаш чохь ду шуна, мел чӀогӀа майра кӀант хилла яздина. ЧӀогӀа майра хилла тхо, вай хьайн дедакъ дехьа а. Пайхамар майра юьйцур ю аша, ублюдкаш, нохчашна туьйранаш ца дуьйцуш, шайн цӀа га ца дойуш, шайн Ӏуьрг дӀа а къевлина, Ӏад тӀийр ю шу. Кхин иштта ца ловзу вай. Так. Эла, обезьян халити, так, лучше. ИбрахӀиман хезий запись? Ца, Албуракъ саьтина, иза цу да макаре бит баьлларг цхьа Албуракъ ваьхча лелаш ма ву и. Албуракъ саьтина. Ас хӀинца майра кӀанте гойту шуна кхин къонахий. Къона, вообще, хӀара пришман догуш йича, къонах дош майрий бу. Стаг а ма ца хилла, майра хилар ма цхьаъ ду. Вообще стаг ма яц а нохчийн ван иза. Девел дисаргара хьадис карор дарий те. Суна-м уже хӀара бусалба дин кегийна уже сайн сайн отвращение хилла суна хӀара пришман догуш, шайн дин ма дара хьан ца дуьйцу. Так. Номер дагахь лаьтташ ялар, массеран номер дукха ма йийкъира. 44, 40 дара те, 40, 44. ТӀебохуьйтуш дерг ду. Жихада тӀебохуьйтинарг ши-ши ул-ул лаьцна дӀадазийна ду. Мер так хилла. Бах оцунна, вообще, хьан ца юьйцуш, хьан ца юьйцуш. Иштта пуьчаш бу, хьадаре ма ду вай. Дела, да, Бухарис-м ца боху, Бухариса да то йоккха петух хилла дӀаяздина ю. Так, как пользоваться? Оккха деза хӀара. А, хӀара жихада дерг ду. Так, 40, 44 ду шуна. Сахих аль-Бухари ду шуна. Шуна хаийта ба, жихада волчун тӀебахьийта дерг ду шуна. Сообщается, что Джабир сказал: «Утром, в день битвы при Ухуде, некоторые люди пили», гайта а ма деза, сухути сайгар дичу хуйна. Ду шуна, аса сохранить дина, просто текст санна скачать дина. 4044. Сообщается, что Джабир сказал: «Утром в день битвы при Ухуде некоторые люди пили опьяняющие напитки. Затем они были убиты за веру, будучи шахидами». Представь, шахидаш вара. Раз Кадыровка дӀахӀоттийна шуна. Гина долу каш дац, цигахь жихад, муджахид, иштаниг хӀара вуй? ХӀинца дӀадолуш ду шуна уггар хазна. Достоинство ду, достойно. О! Бухату хӀара ю. Всё, хьакарийна вай. Название ас язйина. Какие львы Аллаха трусливые. Сахих Бухари. Ар, представь, 43 лакха, 40, 43, сразу ваша тӀебахьийта мегаш дерг ду шуна кхунна тӀаьхьа догӀуш. Шайн иштта чудо лаьцча дӀахӀутту шуна, ас сайгара придумать тара гӀурц вега баалур бац шуна. Сообщается, Бухари ду шуна, 4043. Сообщается, что мел майра ву хьовсуш ду вай кхин пайхамар. Сообщается, что Аль-Бара, да будет доволен им Аллах, сказал: «В тот день битвы при Ухуде мы столкнулись с многобожниками. Пророк разместил группу лучников, назначил Абдуллаха их предводителем и сказал: „Не покидайте это место. Если вы увидите, как мы побеждаем врага, не покидайте это место, если вы увидите, как они побеждают нас. Не идите нам на помощь“». Короче, вообще метта ма довла, дӀахӀиттинарш бац пайхамарс. ХӀун гина метта бойла хьовсалаш ду просто, мел йоккха приход ду хьой шуна. Когда мы столкнулись с врагом, 3000 ду, тысячи ангел ду шуна кхаьчна цу битта тӀе оккхахь. Когда мы столкнулись с врагом, они стали убегать, бо, ладогӀалаш. Так что я увидел, как их женщины бегут, хьажал кхарна гина, к горе, задирая края одежды так, что были видны их голени и кольца на ногах. Всё. ХӀорш метта бойла шуна. ХӀорш ду, 4-й сура, 24-й аят. Царна сразу дӀанисбеш ма бу цигахь. Прикинь, де, и зударий гина хӀокхара хӀун до. Вукхо специально дина догӀунара аса, хӀорш зударий гича метта хилла йолуш ара ублюдкаш. Зударий бац, уьш дӀабовдитан, хӀорш сразу тӀаьхьа йойду доккха акхарой. ЛадогӀалахь. ЛадогӀалахь, ладогӀалахь. Пайхамар послать вина, пайхамаре приказан тӀе а телла, хӀокхара хӀун дина хьажалахь. Мусульмане стали говорить: «Добыча, добыча!» ЛадогӀалахь. Абдулла сказал: «Пророк велел мне, чтобы вы не покидали это место». Но они отказались оставаться. И когда они отказались остаться там, Аллах отвернул их лица. И было убито 70 человек. ДӀанисбина хӀорш, зударий а гайтина, уже план яц кхин, полный йохана, зударий бац, уьш гайтина. Суфьянс ба, полный тӀетаьлла кхарна. ЛадогӀалахь, из их числа убито 70 боху. Абу Суфьян поднялся на высокое место. Кхарна такие на гуар, хӀорш йовза шар мудакаш яц. И сказал: «Есть ли среди этих людей Мухаммад?» Чу мохь баийтина хӀу гута Ӏалаве. Пайхамар со боху аьлла, шо кхин майра кӀант ву шуна хӀара. ЛадогӀа шо кхунга, Бухари ду шуна. Шу бусалба, дара къобал деш вац, хьуна теша вац, бусалба вац цунна. Пророк сказал: «Не отвечайте ему». Абу Суфьян сказал: «Есть ли среди этих ублюдков Ибн Аби Куфаха?» Пророк сказал: «Не отвечайте ему». Абу Суфьян сказал, представь, ваша хьалаваьлла хьан, ваша дӀа а къежина дац, ваша елла, представь, ваша елла кепаш хӀиттош, Ӏохкуш ю шуна ваша. Пайхамар ю, хӀара майра кӀант ю боху, ша елла ю муттича, шу 3000 ангел ду шуна кхаьчна. Есть ли среди этих людей Ибн аль-Хаттаб? Затем он добавил: «Все эти люди убиты, потому что если бы они были живы», представь, де моста волуш хьаьца отношение, муха йовсуш ву хьуна, то они бы ответили. Прикинь, да? И моста хӀокхеран денал долуш ву, халифа, хетий? Да, лечкъан, Ӏаш юьхьар котам, представь, и ма алаш, ма алаш. Тогда Умар не удержался, хӀара вац вай до, ночной охотник, пайхамар зударий биттел, баваца битан, хиджаб юкъа яккхитнаг вар. Умар не удержал, хӀара цхьа жима майралла йохун, цхьа къотӀаллина лаца, цхьа движение ю кхузахь. Ты лжёшь, о враг Аллаха, мохь бохуьйтун хӀокхо, Умарс Ӏа а ца велла. И хаа ца хаьа, хӀинца шаьш тӀеяздина хӀума мегаш ю цӀога дойуш. Аллах оставил то, что заставит тебя горевать. Представь, де, уьш дийна боху аьлла ца ваьхьаш, хӀо муха олуш ду хьажа? Оставил то, что заставит тебя горевать, аьлла хьо. Абу Суфьян сказал: «Возвышайся, Хуббаль». ЙогӀуьйтуш боху уже, асан делаш чу, делой буй, цаьрца чу тухуш боху. На это пророк сказал своим сподвижникам: вот ваша говно хӀу деш, мудак, стаг ма яц. И юкъе церан майралла, и оцу вийцу. ХӀара юкъе майралла, шлангом, Ӏарбой майралла. Шлангом прикидывается еш ю хӀара, елла кепаш хӀиттош, дӀа а лечкъина. ХӀокхо хӀу боху хьажа? ХӀу аьлла хьала вукхе? Ответьте ему, они спросили, что же нам сказать? Он сказал: говорите, Аллах более высок и велик. Представьте, Абу Суфьян сказал: у нас есть идол Аль-Уззы, а у вас нет. Это дом, иза чу йохкича ма яц яра котамаш. Пророк сказал своим сподвижникам: ответьте ему. Они сказали: что же нам ответить? Пророк сказал: говорите, наш покровитель Аллах, а у вас нету покровителя, аьлла хӀокхо. ХӀокхунна киснахь долу хача человек ма вуй Аллах. Абу Суфьян сказал: этот день за день Бадра. Вукхо ша шу дӀабаьшша де дуй, хӀара хӀу де ду хаьий шуна, аьлла, до хӀокхо гӀу чу кхиссина. Декъа дац, байчи ца таш, не гӀу чу кхиссина. Чу цаьрга луьйш, Ӏумар тӀекхаьчча момент, и вон хӀокхунна дагайоьцуш. Абу Суфьян сказал: этот день за день Бадра, а война переменчива. Поистине, найдёте вы среди ваших убитых обезображенные трупы, но я не приказывал делать это, хотя это меня и не огорчило. А вукхара чӀогӀа эрчо ма лелий. ХӀокхе дакъеш тӀехь. Ас боху, иза хаза нехан санна дийнал долуш мостагӀа хилла-кх церан. Представь, тӀаккха кхин тӀехула тӀе хӀун ду хаьий? И ма дийцаш дац, и ма дийцаш дац. Собар де, мушрико, оцу кафиро, и маликаш а цхьана Аллахье, уьш а хӀаллакдина цо. И тӀекхуьуш ма вац, уьш стенга даьхна дойда уьш. Вообще полностью массеран дӀабаьшша хӀокхара. Многобожникаш бац. Цара ваппар гӀовш кхетта. Зударий буй? Зударий бац, уьш дӀа а бовлуьйту. Аллахье малик. Зударий дӀа а бовлуьйту, пайхамар аьлларг ца дина, вукхара дан буйча, тӀаьхьа йой доху дийта дӀавош, представьте. Асан, и зударшан иштта тӀаьхьа бойду болу нах бац. Ахь хӀинца представь де, уьш реза бу бац хоьттуш, вахийна, ламаз оьцуш, бусалба дин тӀе а оьцуш. Аккуратно, хьосташ дац иштта, со иштта муха Аллахо бохург соьга бохуш, аяташ дуьйцуш, бохкур бу аьлла хета хьуна уьш цу зударшна. Вукху накъосто дуьйцучу хенахь, ма чӀогӀа дийцара цо, и майралла, и юкъа церан майралла юй, и хӀинца, и Ӏарбойн майралла юй, и сахих бухара хьадис ду, шайн ла, и хьадис дӀадаккха. Я, и хьадис дӀадаккха, я шайн пайхамар ша ма вай. Не, халиф, ас боху ду, а, хьуна. И церан понятие, и юкъа майралла юй. Юкъа ватам сан дӀалечкъина, и аьлла цаьрга бохуш. Дийна ду, дийна вуй аьлча, представьте, не отвечайте ему, аьлла хьо. Хачиж нира Ӏаш ма ю. Зуда чу йогӀуьйтуш, накъостий дӀабахана ца бахана хьажа бохуш, дац, зуда йогӀуьйтуш иштта. Чу бохуьйтура суна, уьш оприходовать беш вара, баьхкина Ӏеший болуш, уьш дӀабетташ волалелаш вара, лийча а ца луьйчуш. Короче, Дела да, сан, Дела да, хаза дуьйцу, я аз ду таби. Цхьаъ таг яц уьш, я кхеран пайхамар ма ца хилла таг. Ӏелас баха: «كنا إذا اشتدت الحرب وحمي البأس». Баккъалла тӀом чӀагӀбелча, и тӀом ма буьрса баьлча. «نتقي برسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчанца ларлора тхо. Элчан тӀехьа дӀалечкъаш ларлора тхо. Иштта Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь цхьана дийнахь Аса, суна-м сразу дага ма догӀу. ХӀокхо до байитнаш бацара, кто, надо, кто, короче, тӀаьхьабевлларш бацара хӀокхара вен. Иш сацинчун рай обещай бохуш, ворхӀ-бархӀ саг завалить вайтан. Мы поступили несправедливо отношении наших, надо, ворхӀ-бархӀ дан охьаделлийтан. Цара уьдуш, представь, да, хьан хӀокхунна тӀе дӀалаьцнаш бара боху. Представь, эхь ца хета царна. Эхь, вообще бехк цхьа хӀума. ХӀара юкъа Ӏумри хачиж юбки кӀел дӀалечкъина. Халиф, мичара доьшуш ду цо и, хаьий шуна? Мичара доьшуш ду? Буьйцуш ву кху? Дела да ву-кх, Дела да ву-кх, туьйранаш дуьйцуш ву-кх, вай къоман всю жизнь цара дийцина туьйранаш дуьйцуш ву-кх. Нохчашна дуьйцуш долу туьйра ду-кх хӀара. Дийна, цхьана буьйсанна, цхьа гӀовгӀа яьлчи, нах кхерабелла, Мединатера охӀла хьалагӀеттира цигахь, хилларг хӀун ду те хьажа. Дуккха адамаш арадевлира. И нах эцу метте, и гӀовгӀа шайна хезна йолчу метте дӀабоьлхучу хенахьа, элча ша цхьаъ ваха а вахана, юха цигара ша цхьаъ хьавогӀуш дуьхьал кхийтира царна, цигахь хилларг хӀумма а дац аьлла. Иштта чӀогӀа майра хилла элча, саллаллаху. Собар де, собар де, ала дац де, чӀогӀа майра, и мичахь хуьлу, но шен малик даийтича кхера елла бала аьлла. Хадишти юбки буха елла, велхаш, юха хала до, деваши, Хадишти девашу, дешичи тӀе виган, хала успокоить йина. И буях керст вац кафир, и цо хьуна гинарг малик дона, дебил, хьо тӀетӀайдинарг Жабраил дона, цо ала аьлла, иштта хӀара меттавалийна ма ву шу хӀара кхералуш воцург. Хачиж нира яьлла, пещера чу тӀетӀайдина ша аьлла, веана Хадиштина валхаш. Хьацар детташ, дуй, хӀунда аьлча шен грипп кхаьллинчу чӀогӀа хьатоьхна дӀахуьйтуш ца хилла, хӀокхо шен малик тӀетӀайдина ша аьлла, кхин ца аьлла, грипп кхаьллинера ша ца аьлла. Хаза дуьйцу хӀара хӀума, чӀогӀа хаза дуьйцу. Туьйранаш ду. Иштта чӀогӀа майра хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллахьах доцург, кхин адамах, Аллахь кхоьллинчу хӀуманах кхоьруш ца хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Собаре хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Сихвалар доцуш хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь элча чӀогӀа хаза тӀе юхна шен бедар йолуш, араваьлла воьдучу хенахь, цхьана аӀробичо ван а веана, хьаозийра иза. ЧӀогӀа шога хьаозийра цо элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаозийна цунна вортан тӀехьа, цунах асар юьтуш, цӀий елла ворта, цо оццул чӀогӀа элча хьаозийна. Тахана ван а веана вайна цхьамма иштта хьаозийча, сразу буй тухур бара-кх вай. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хьавирзича, цу стага элира: «Мур ли мин малиллахи ллази Ӏиндак». Аллахьан даьхнех хьайгахь долуш долу суна ло алий, омра дехьа. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дӀа а вирзина, велавелира. Велавелира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Сумма амара лаху би ӀатӀа. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна даьхни ло аьлла, даьхни далийтира. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, собаре хилла иза. Элчан собар дуьйцуш вай дуьйладелча-м, вайна хан тоьар яцара. Бакълер долуш хилла иза, элчан гӀиллакхах бакълер. Бусулба дин дале хьалха а нахана Садикъул Амин аларца вевзаш хилла иза. Бакълуьйш, тешаме волу и, аьлла волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вевзаш хилла иза. АллахӀ Дала цунах пайхамар валле хьалха а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къурайший аьллачу хенахь шега АллахӀа цаьрга дин дӀакхайкхаде аьллачу хенахь: «أرأيتم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟» Шуна тӀелата кечъелла тоба ю, шуна тӀелата кечбелла тӀемалой бу ас аьлча, хӀокху бердан тӀехьа иштта ас аьлча тешар дарий шу аьлча. Цара аьлларг: «ما جربنا عليك إلا صدقا». ВаллахӀи, бакъ лер бай, хьоьгара цхьа а хӀума тхуна кхин хезна дац аьлла. Иштта элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда-мерза вара иза шен гондахь болчу нахаца. Забар йора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кегий берашца а тӀехь. Анаси ваша Абу Ӏумайр аьлла шен куне йолуш ву. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и Анаси ваша ган мел го цо олура: «أبا عمير، ما فعل النغير؟» ХӀай Аба Ӏумайр, НугӀайро хӀун дина аьлла. Цу жимачу кӀанта ловзош иштта олхазар хилла НугӀайр бохуш. Элчано олуш хилла цуьнга: «Аба Ӏумайр, хӀун дина хьан НугӀайро, хьан олхазарца хӀун дина?» олуш. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца забар еш, бегаш беш хилла. Анасо боху: «إن كانت الأمة من أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله فتنطلق به في حاجتها». Жима йоӀ элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а йогӀий, элчан куьг лоций, шен цхьа дан дезаш долчу хӀуманга и хӀума кхочушдан дӀавуьгура цо элча хьа а оьций. ХӀун дан вуьгуш хилла цо? Иштта хаза гӀиллакхаш долуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала ма-аллара: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим». Баккъалла а ма доккхачу хаза гӀиллакх тӀехь ву хьо боху АллахӀ Дала. Бакъдолуш АллахӀ Дала аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма доккхачу хазачу гӀиллакх тӀехь ву хьо аьлча, ма чӀогӀа гӀиллакх долуш хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И вайн диттина куьч бац, хӀинца а дӀабуьгуш бу, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьадазар лойла вайна, цунна суннатехь, цунна гӀиллакхехь, массо а хӀумангахь а. Валхьамдулиллахи раббил Дуй баа пич боч ма вай, накъост. Мел чӀогӀа пич боч вай. Цуьнан аз ла ца дегӀаделла, лелигара уьш наушник дӀа а яьккхина, и сурт даро тӀехь гуш, валлалц иштта Ӏаш вара со, и до того ма-дарра аьлча, борш доцу аз ду цуьнан догӀун, ткъа тамашийна дин дуй, и буч пич бу-кх цо, хи санна. Иштта дийцинера-кх вайна, иштта Ӏехавеш, иштта и хӀумаш юьйцуш, дойуш доцура эцу хенахь. ХӀинца гуш ма дай хӀара, стерва дуй, цунна кхин хӀун эр ду ца хаьа суна, и яздина дийца вайтар волу. И хьалеш, иштта вай Ӏехадеш лелла, иштта Ӏехийнера цара вай. ХӀинца яхь ечу бац де. Дала элира цуьнга, Дала элира цуьнга бохуш. Даже эс тӀехь язйина йолу Ӏайшагахь хилла йолу, цара шаьш язйина долчун тӀехь доьналц хилий-кх ала, цуьнан Дела гина а вац. Цуьнан малайк цхьаьллиг цхьана дена гина а дац цигахь. Хьо ша цхьа придумать дина цхьа хӀума ю, цхьанне дена, хӀо дуьнен тӀехь гена а доцуш долу хӀумаш дуьйцуш. Юха плюс оцу Варакъо оцу Инжили тӀера хьаоьцуш, эцу Инжили тӀера хьаэцна, тахана хӀинца, хӀокху ладугӀучу нахе проверка еш вара шуна со. Эс тӀехь ду шуна, хӀора дуьйцуш долу хӀумаш Инжили тӀехь ду, и дуккха хӀумаш. Цхьадерш вара шайгара юкъадахийтина ду, и шайн цхьа ситуация хӀоьттинарг дуй. Например, и зударий 24-й, ну, 23-й вукхагахь ду. Эс тӀера хьаэцна ду шуна цара, оцу боьхамаш дац. И цхьана стагана 60 миллионов ду-кх цара кхайкхийна, и дӀаваккхарг дац. Цара Захари ву, мила ву, Египетера хьавеана цхьа христианин. Цо чӀагӀонаш йо-кх ша любой шехе царна охьахуу, эцу Библи тӀехь доцург цаьршинна хьагайтахьа боху, эцу Библи тӀера хьаэцна ду цара дерг хӀума. Ай, Варакъ ва ма вай, тӀаккха лачкъо йиш ца хилла цара, Варакъ царна дӀаволавелла, кхидӀа вайша шаьш хьаязйина ду цара. ХӀумма эхь ца хеташ, Дело багӀар боху, Дело хьехош верг, Дала элира цуьнга бохуш. Иштта Ӏехош ду-кх вай нохчий, гуш дуй шуна? Салан ца хаьара, но тахана хууш ду вайна, пич буч ву шуна и накъост. И цхьа борш доцу аз дина бехк ма биллалаш, ма-дарра аьлла. Вели шуна. Тетвула хӀу ду? Шена хаа хууш, буч ву-кх и пуьч, даг вахе дуй. Оцу кепара иштта. 30 лет суна а баьттина, кху вай баккхийчарна, вай дайшна иштта пуьч буч хьабаьхкина. Сказка ду-кх, хезна дац, Ӏали. Просто бехк ма билла аса, хӀокхара. Просто название хьажа эцу движения. Элчан хаза гӀиллакх. Просто цхьа меттиг гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, оьздангалла. Цхьа сий тӀе ма кхийда олу-кх. Сий хила ца беза. Хьалуций, мичча шен луучу дӀавуьгу бара-кх цо, хьалугу бара цо, да, хӀу дан вуьгуш хила. Цара иштта дийцина дац, и Ӏарблой хьалха-хьалха гаргалле святой нах бу моттара суна и Ӏарблой. Цара иштта дукха дийцина и хӀумаш дац, ткъа тутаво святой нах бу моттийтинера цара суна. Суна мотташ дара-кх иштта. Мичара доьшуш дара цо? Мичара доьшуш дара цо? И аса дешай, цо хӀинца дешнарг дац, И цара язйина хьадисаш ду-кх. Да, да, бехк ма била, да, да, бехк ма била, Дела къинтӀера вала. Аса, вай баккхачарна дийцина туьйранашах туьйранаш ду-кх, тӀулг айбелла буй, пайхамар гай тӀулг бихкина яьллий, цхьа дечиг Точно и ду-кх. Цхьа дечиг маьнги тӀе дӀавуьжуш, миска лаьтта вуьжуш, цуьнан маьнги тӀе гича, стаг валхар волуш, цхьа бахам, цхьа представь де, хьажа вай, 11 зуда, бераш, дайша, йоӀ. Вайна вай баккхийчарна приём хаьа вай, цхьа гӀийла валар долу дела, гӀийла дага къахеташ вай къам долу дела. Мила къахеташ, мича ву, ноккха, къаьхьа де ма ду-кх лелийнарг, собар де, и къахеташ аьлча-м сан вообще дог ма дайта, ас хӀинца гойтуш хьуна къинхетам. Бехк ма билла шуна. Нохчийн приём ю-кх, нохчий иштта гӀийла дага къа ма хетий, нохчий дац хетий, иштта специально хӀинца. Аса хӀара нахана Ӏамош ву со хӀара хӀума лело. Сайчарна Ӏамийна, нахана а пайда бен, хӀокху Балтаттича чу а бали, иштта пайхамар къинхетаме вара олий шайга. ХӀокху чу а довли. ХӀокху. Нападение на спящих многобожников олий, иштта чу язйо. ХӀара ву хӀара къинхетаме. Сахих аль-Бухари, книга джихада и военных походов. Военный поход хӀу ю хаьа аса? Бийшина болу нах бац. Царна тӀе а летта уьш байар ю военный поход. Хадисы 2782, 3090, 146-я глава. Хьовсалаш-м къинхетамечо хӀу боху. Нападение на спящих многобожников, вследствие чего поражение детей и женщин. Убийство хила дезачохь кхара хӀу яздина хьажа? Убийство детей и женщин хила дезачохь, поражение. ДӀадола хьайнца. 3012 хьадис ду шуна. ХӀокху хьовсал, Сахих аль-Бухари. ХӀара цхьа хьадис къобалдеш вац, а бусалба вац шуна. Сообщается, что Асса бин Джассама, да будет доволен Аллах, сказал: «Однажды у пророка, который проходил мимо меня в Адве или в Аддане, спросили, допустимо ли нападать на спящих многобожников, в результате чего могут пострадать их женщины и дети», аьлла пайхамаре шайна къа хир дуй боху дуй. На что он ответил: хӀара ву шуна къинхетаме. Они принадлежат к их числу. Кхета? Вообще доцца цхьа а бӀаьрга негӀар ца тухуш. ДӀа полна, дӀа тӀебогӀийта эшкал. ДӀакъежабе аьлла-кх, цхьа а хӀума дац шуна, уьш царах бу шуна. Кроме того, тӀаккха йогӀуьйтуш хьажалахь хьо. Я слышал, как он сказал: «Заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его посланнику, педофилу, мудозвону, насильнику, маньяку, музаммаму». Шен хӀума дуй, цу тӀе кховда мегаш дац аьлла, кхидӀа а шен полна тӀе йогӀуьйту. ХӀара къинхетаме ю муха олу, хӀара ублюдок. Вообще, кхузахь къинхетам, гӀиллакх. Аса мичахь гайтийша и меттиг, цхьа сий, пайхамар сий тӀе кхийча, цхьа нах бу бохуш, чопаш оьхуш, и цхьана шаьш гӀовш етталуш, котамаш, хӀокху чу хьадуьйлийша, дийцитийша вайга. Ас баккъал бакъ долуш боху, хӀара вай вуьйцуш верг разный ши пайхамар ву, я цхьаъ ву, я хӀорш 10 ву, я хӀорш шу хӀора шай-шай, течение яц 74, шай-шай ву шу. И диъ мазхӀабехь шай-шай пайхамар ву шу. Аша лела хӀун ду, хӀорш яздинарш муьлш бу хӀара? ХӀара Бухари хьадисаш, Муслим хьадисаш дӀакхуьйсуш дуй вай? Къуръан чуьра аяташ дӀакхуьй вай бакъо йий, иштта цхьа а къобал ца до. Суна хьакхаьчча, и цхьа хӀума, и цхьа хьадис, достоверный хьадис, Сахих Муслим, Бухари чуьра цхьа хьадис, цхьа аят къобал деш воцург бусалба хила вац аьлла хьакхаьчча суна тахана. А тахана со тӀаккха со хуьлу ца хуьлу хьаьжжа нахе а ца хоьттуш. Дела воккха вора а ца хуьлу, я цӀа хила ма ца хилла. Пхи ламаз маьждигехь деш, маьждиг чу 800 квадратов тхойнаш тӀе лак хьоькхуш, чу отоплениеш туьйсуш. Кораш сайн мел догӀуш цу маьждиган чу а ваьлла со волчен бусалба хила вац со лично. Эцу вай республикехь ас ламаз даза маьждиг дисний-те аьлла, хӀора юьртахь, хӀора гӀалахь, хӀора районехь, каждый маьждиг чу чекхваьлла ву-кх со, сайн мичча гӀуллакхе воьдучу вала ламаз хан ах сахьт хьалха будильник а болий. И ламаз хан, эца хан тӀе ма кхаьччи, машен сацой, дап болий, сайн канистр, сайн законна чохь инструмент, тхо шичина ден, дакъа лийча долу хий, гатанаш, сабанаш, со чу чохь йоцуш хӀума ца хилла, кхетий, лийча, душ, шампунь, мел йолу хӀума яра-кх сан машен чохь. Любой меттехь ламаз оьций, маьждиг, даимна а сан ориентир, со цӀера ара волчу хенахь, Ицу маьждигехь ламаз дийр долуш, сайн маршрут хӀоттийна, маьждиг отметить дой. Сайн гӀуллакхе воьдучун цу маьждиге гӀо ваьлла бен, сайн гӀуллакхе ца воьдуш, лелачийн бусалба хила вац со лично. Вай кхоьллина Дела вар вац, хӀунда аьлча ас хӀара гӀурт къобал сайн дахарехь бина бац, я бийр а бац. ХӀара шадерг къобал деш верг вац, и сан да валахь, пусар гӀам бац цунна. Это, сан догӀа хӀума дац, сан догӀа хӀума дац, хӀара хӀума къобал, адамо хӀара дойла аьлла, Нохчийчу хӀеттий. ХӀокху дуьнен тӀе 8 миллиард адам бусалба хилча, Нохчийчун бусалба хила бакъо яц. ХӀунда аьлча и шадолу хӀума къобал деш, и полный дӀаяьлла мир ю-кх, опущенный вац, до у параши латтош волу Россия тюрьмаш чохь. Цул а дӀаяьлла хӀума ю-кх хӀара къобал деш. ХӀара хӀун ю вообще, хӀара муха дийца деза? ХӀинца хӀара гӀурт бац хӀинца. ХӀара ненга, дега, хӀара объяснить охьахиъна, хӀара муха бу, хьовсийша, чохь дерг бохуш, хӀара цаьрга. ХӀара уггар страшно хӀума, и ма ду кхузахь дерг. Кхетий аса? ХӀара бале охьахиъна дийца тамехь ма дац хӀара бале шен ден докъа тӀедеттарг. Цхьана дега, цхьана адаме дийца тамехь хӀума ма дац хӀара. ХӀара хӀинца вайна дитина-кх кхара, хӀара туьйранаш чаще пена гӀиллакх, вай хӀун яьдича, чӀогӀа эхь хеташ хила. Вай собар де, хӀокху и эхь цунна мичахь хетта, ас шуна хьадалийна Бухари чуьра хьадис. Шен хьеший баьхкаш долу шен дейишина тӀеэккха сихвелча эхь хетта-кх, кхин цхьана меттехь эхь хеташ ца хилла-кх. Кхин тӀе и хьеший баьхкина бохуш. Нускал хьанна гойтуш хилла цара, эхь хета дац иза, а, Ӏабош хьанна гойтуш ду, килдале нускал. Эхь хеташ верг и шен хьеший чохь болу, шен зударшна тӀехула вуьйлуш, уьш дӀабохуний хоьттуш, вулал лелаш, хӀун представь де, ара волуш, чу волуш, дӀа ца, яа хӀума хьалхара дӀаяьккхитина эхь хеташ волчу дӀагӀур бацара те. Дейиши йоӀ яц и оприходовать, и сихвелла. Цец-цец кхаьчча дейиши йоӀ до кӀантигара хьаяьккхина о приёмный. ХӀокхунна ерзан гина, чӀогӀа хаза дегӀ долуш хилча тера ду, важа нисъелла стаг хилча тера ду. Я раз аьлла, и шар вогӀун чу ваьлла, неӀ ма яц тоха. Это, шен чу баккха ца магийнехь, нехан чу хьокху чу йоьдуш хилар ма яра, 100% буй хьакха цхьана хӀуманна тӀекхача ваьлча, цхьа хаза сурт ган гӀерташ чу лилхина. ХӀара ю массанхьа. Ткъа хӀокхунна гина-кх тӀаккха шен кӀант цӀа а воцуш, раз аьлла чу ваьлча вуш. Ваша хӀокхунна коч йоьхна, вогӀун хӀара ву базар вахана, цхьа вогӀун. Коч цхьаъ йолуш меттигаш ма хиллий кхин. ХӀара пайхамар ша ву хӀокху хьадисашкахь хьавалош. Пайхамар волчу цхьа хьеший баьхкинчунна хӀара уьйтӀа ца волуш хилла. Ткъа хӀун хилла, туьйхьаш иштта хӀусамнана шен коч чохь йогӀун, цӀа ялац, короче, вариант яц, уьйтӀахь собар де аьлла, представь де аса. ХӀусамнана йогӀун хӀокхунна коч чохь. Хьеший уьйтӀахь лаьтташ бу хӀусамнана цӀа ялац, тӀе ву хӀума чохь верзина, хьакха, цхьана Ӏуьллуш елахь, цхьа беш елахь чохь, дӀасайиш ю кхара, тӀе ву хӀума яц хӀокхунна. Иштта лелла хӀара, блядь, хӀара бичуганский, блядь, образ яц, хӀара вообще цхьа адамал, цхьа гӀиллакх, цхьа доьналла, яхь, вообще ни хрена яц цу хьадис чохь, цу аят чохь. ХӀокхара вуьйцуш волу пайхамар мила ву со тӀаьхьакхуьуш вац. Вай хьадуьллуш вай хӀокху экран тӀе дӀа а хӀиттош, вийцитийша хӀара, мула, хӀара мича, аша мичара ву везаш ву, хӀинца аса миндан, иза накъост вай, хӀумаш мичара дуьйцуш ду, со тӀаьхьакхуьуш положение яц. Цхьа разный ши стаг вуьйцуш санна, аса хьуна хуьлий, цхьа вообще цхьа небо и земля ши адам дуьйцуш. И вуьшта, и гӀазкхий вай хьалха ладоьгӀна болу, дац, кайдича разный ю, цуьнан шераш, тахана вуьйцург ву. Халиф, ваша, до Межиев вари, мила вари, цуьнан кад мичара баьлла те? Дела, и шозне сан ширк деш ву, хьадис чохь доцуш болу кад цо буьйцу. Цхьа глава, цхьа фатва яц, цхьана Ӏеламнаха аьлла дац, воккханиг ваккхий аьлла. Уьш динах кхерчаш бу бохуш, нохчашна охьахиъна, телевизор чу хиъна, Халиф, хьажа, и килдалин нускал гучудоккхуш, иштта хӀума ду церан Ӏарбой дуй, и яхь ечу нускал, и хӀумаш ду церан дуй? Дера дац, хӀокху цхьацца пачхьалкхашкахь прямо и гергара нах тӀе а хӀуьтту, и дойчу там бац, а йоӀ саг яц, и первый, короче, и никахӀитта дечу хенахь, ша волу гергара стаг тӀе а хӀутту деш ду-кх юргӀан кӀела а бовлий. Дера ду-кх, хӀу эхь, хӀу гӀиллакх, хӀорш хӀу юьйцуш бу суна ца аса. Оьцуш дац цаьрга Ӏедалехь, оьцу ца оьцу? Дегара оьцуш ю-кх, дега тӀе а вуьйду, йоьхуш а ю, дегара оьцуш ю мах далой. Юха цул тӀаьхьа, собар де, собар, цу дега, ненга хатта ца гӀоттуш иза йоӀ цӀерачаьрга. Шен лаахь, шен накъостана дӀаяла йиш йолуш, имущество ю-кх зуда, хӀокху бусалба динехь зуда цхьа чӀогӀа айина бохуш цӀог дой, дера яц. Пайхамаран суннатехь шен накъостига шен зуда дӀало аьлла, хьайн ваша веш. Представь де, цӀерачаьрга ца хоттуш. Халиф, хьайна Аса француз, хьажа, француз, просто пример ялийта. Иштта къинтӀера валла, иштта боьрша йоцу пример. Ас сайчунна тӀаьхьа ялийна, вообще, сайнаг, хьайнаг йиш ю-кх вайшинна. Цхьаъ бан яц сай. Болчеран Дала дукха бавар боцчарна. Дала ла а лойла, йиш, йижиг кхочуш хӀума дац хӀокху дуьненахь. И хӀинца цхьаъ бан яц хьан а сан йиш. Представь де, вайшимма цхьана бусалба ю аьлла, цхьана шина мудахкига дӀайиллина-кх. ХӀорш полный бусалба хилла, вайшинна мотт иштта цхьа зикар деш, иштта цхьа ламаз, марха а ховш, нохчий бусалба бу. Важа шиъ полный реллаш яц бусалба, цу тӀе ваьлла, цхьа ши мудахка хилла. Цу шимма хӀун до, представь де, пайхамаран суннатехь, полный шадолу суннат кхочушдан гӀерташ, чӀогӀа бусалба хила гӀерташ. Шаьшшинна шина накъостана, вайшинна, вай цӀе, вайшинна дега, ненга, вайшинна дага а ца волуш, представь де, шайга яийтина йоӀ яц. Представь де, хьан йиш, цхьа цициг кӀорни луш санна, цхьана дӀаелла, хьан йиш буйса яьккхина, хьан йиш, сан йиш. Хьо ду Ӏана, иштта муха марда, марнана, хатта мел везарг могуш вуй, иштта нуц хӀун деш ву, лело хӀума карадой хьуна рицкъ даккха метта, доьзал муха бу аьлла. ХӀа, со хӀинца кхечанхьа ма ю. Ва муха кхечанхьа ю, ахь хӀун дуьйцу? Иштта, короче, пайхамаран суннат кхочушдеш, иштта полный бусалба. Полностью, не часть, которая нравится, которая не нравится, полностью по суннате музаммама дӀаваха волуш аьлла иштта. Иштта, хьан нойцо, со кхечанхьа дӀаеллинца, кхечуьнгахь ю со ца олу. Ахь представь дой ахь цигахь хиндерг, картина представь дой ахь. Цуьнан последствияш яц? Последствия муха ю, а? Ма дика дац, ма. Беззвучный тапш яц, да, цхьа. ДӀавала, аттил, короче, иштта дуьйцуш ма ца волу. Ас и ца боху. И нах бац, и нах бац. Уьш вообще до того чӀогӀа опустить бен бу-кх шайн тайпа тухха хьадале нохчий. Шу вообще, я шу муьлш я бохуш дац. Чашне ваьдваьлла шеташ я. Шу вообще, шун муха дагадеана, короче, шу нах ю мотташ шуьга яийтина, ва шу цициг дам ду моттар шуна, делаг я котам ю оха шуна шуьга яийтинарг. Шу вообще дан муьлш ду аьлла, и юьртара, махкара лелхор ма бу уьш. Дела воккхавара бу-кх, со 100% уверен ву-кх цунах. Цу юьртахь, цу махкахь кхин Ӏан меттиг хир яц, я вообще кхин нах цаьрга цул тӀаьхьа, уьш йовзанчул тӀаьхьа, я церан зуда ялор яц, я цаьрга зуда йохуьйтур яц. ХӀокхара мо полностью дохуш ду боху бусалба динан нохчий чӀогӀа, цхьаьна дохуш ду аьлла тӀелаьцна боху. Вай цхьа меттиг хьагайтиш, вай нохчий хӀумица хӀара дохуш цхьаъ. Гайта йиш юй шу бусалба дин нохчий хӀуманица дохуш цхьа меттиг хаьий шуна? ХӀинца ас кхин цхьа хӀума суна ца вара, маста яцара суна, короче. Ас до чохь бистхила йиш йоцучара, хӀокхара хьан ма кхоьуьйту яра хӀумаш. Ас просто цунна чуьра ца гойтуш, иштта сайна а яьккхина гойтуш хӀунара. Просто суна, нахана лаа ма ца, суна а ца лаара, суна маста яцара, но ца гайташ ца долу кхара, хаза сурт дац дӀадуьйцуш долу. Шаьш цхьа леладо мотташ мохкаш бу, но нохчашна эхь ду. Дела воккхалора, со мегар вацара, сайн чу зударш хӀара хӀума лелийча. Просто, шу милаш бу, цхьа дика гуш бац уьш, сан бала бац уьш, муьлш бу. Ну, нохчийн зуда, некъ юкъахь машен сацийна, дуьйцуш там бац, тӀе хьала а еча, ракам хуьлуш, тӀех болуш бу, нахана гуш. ХӀара хӀу базаре вай дӀайоьдучу, алло, 29-й, нохчийн зуда муха хуьйту урамехь ракам? Асфальт тӀе дӀа а хӀоьттина, нохчийн йоӀ, нохчийн йиша, нохчийн нана. Аша вообще ойла йой аша? Йоккха миска ю, ахча дӀадаьлла Нохчийчу яхана. Отелехь дала ахча ца ло, новкъа ю заправка. ДӀайижина. Машина мел цӀена тхошина. Экономишь, да? Да, да. Эконом тогда. Дол руба дӀадаьлла. Дол евро дӀадаьлла. Дуй ба, ещё ба, рубль дӀадаьлла, масала. Ва, Дела хаза дукха. Вайшинна маш. Не, на кофе, дисна, дисна. А, да? Хаза, дӀайоьду ещё. Не, аса просто зуда саца сец. Некъа тӀехь Ӏункархой до тӀехь болуш бан наха хьалабетташ важа а гуш, ламаз и хӀун дан деш ду? Алло. Вообще, ойла е цунна, аса, ми страшно хӀума ма дуй, цхьа ламаз ду оле, уьш кӀелхьар бу, алло, 29-й. Аса, хьо хьалакхуьуш, хьо хьабаде, хьо хьалакхуьуш, хьан дехош ю, хьан ненахош ю, хьан герга, хьан сунтахош ю, цхьа а зуда урамехь Ӏункархуьлуш ламаз деш дуй, дуьйцуш там бац, ай хьала а деш. Суна-м ца гина. Суна-м ца гина, сайн дахарехь, нехан зуда ламаз деш ца гина суна, хӀунда аьлча нехан зуда Ӏункархуьлуш, хьуна муха гай, хӀун дуьйцу иза, полный шайга тӀе йолуш, Ӏункархуьлуш, дуьйцуш там хьалабетташ, иза а болуш. Суна-м ца гина, нехан цхьа зуда ламаз деш гина яц суна сайн дахарехь. ХӀунда аьлча шен чу а йогӀун, шен чохь деш ду-кх и зудчо деш далахь. Шен спальни чохь, шен зал чохь цхьана адамна гуш яц. Суна-м ца гина, аса цкъа нехан зуда ламаз деш гина вац сайн дахарехь. ХӀинца мода нахана гойтуш деш специально. Делан да бу дукий боккха гӀурт, просто страшно гӀурт бу кхара дӀабуьйцуш. Полный тхов дӀабер догӀу. Москва, парк Горького евзаш хир ю-кх, чохь евзаш, ботанический сад. Цу кертахь дӀа бераш, тахана прогулка яр болу. И тахана и видео гина вообще го валниш богин цари кӀант карийна цара. Да, цара хӀун яздина, кафе хӀун яздина, хӀун яздина, хӀун бара цара? Ахи бара цара, хуя бара цара. Вичто хӀумаш ца гира. Жазакароху хайрал ихван, ихвас, Иван. Ихван. Короче, аса, Дела, сон просто представь, де гӀалгӀаша нохчийн мотт ца хаьа. Дела вазлур, ха, Дела реза хила шуна, эзарий, Дала шен дуьхьа дойла аша хьегна мела. Ихван, ихван. Аша дин шу накъостал дицдий дац шуна. Дала шен дуьхьа дойла. ЧӀогӀа вешал деш, чӀогӀа юьхькӀам хили тхуна гондахь болу нахана, гондахь долу къаьмнашна хьалха чӀогӀа юьхькӀам хили тхуна. Дала шен дуьхьа дойла аша лаьцна дакъа аьлча дӀадолуш. Жазакаллаху хайран, Аллаху акбар. Какого чёрта, да, какого чёрта, хӀу цига те жихаде арабевлла бара уьш, хӀу деш бара уьш? Представь, де, аса, нехан бала бац, нехан дагалазам, нехан сингаттам. Цу тӀехь хайп лоцу хӀокху ублюдкаш. Ну, представь, хӀинца иза картина, иза разный сеть чохь бу-кх, ю-кх иза, съёмка ю-кх иза, YouTube чохь ю иза, кхечанхьа ю. Иза къаьмнаш хьоьжуш, аш уьш акхарой ю, цхьа Палестинехь, цхьа дӀайолу хӀумаш яц, цхьа догӀу, цхьа Ӏарбой. Вай, и карина аьлча, цара маьхьарий хьоькхуш, дӀа а уьдуш. Аса, хийла дакъа хьалдоккхуш. ТӀаьхьа ма ца кхета, бер дайна лир моьтту со, лир со курсе вац. И дуки дайна уже цхьа кӀирг яр ханнера ца карош. Аса, хийла дакъа хьалдоккхучохь хилла ву-кх со хи чуьра, хийла. Хьуна цкъа гиний и спектакль лозуш нохчо? Цхьа да вистхуьлуш ца хилора-кх цигахь. Цхьа да вистхуьлуш, Дала декъалве хьо, Дела къинхетаме ву-кх, ма дика ву хьо хӀара хьакаравайтина. Далла бу хастам. Кхин цхьа маьхьарий, суна-м ца гина, до того дукха декъе хьалдохучохь хилла ву-кх со иза хи чуьра. И машинаш дӀахӀиттош, и Палестине дӀайохуш болу нах бац, и цхьа постановка бохуш Ӏаш ву со, хӀинца и постановка йоций хьекха суна, иштта адамаш, это того хьерадаьхна. Аса, дуьххьалег ю постановка. Первый ши-кхо ходе йоккхуш. Дальше уже по наклонной. И бакъал дог цӀена волу нохчи вац. Яхье волу. ХӀокхарна хаьа вайна манипулировать дан. Яхье боху нах. Первый кхоъ, итт ю постановка. КхидӀа яхье бохуш бу. Иштта представь де, аса, и рицкъ дац, и бепиг ду, и бапиш. Со хӀокху араваьллачарна кхетта, со хӀокху Дала дуьнен тӀе кхоьллинчарна, суна нохчийн къомиг санна къиза бапиш дуьйцуш, къам доцийла ма хиъна суна аса. Вай кхоьллина Дела вара, са суна ца до, Северная Кореяхь беш бацахь, кхин хала дууш, иццал къиза доккхуьйтуш, къиза дуьйцуш ду-кх. Инда полностью кхетам чу дац хьовдина. ХӀинца представь де, аса хӀара иштта гуш болу нах бац, 10 вала, 20 вала, 1000 вала, хӀинца хӀорш миллионами хилийта. Эй, алло, 29-й, аш шуна хӀун хилла, кхаьрга аьлча, яй эш, тӀекхаьчча жӀаьлеш санна яйар ма ю шу. Представь де, Европе ша едда хьаеана ю, Иванс, Рамзанс насиловать еш ву ша. Хьакхаьчча са деана лергаш тӀехь мохь хилла, на кефирских харчах, короче, бусалба ю ша бохуш, балаболить еш, хӀаьта Аллах ва пайхамар вар, вообще отношение иметь деш вац бо бусалба динан. Вообще кхунна цхьа а Ӏамал гӀо хуьлуш яц. Хьо гӀо бо ала, ара бит бац хьо кегош бала, иштта ара хӀу дош лелош дага. Шу миччанахь яла йойур йолуш ю, тхо Швецехь гӀовш кхаьччи, шу гӀуллакх дийцина, шу фамилияш, шу аьзнаш. Короче, представь де, аса мостагӀа мила карина алахь. ТӀера хачаяьккхина Иван вац, и цуьнга дӀахьажа, бистхила баьхьаш бац уьш. ХӀунда аьлча посольство чу а оьхуш царна хьесталуш, зуд хьоькхуш, царна мотт хьоькхуш лелаш ма ю уьш. Это, 8 шо ду со аренца, цхьа а посольство вон вац со лично, я гӀур волуш вац чу. Сийна цӀе йолу дуьненан хьалаелла. И дара, Хабиб. Тахана время вот эфир яра тахана, юрин. И ца чукхоьссина вон дац хьо. И шойчен, и ма ду ван цуьнга. И Темишев, и Басхан полностью, даьтта хьакха полностью хьацӀанвелла цо, за того дика таг вара. О, цунна-м жин доьлли со, хӀу заз оьгӀаз суна, сен оьхуш суна ца, ну, ас, Жовхарин цо аьллаги, важи сравнить дича. Дуки ала дуьйри? Ага, Дела. Суна хан ца аьлча бен хан ца хилла. Аса, Дела тахана чу ваьлча, ца ваьлча бохуш, Дела ойетам бу со чу ца ваьлла. Со ма аьлла, со чуьра юха аса запись ладуьйгӀу аса цхьа хьалхо. Полностью дика адам ду, чӀогӀа дика таг ву аьлла, дӀацӀанвеш ву ма. Жовхар вуцург ша верг дӀацӀанвеш ву. Жовхарам ошибка природы России аьлла тӀе а тухуш, и чӀогӀа йогӀуьйтура цо бахьана дийча. А важа нохчийн къоман мел долу хӀума доха а дина веддаг вац, гӀазкхашна дезаг а дина, юха гӀазкхаша цига дӀа. Иза ва Дала гӀазот къобал дойла цунна. Шозза элира цо. Ва собар де, алло, алло, 29 гӀазот кхузахь мичахь ду аьлча, тӀаккха со цхьана хӀумане цепляться. Цепляться до дера, ничего себе. Уггар деза дош, уггар нохчийн къоман сийлахь долу дош. ДӀа а даьхьна, полный нохчийн къоман ямартло, кӀело, эзаршкахь нах бай. Басхан хатта хьатӀаннина кхунна, полный. Да, тӀаккха даун дац, Муса, хьайн некъ. Определиться деза Мусас. Тхан зазица со лерам бу, ларам бу дала, зази царна бо лерам, ларам тохул. ХӀокхуьнан высказыванеш кху чохь со дийна а волуш, аса ма йовлуьйтур яц уьш шех. Вай бакъдерг дуьйцу, арадевлла бакъдерг дуьйцу, вай личнаш ца вуьйцу, но хӀокхара полностью къоман кхетам бац, и кхечу реллаш тӀе, кхара лелийна гуш хьан, вай дийна а долуш, вай-м цӀанбойтур бац. Шен хӀума ша лелийначун хӀора урча хала. И урча хала мила ву это, да, цӀе ву мукъ лет запись еш ву и. И летташ запись еш ву. Дела, дика ду-кх, дика ду-кх йича, Аллах реза хила. Запись яй иза. ДӀасаккха вас распространяйте среди вашего Джейка, аьлла цо, аьлла цо. Распространяйте сунну и не останавливайтесь. Вай, иншаллах, рахман, пайхамаран суннат ма-дарра дуьйцур ду. Админ вац, админ ву, Дела, Дела, дӀаязъе иза обязательно, вай, хӀунда аьлча вай пайхамаран суннат дуьйцуш ду, Къуръан чуьра аят ма-дарра дуьйцуш ду, да, цо молланаш син. ГӀиллакх, пайхамар чӀогӀа эхь хета. Эй, алло, 29, хӀун эхь кхузахь, эхь хета, ураме охьахиъна битта веш волу стагана хьанах эхь хетар ду? Шу вообще коьртана дика ду шу нах. Хали, хьая. И мускул гучудоккхуш, и цхьа эхь хеташ, и хӀумаш арабой ду, и хӀума, и хӀу бах. Дела воккха лур дац. Я таг велча а ма дац церан гӀиллакх, я зуда ялийнача а ма дац церан гӀиллакх, я вонехь, диканехь цхьана меттехь вовшийн гӀиллакх лело хууш ма бац уьш. Церан юкъахь цӀача, аса-м и нохчийн дош, аса нохчийн дош хӀун дан хьуш ду цига дӀа? ГӀиллакх. И баккъал, нускал дален, нускал эхь хета. Аса-м цхьа Ӏарбо дош хила ца де, жазакалла, хуйра, хӀун аьллинг хайра, цхьа иза язъе ца деза цига? Не, кхета, хьажа, хьажа, аса. Тезета, жазакалла, хуйра, хӀун аьллинг, ахи, ихван бохуш хӀумаш дуй цу кхара? Нохчийчохь. А до вот педофил дуьйцучу, на нохчийн гӀиллакх дуьйцу. Собар де, алло, 29. Хуьйцуш бац те уьш? И поколение яц, и поколение цара бохуш йолу баккхийнаш дӀабоьлча, диснарг вай кечйина бохуш, и ма ду церан. Дела воккхавара, аса цара Аллахье доӀанаш деш бу кхунаш, уьш баккхийнаш сиха дӀабаха бохуш. И, иза яцара мангал бацара кхара тоьхна коронавирус царна. Цо чӀогӀа поддержка йира хӀокхунна, бусалба динехь, сагатдечарна. Баккхийнаш дукха дӀа ма бехара цо. И дукха дийр текерд. Дела, со жима волуш хьалакхуьуш суна баккхийчара олучун тамашийна хетара суна. Ой, хьалийтеш, Дела Ӏехавар вац алара цара. И ламазаш деш берш бац. И цара. Ой, хьалийтеш, Дела Ӏехавар вац, дог цӀена хила деза. Дог цӀена хила еза, ойла цӀена хила еза алара. Ой, хьалийтеш, Дела Ӏехавар вац. Цхьа баккхийнаш цӀа хӀокху хӀуманах бешаш стаг вара-кх суна. Хаам хӀара. Ден, цхьа ца хуьлу сан, цхьа халахетар дуй, хазахетар дуй, цхьа юха вообще нохчашна юха бовлу. Цхьана меттехь меттиг ца йитина-кх, Делаш. Ӏад Ӏийча, цхьа совцар бу, эхь, мичара, мича тӀетой оха шу, ца гино? Орт, массо а Ӏуьрг тӀехаьтта. Водо телевизор чохь хьагойтуш, цӀонге кхача маза хӀу ю, тха дац нохчичун, вист хила хууш вац цхьана маттахь. Я шен маттахь, я ша Ӏаш волу пачхьалкхийн маттахь, я оьрсийн маттахь, шен дагахь йолу ойла матте яккха ца хаьа цхьана матте. Шега делла хаттарна жоп дала ца хаьа, цхьа дебилаш ю телевизор чухула хехкалуш, массо а канал чухула, вай образ яц, и ма ю кхара дуьненна, дӀа хьовсийша хьо кхара хӀу хилла. Представь, я полный вай хьовсийша хьо кхара кхуьуш. Тахана оцуьнга хьожуш хенахь дац, до Махачкала аэропорта бойла лелакаш бара, и мотораш йолу. Стопроцентно, да, ва, чӀогӀа дика дара. Ибрахим, бо аса, и ши момент аьтто еза, почти суьйле хилла шуна, ещё чуть-чуть, и прямо тӀе кхуш. Дела, аса, суна дакъа хьалдоккхучу хенахь мёртвый тишина хаза вара-кх. Шен иштта багар долуш, Дала декъал войла, Дала къинхетам бойла. Хастам бу хьуна, везан Дела, хӀара хьакаравайтина. Хийца уьжиг ю хьуна. Маймалш санна бара, нис хьуна юкъахь бу как раз. Не, эхь ма ду, аса лела ца хаьара. ХӀун дера, хӀун те хьоькхуш ю? ХӀо, хӀокху маьхьара хьоькхуш даьллур ву. ХӀокху маьхьара хьоькхуш даьллур ву. Точно, уьш уже хьабина кхакха, да? Не, аса мац баьчун да, суьйле бац, цара царна заменить майни цара мет. Чечня нам нужна без чеченцев, ца бара Жириновскийс. И почти 70%, 50% жук, суьйлий, цхьа сброд населить йина цаьрца, хӀунда аьлча и лацало, церан ара ма волий, цӀахь бисина ша, короче, царна цхьа юкъаметтиг ца Нагайч, кумык, да, да, къаьхьа де ду-кх, къаьхьа де ду-кх просто, къаьхьа де. Ас боху, Чечня нам нужна без чеченцев, ца бара вай Жирикс, ванг яц, русский ванг. И шайн задача тӀе целеустремлённо выполнить еш бу-кх уьш. Но даим хуьлуш дерг хӀара ду-кх, хӀинца а Дала мукъ лахь. И шайн чекхдаьлла аьлла хетачунна дӀатухуьйтуш ма ю кхаьрга даим а аса. Вот-вот, аьлла шайн уже всё, расслабиться ца до мостагӀчо. И цу хенахь полный хӀинца гуш ду кхунна. Цу тӀехь шеко яц хьуна. Аса хӀара-м юьртан ма ю, кхул хьалха хилла империяш. Представь, 90 тысяч, 80 тысяч тӀе кхаччалц охьадалош хилла. Вай дайша хӀара боьрш доцу хӀумаш дац, кхин цхьа хӀума къобал ца деш. ГӀорчча до последнего. И лаьмнашкахь йина йолу бӀовш яц, цара хьагойтуш ма ду хьуна церан, шайн хӀуманна тӀера уьш юха ца бовлий. Это в самых суровых условиях Ӏаресал хилла-кх уьш, хӀокху акхарошийн хӀуманна тӀехь дӀа ца лела. Персидская империя, турецкая империя, хӀокхара арабская империя, ва хӀун аьлла Чингисхан, Мингисхан, аса цига мила висина алахь ца вогӀуш. Цхьа а вайза хьуна цига ца вогӀуш йисина? Де, цига чекх ца волуш, цигахь дӀасатухуш стаг витина ма вац. Тхош кхага тухур ю, къамел дац цу тӀехь. Дела вазвара тухур ю, Дала мукъалахь сан. Вай дайшна тӀе, вай кхага чӀир оьцур ю хьуна. Иншаллах рахман. Аллаху экбер, четырёхкратный турецкий бер. Во имя Кришны, Будды, и Иса, и святого мопеда. Тхан мотт бакъ дац. Уьш хала лато йиш йолуш цхьа а ву йохчо. Ца кхета. И уьш хала бохуш бу, и куьйга ас и хьалато йиш йолуш ву цхьа. Суна ма ца го. Суна ма ца го. Аравали чу вала алан суна аса. Запись яц, тасавелла ма вац со. Юкъара хӀун вырезать ян гӀерташ ву те? Юха дуьйцур ма дара вай цунна. Хьадисаш дӀаяздеш вара те, аяташ дӀаяздеш вара? Дела вазвар, вай доцург дуьйцур дац цуьнга. Да, юкъа аэропорт, Москва, точно это ты на. Хьалха аса раскулачить бора, хӀинца расчеловечить бу Ӏа ма кхаъ. Да. Самый мощный инструмент ю кхара, любой къам дац, полный расчеловечить. Представь, де, хьайн беццан, хьайн дайшан дуьйцуш, ма боьрша доцу дин дуй, дуй. Хьайн маттаца, хьайн дайшан дуьйцу хьо со. Кхин хӀун дина чам боцуш осал валий. Интересно дерг дац. И нах бац. Охьаховш аьлча, охьаховш, хьалагӀовттар аьлча, Кадыровс хьалагӀовтташ, шишан тӀе ховш, основной масса яц, иштта лелаш йолу и хӀумаш. Уьш, шаьш цхьа хӀумаш хеташ, иштта лелаш ю-кх уьш, дац, это я хӀума я ма яц. И хӀума и жезакулла, морикулла бохуш, и къамелаш деш йолу и хӀумаш яц, уьш ма ю, уьш шаерш питанчаш дӀахӀиттина. Ихван, михван бохуш, хьажан, Делан да, эхь ца хета дац. Аса дог эта кху дуьхьа, аш, эхь ду, аш лелош дерг, хӀара цӀа вай дайша лелийна хӀума дац, хӀара вай Суна дага ма догӀу, шуна дага догӀу, дуй, 2001, второй, третий год, а вот ты просто даже хачи ког хьалаккхарчу бинаг таппу, хьалоцу мича ца вай, уьш ма вара бу. Делан да, мекх деш, уьйтӀа вала ваьхьа стаг вацара. Мекх дӀа а деш. Маж йолуш. ХӀинца Ӏийсага хаьттара кху хьастагӀа, Ӏийса иштта, хӀинца иштта делкъа ламаз дой аша маьждигехь, рузба ламаз дича, делкъа ламаз дой аша аьлла. Ца до, рузба ламаз дой аьлла боху. Хьалха и де 2010, 2011, 12 годехь даже болуш. Вай, прямо неӀарехь лаьтташ участковый хила вара. ДӀа а базош, спискаш хӀитта, юха дӀа а буьгий, 10 цӀоган кӀел мийра бетташ. Делкъа ламаз ца дина, аравала ваьхьа стаг вацара. Ваххабист ву алара-кх, делкъа ламаз ца деш верг аса. Делан да алара-кх. А представь, де, хӀинца цхьа а вац уьш деш. Цхьа а вац. Суна бакъдерг бакъ ду, со цӀа а царах кхоьруш, иштта со цхьаьна, суна эхь хетара и делкъа ламаз дан мало еш санна хетара суна. ХӀун, деа ракат ламаз дан, хӀун, алсам ламаз дар хир ду-кх олий. Кхин хӀума дац, зарядка ма хир ю кхунах олий. Да, цхьамма дан дезаш дац, вукхо дан дезаш, цхьамма дан дезаш дац. Вот дича дика ду олий дора аса, цара де аьлла а даьш ца дора. Суна и тӀехь долуш санна хетара, рузба динера аьлла, делкъа ламаз дӀа муха де дора. Сайн логика яц хӀинца царна. Вот хӀинццалц хӀора дийнахь деш долу делкъа ламаз, пятницехь делкъа ламаз ца деш, со муха Ӏийр ву олий. И рузба динчул тӀаьхьа нах дӀасабохчий, сайн ламаз дой, сайн суннаташ дой, хьалхара, тӀаьхьара, хетий, делкъа ламаз, хьалхара ши суннат, тӀаьхьара ши суннат ма ду. И суннаташ тӀехь дора-кх аса. Тесла, ассаламу Ӏалайкум. ХӀокхуьнга хьажа ас бодуна Ӏуьйрре хьавеана. Оцу лаборатори чохь волуш вац. Шу Ӏуьйранна хӀун деш ду ладугӀуш? Контроль. Не, да, то есть, представь, де? Конкретно. Маршо. Давай, а вилан сахида ду. ХӀо хьажа тайса. Просто название хьажа, хӀу дон, хӀу дийцан. Название хьажа. Эца хьажа, элчан гӀиллакх аьлла. Представь, элчи гӀиллакхи цхьаьна догӀуш ца дош дуй тайса. Ну, не знаю. Особый. Ас муха не знаю, Тесла, собар де. Урамехь миччана охьахуй, битвеш волу таган хьанах эхь хеташ ву. Особый рабовладельческий. Хьажимма дуьйцу сан 10 секунда. Аз хьажла. Тесла, Тесла, улли бога хӀума йиллана, дог карча. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хилла долу гӀиллакхаш. Элчан гӀиллакхах хилла-кх аль-хьаяъ, эхь хетар. ЧӀогӀа эхь хеташ хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь элча волчу тойне кхайкхина болуш сахьабаш чубаьхкинчу хенахь, цхьаберш яа хӀума яа дӀабахана, цхьаберш яа хӀума юуш, яа хӀума йиъне бевлча, къамелаш деш чохь Ӏаш хилла элчан хӀусамехь. Ткъа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъа хилла уьш эцу чохь, цаьрга дӀагӀо ала эхь хеташ хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа АллахӀ Дала церан хьокъехь аят доссийна, шаьш хӀума йиъна девлча, дӀасадаьржа къамелаш дарехь, тӀаккха къамел даре чу а ца дуруш. إن ذلكم كان يؤذي النبي, баккъалла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа дара иза, فيستحيي منكم, шух эхь хетара цунна. ДӀагӀо ала эхь хетара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла далийначу нускалал чӀогӀа эхь хеташ вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Тесла. Вел ма вел, кварт боху, вел ма вел. Подожди, со цхьа хаттар ду, со цхьа хаттар ду. И элча, подожди, почему у них элчин гӀиллакх аьлла нохчийн дош используют, хӀунда церан Ӏарбойн маттахь гӀиллакх аьлла дош дац? У них нету, что ли, такого слова? Почему чеченское эксплуатировать нужно? Тесла, хьажа, и мидар, и керла далийна нускалш дӀалачкъош, иштта гучудоккхуш, нускална эхь хеташ хӀумаш ду дуй Ӏарбой? Суна ца хаьа. 11 зуда муха яьлла цо? Вроде бы торговец, то есть это человек, который со многими незнакомыми людьми коммуницирует. Тесла, собар де, собар де, ас гойтун, Тесла, ладугӀу. Эхь хеташ верг. Мичахь эхь хетта гайтий ван ас хьуна? ХӀара аят дуй цо дийцина долу. Цунна тафсираш ду шуна, Ибн Касир йолуш, ну, кхузахь самый смачный Бухари вац, цо пояснение хьадис ду, хьуна эхь мичахь хетта, хьажа, Тесла, йоккха приход ду хьайна. Бухари 1821. Сообщается, что Анус, хӀара Анус волча даим бакъдерг догӀун, Тесла, красавчик ву. Сообщается, что Анус, да будет доволен Аллах, сказал, когда посланник Аллаха, да благословит его Аллах, ну, сас, короче, женился на Зайнаб, бо, дайша йоӀ яц, но хьо кӀантигара хьаяьккхина, и йогӀунар, джахча хӀунадинг. Он пригласил людей на угощение. Затем, после застолья, они стали беседовать. Беседа затянулась. Посланник Аллаха сас собирался встать, но никто из людей не поднимался, бо, Тесла. Посланник Аллаха сас встал с места. Представь, если буц бол пич, да, цара аят дуьйцу, буц бол. Эхь хеташ верг ву шуна. Эхь хеташ верг ву шуна. Встал, и вместе с ними стали люди, но не считая троих человек, продолжали сидеть. Спустя какое-то время, ладогӀалахь, Тесла, ара ваьлла, дӀавахана вон, ишкъа хьал ца гӀоттуш. Какое-то время посланник Аллаха сас вернулся в дом и хотел зайти к своей жене Зайнаб, яц дайша йоӀ. И сиха никахьите, сиха ваьлла хилар. Это уж дӀабуьйцуш ца хилар, от никахьите ма еза дайша йоӀ, муха йоӀ хьажа ярчу вар. Вернулся домой, бо, уьш чохь болуш вахана, и зайти к своей жене. Однако они всё ещё сидели на своих местах. Когда же они встали и ушли, я пришёл к посланнику Аллаха, сообщил ему об этом. И тогда он, сас, вошёл в дом, Я же хотел зайти. А, аса дукха генара деш, аса. Дукха чӀогӀа генара деш, собар де, хӀокхунна чӀогӀа эхь кхетта меттиг вообще приход ма ю. Собар. Гена ма ву. А, иццал гена ву мегар дац, собар де, собар де, собар. А, ца деш, ца деш, кхидӀа вогӀу ес, хьажал. Однако они всё ещё сделаны. Так, я же хотел зайти за ними, но пророк, хӀокхо хӀун дина аьлла Тесла, да благословит его Аллах, приветствует, опустил передо мной занавеску, бо. НеӀаре уллаг яц. ТӀехӀоьттина чу вогӀуш дӀаяьлла, хьо тӀехьара, короче, аьлла, охьа йоьттина. После чего был ниспослан аят, бо, о завесе, ладогӀа, о те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только вас не пригласят. Термин. Трапезу, на трапезу, но не дожидайтесь её приготовления, не проходите заранее. Хьалха а волу, охьа ма хаьа боху Тесла, заколебать вина аша. Если же вас пригласят, то входите, а когда поедите, то расходитесь. Бухари передаёт этот хадис ещё в нескольких местах. 6239, 6000, Муслим, Ибн ан-Насаи. ЛадогӀа Тесла, хӀара ю ответственный момент, хӀара мел эхь хеташ хилла, вийлан ца хеда дуьхьа. Бухари, 4793. Также передаёт, что Анас, да будет доволен Аллах, сказал, женившись на Зайнаб, да будет доволен Аллах, посланник Аллаха, да благословит он сас, устроил свадебное угощение, во время которого подавали хлеб, мясо. Я же был послан с глашатаем, вот всех петушок, всех вож петушки, шаяли, приглашающим на пир. И люди приходили и уходили, затем приходили, другая партия уходили. Я приглашал людей, пока не осталось, кого можно было вообще пригласить. Цхьа висал, цхьа кхайкхина. И сказал посланнику Аллаха: «Я не нахожу никого, кого можно было позвать». Тогда сас сказал: «Уберите еду». Представь, де Тесла, чохь хойшина, аш нах болчу, я вам дӀаяьккхина лоху, ваша кхоъ вац, заколебать вина Ӏайша, и Зайнаб цецъяккха ца вуьйцуш. Уберите еду. Масала, дайта пауза яле. Ва нохчийн цхьа воккха стаг вала, юьртахь ларам болуш цхьа стаг вала. Даим цхьа нах хуьлу, оцу чу оьхуш, чай молуш, къамел деш, рагӀу кӀел бехаш. Иштта цхьа очередь дӀа ца йолуш, гендар нах кхин. Танки дӀа Занавес, ва, ма ца ву. Занавес, ва, ламаз дойш, кхин шайн салават дуьйш Ӏаш. Ухо, тӀе таӀ Минот, дийке, хьо опасно стаг ву, дийке боху, дийке, хьо опасно стаг ву, Сахих Бухари, Муслим, хьадис доьшуш, аяташ доьшуш, сан юкъ ховдиш яц хьуна. Аллах, аят доьшуш, бе, бе. Аят, типа, уберите еду, аьлла, представь, де Тесла, чохь хойшина аш нах болуш. И осталось всего лишь три человека, беседующих во дворе, и арбалош, дворе болуш. А потом посланник Аллаха, да благословит Аллах, приветствует, вышел, направился к комнате Айши. ХӀинца ладу, дӀайолалу шуна Тесла, Санта-Барбара, дика ладогӀал, эхь хеташ вега хьуна. ХӀара дуьйцуш вара хьуна вукхунна, хӀара туьйра дуьйцуш вара, со хьадис дуьйцуш, важа туьйранаш дуьйцуш вара, хӀара эхь мичахь хетта бохуш. Айша, да будет доволен Аллах, сказала: «Балбалай, балбалай, ладогӀал Тесла. Мир вам, о обитатели дома», аьлла, чу аьлла кхара, милость Аллаха и его благословение. Айшат йолчу уггар жимачун тӀе дӀаволалу. Никах хӀитта, собар де, микрофон дӀае хӀинца. Собар де, ла? Собар де, ма, наушник. Собар де. Юкъара даха йиш ма яц, хьажал. Тесла, дика ладогӀал. Айшат йолчу аьлла, первый, ара, этниках хӀитта. Яххе, ло, чохь хьеший боху, яа хӀума дӀаяккхийтина нохо. ХӀокху Айшас кхуьнга хӀун боху хьажа? Она ответила: «И тебе мир, и милость Аллаха». ЛадогӀал, как тебе понравилась твоя жена, боху Айшас сразу, хӀокхо этниках хӀиттина хочуш ю кхара. Да благословит он я. После этого сас обошёл, Тесла, хьеший боху уьйтӀахь лаьтташ во дворе, обошёл всех своих жён и всем сказал то, что сказал Айше. И они ответили ему так же, типа, чӀогӀа фраер ву, дика де, Аллах реза хуьлда. Он вернулся, но три человека продолжали болтать во дворе. Посланник Аллаха сас был очень стеснительным, бо, представь, ну я Тесла. Баьхкина хьеший болуш, хӀара до тӀогӀал вуьйлуш, луьйчуш воцуш, короче. Иза зударий никах беш, волавелла ву, прикинь, де. Он пошёл к комнате Айши, видимо, она сказала ему, ну, или он сам понял, что люди ушли. Он одной ногой, хьажал, шагнул за порог комнаты, другой остался наружу, цхьа ког арахь болуш чуваьлла, отодвинул штору, и тогда был ниспослан аят о покрывале. Кхетий? Просто ойла е, Тесла, хӀара эхь хеташ хӀун бохуш вуьйцуш ву-кх. Вай вукхунга дийцийта цхьа хӀумма, вукхунга дийцийта, иза аят. Я могу покруче пример привести, цунна эхь мел хетта. Ялх шо кхаьчча, йоӀ шега маре эхь хеташ са бу. Тесла, хьо волчу, да, къинтӀера вала, пример, хьо волчу хьеший бу баьхкина, представь, хьо а я со а, любой цхьа нохчий, хьабаьхкина хьеший боху, чу зударш тӀехула вуьйлуш, короче, движение лела. Вообще, ойла е, хӀара хӀун эхь, хӀара гӀиллакх, хӀара ублюдок юьйцучохь гӀиллакх нохчийн дош вообще дийца эхь ма ду. ХӀара хӀун гӀиллакх ду, Тесла? ХьошалгӀа веана волу стагана хьалхара яа хӀума дӀайоккхуш гиний хьуна, дӀавохуьйту. Ну, Ӏарбоша деш дерг ду-кх. Вистхилийта вай, молла. Тесла, гӀо хир ду-кх. Бакъ дуьйцуш, Ӏийсас уже сомневаться дайта волу жуьгташ. Кхечанхьа дац те уьш. Вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа эсала хилла ву иза, оьрсийн маттахь аьлча скромный. Эсала хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, куралла йоцуш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча цара аьллачу хенахь сахьабаша: «Тхох гӀоле верг а, тхох гӀоле волчун кӀант а, тхан эла а, тхан элан кӀант а ву хьо», аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайтӀано шу Ӏеха ма дойла. Аша олийла: «Мухьаммад, со Мухьаммад бин Ӏабдуллах ву». ТӀаккха аша олийла: «Ӏабдуллахи ва расулуху». Аллахьан лай, цуьнан элча ву аьлла. «Валлахи ма ухиббу ан тарфаӀуни фавкъа ма рафаӀани Аллаху бихи таӀала». Валлахи, Аллахь Дала суна елла йолу меттел а, эцу меттел аша со ваккха, эцу меттел аша со хьалаайвар ма ца деза суна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрза тӀе хууш хилла, вир тӀе хууш хилла, элча вара аьлла, куралла еш ца хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша-м нахана юккъехь, нах шега хьовсуш, нах шена Тесла, куралла еш ца хилла, дуьхьал кхетта, любой зуда цец йоккхуш, куралла еш ца хилла цхьанне. Эсал боху. Скромный боху дац шуна. Эсал боху, робкий боху ду шуна. Он и слово неправильно. Аз и вожделением ладугӀуш, и аз дуьйцу вай динарг, Тесла. Тесла, урамехь дӀасацохуш, вахуш, бехлуш волу стагана эхь хетар ду аьлла хетий хьуна цхьаннех? Самый цунна эхь ца хетарг, это ялх шо кхаьчча шен накъостий йоӀ шега маре яйта, и ду цигахь, короче, это мега-супер эхь ца хетар. Стопроцентно. Самый дукха. Тесла, иза кхин хаттар ду цигахь. И цо доьшуш дерг, цо мичара доьшуш ду и хӀума, да, и санна дац. Именно, нускалш. Цо доьшуш дерг дарий, цо доьшуш дерг аьлча, цо дийцина туьйра дарий, ма-дарра хӀара ду хӀокху дӀахӀоттинарг. Иштта дийца дезаш вара. Хьажал, кхунна мел чӀогӀа эхь хеташ, иштта баьхкина хьеший болуш, 10 зуда хуьлу цунна, массо а хилла ца хаьа суна цу хенахь Зайнаб. Но в любом случае, масса 10 зудчунна тӀехула ваьлла кхара баьхкина хьеший, обошёл всех жён, боху, представь де. Вукхарна яа хӀума, хьалхара яа хӀума дӀа а яьккхина, аса, уьш дӀабохуьйту. Уберите еду аьлла, яа хӀума дӀа а яьккхина, юха бохург зударш тӀехула яьлла, юха хьавеана, тӀаккха Ӏаш бохуш. ХӀокхунна шен дайша йоӀ яц, и никахьте маст ма хиллий, хьаялийна йолу сиха. Дайша йоӀ муха ю хьажа езаш ма вара, Аллахо хӀокхуьнга шен кӀантагара хьаяккхийтина, аят даийтина, шу юкъара эхь дӀадоккхуш ялийтина алахь ас аьлла, Аллахо шена тӀе а лаьцна болх. Оцу моментехь хьешега дӀагӀо бохуш, сообщениш ма ю Аллахо хьакхуьйсуш хӀокхунна, дац, хьешега дӀагӀо. ТаӀе бохуш, аяташ кхоьллича бан, тӀе таӀе бохуш. Хьешега дӀа. Карманный ву. Сообщение хьайо. Эсе, и дайша йоӀ ма чӀогӀа цецъяккха маст хилла цунна, хӀаллий? Ю, извращенец, ну, маг. Не терпёжь ему было. Иштта буьтуш буц, дац, иштта буьтуш буц, хьадалийна ду-кх. ХӀинца а яц а буьтуш бу-кх. Аз цигара хьехам беш ву шуна, специально дац, Тесла, и ду, цхьа мультфильмаш чохь, кинош чохь, цхьа шиъ иза хуьлу персонаж, герой ю, вац, антигерой, монстр, цхьа убийман. ХӀинца вай вуьйцуш верг, хӀинца цара вуьйцучунна, хьо чохь экран дӀахӀиттина ма дара, и чуьра Ӏадуьйцучунна, цхьа дуьхь-дуьхьал ши стаг вуьйцуш санна страшный, короче, разница ца хуьлу царна юкъахь. Это я на стороне добра и света. Не, не, Тесла, вайна е, иццал страшный гӀурт кегина йолу дӀаяьлла хӀума яц. И хазо, и иштта цу мел хаза, цу мел хаза гӀиллакхаш дара бохуш. И хӀумаш дуьйцуш верг вац, и мел дӀаяьлла хӀума хила еза, еза Тесла. Он-то прекрасно знает, цигахь хӀун яздина ду ма хаьа цунна, Тесла. Он всё прекрасно знает. И чуьра эршо тӀекхаччалц хьан а веана, гира хьуна, эхь хеташ вара, иштта баьхкина нахах. ХӀун яздина? Ва иштта дӀа а хӀоттийна, ма дарра дӀадийца дезаш дац, эхь хеташ. УьйтӀахь лаьтташ хьеший бу хӀара зударша, обошёл всех своих жён, обошёл боху вайн. Хаьа ма хаьа, хаьа, хьуна хаьа, Тесла, боху хӀун ду? Вообще, везар цигахь цхьа грубоватый и русский перевод деш. Но, как всегда, вайн цхьа иштта цхьа смягчить дан гӀерташ. Обошёл и совокупился. Целый наука цигахь, короче, как это дело выдать за, ну, не шокировать. Пуьчаш бац, буьтуш бу, и вайн, хьан буьттина бу, и пуьчаш бу-кх суна хаза 30 лет, и буьттина бу пуьчаш. Не, главное, наши эти используют. ГӀиллакхий, эхь, да. Используют, еш. Как рабовладельческое общество, мы туалет чоч, полуголые рабы шли, еш, мичча Ӏоху, какой там гӀиллакхаш, какой там это, вообще это бред собачий сивой кобылы. Кхар буй, это же не, я бы ещё понял бы, не знаю, цхьа индейчук, 8 шо кхаьчча, 6 шо кхаьчча, яло, 8 шо кхаьчча, шен да-нана, туьйна-нана, туьйна-да долчохь, чохь дӀанисса бер тӀеваьлла, вирволу стагана хӀун эхь хеташ хила веза, хьуна ден ала. Бу ду, представь, гӀиллакх ду цуьнгахь. Цуьнгахь гӀиллакх ду, цуьнгахь гӀиллакх ду, хӀун йийца вообще? Вай цхьа убийца Чикатило, главарь преступной группировки, масийтта адам. Даже цо в наше время дийр доцуш хӀума ду. Вай, вообще отвертку там. ХӀокхара хаза дича. ХӀокхара хаза дича, да? ХӀокхара хаза дича, дац, муха эр ду, Чикатило. И цхьа хаза хьокхуш хиллера цо урс, дац, йоӀ юьйш шайна, дац, сперва кечъя, юьла а юьллий, хаза урс а хьокхуш, дац, иштта. И хӀума лелош. Дела, Дала неӀалт йойла Мухьаммадина, цу Аллахьана. Тахана ас ала хьайна, со вахархочунна ден, со простой вахархо ву, со хьанах теша веза со, да, тахана, каждый шен-шен ду-кх кхайра. И цхьа кхоъ ду, зуда йиш кхай. И пайхамар, и Ӏайшат, и массо хилла. Кхаанне разница, со хьанах теша веза? За собственную версию тебе, свою изменение. Разнос долуш бу хьуна, по идее, хьекъал доцуш хиларе дер дац, это каждый чу ши-шина гуп ши чу ма тоьхна цара Тесла сих белла дац. Вай, по-моему, вай и дин дуй, арабский. Он в такую фазу перешёл, хӀинца церан муха ду христианашна и Рождество муха ю? Уьш атеисташ бара, милла ша уьш балахь, короче, цхьа Дед Мороз ву, ёлка а йо цара, иштта цхьа хӀумаш а леладо. Как будто это они продолжают в это верить, короче. Санта-Клаус. Вот и санна, что там реально было, вот цхьа иштта, ну, это как бы типа традиция бохуш, иштта вот уровень даьккхинчунах тера ду цаьрга. Самое интересное, вай мотт буьйцуш берг бен, и цӀандала яьлча стаг вац. Да. Тесла, дин дуьйцуш бу бохуш берш бац, царна иштта бакъал йо, ма-дарра дуьйцуш, эхь хета те, шаьш нахана гарза цхьа жимма а дела, шу чохь долуш ша лачкъийна шай, хӀокхара мора веждан ваьккхина, вуьйцуш вуй олий. Абсолютно. Ты кушать захочешь и не такое скажешь, по принципу лезешь будешь. Они потратили полжизни на эту хрень и не умеют никак по-другому жить, зарабатывать. Сен зуьйх долу меттиг яц бо? Да. Удачный приём ю цара нохчашна, ногӀайшна, вай къам муха ду, гӀийла стаг вац, цуьнан къинхетам болуш, чӀогӀа къам ма дай вай, цу тӀехь и момент ю цара использовать дина, и гӀийла, Да, да. ТӀулг боьхкий бохуш. Да, да, да. Цхьа а хадийса, цхьа а тӀулг ю, хӀумма а яц, хӀора яц. Вакхар тӀулг боьхкуш, нохчашна придумать дина специально. Чисто вай психология хӀу ю, вай муха дила деза, хӀу вай тӀехь бен болх бу. Ма-дарра, хӀинца урамехь иштта бехлуш, иштта хаза гӀиллакх долуш вара бохуш, вийча ма приход тера маьждиг чохь. ХӀун дора гӀалишан пайма, нохчийн маттахь дуьйцуш, вообще хазар ма ду. ЦӀа дӀасахьожуш вацара хӀара, иштта. Абу Хурайран хаьара цхьа гӀурт бан вуьйцуш, иштта тӀаьхьа вахча, уже хиъ Ӏаш вара бехлуш. Иштта, короче, мохь туьйхира цо. ТӀулгаш ба, дечиг. Хьадоло. Хьадоло тӀулг ба. Асан тӀаккха, представь де, уже нохчо вац хӀокхуьнга ладугӀуш волу. Представь де, будущее хууш волу стагана ша тел ваьлча, тӀе а цӀанне хӀума езий ца хууш, охьахиъна, уже гуш хуьлу ма дуй. Коьртана дика воцуш цхьа ублюдок яц, и ю гуьйцуш. Нохчийн матте ваьхча, вообще хаза стаг ма вара. Тесла, суна кхин цхьанний маттахь ца хета хаза стаг. Нохчийн матте ца воккхахь, йоккха приход хуьлу. Хила, ас вайга боху хьуна, и Къуръан дац, хӀинца дӀа ца доьрзура ша дерг. Но комикаш яц приход тухуш, анекдоташ тӀехь долу. Ва, ас цхьа хьахӀитта деша йо, ва, ва, угар. Ас цхьа хӀун яздина деша йо бохуш, со хьадис деша йо бохуш дац, приходчу анекдоташ метта лелор долуш ма ду хӀара кест. И каждый дош аллоча, и сас алар цхьаъ хир ду-кх церан СС, и обязательно ведут. Кстати, СМ, цигахь цхьаъ ю хӀума тоже интересный момент. И сас ала, шен цӀе йоккхуш, сас ала, цо аьлла ду или нах придумать дина ду, если нах Маша, ас ала шуьга, ас ала шуьга. Не, не, подожди, подожди. Ас ала шуьга. Подожди. Аллах вуй, Тесла, абарде, хьуна дин дойза моч вац, лагиг ладогӀал, ас хӀинца довзуьйту. Аллах ву, хӀокхо хӀу аьлла, гарза ваьлла хӀокхо, как обычно, лохотрон ма ера шайга. Ас шена цхьа хьадис дила, Аллах вуй, малик ши 10 хьадис дуьллур ду шу даьлла, гарза ваьлла, представь де. Салават. Салават, хьадис муха боху, салават ду, салават дилла. Оливье, винегрет. Шен цӀе яьккхича, и сас ала аьлла, цо ца аьллехь, цо аьллехь, нагахь санна тӀаккха скромный вац и. Нагахь санна цо ца аьллехь, кто это придумал и почему он имеет право в религии изменения вносить? ХӀокхунна цӀе яьккхича сас ала дезаш. Каждый раз, если каждый через слово и сас бах дезаш, и обязательно буду. Британский спецназ, кстати, САС. И тема тха дукха хан ю, тема интересная. Кто придумал оцунна цӀе яьккхича и САС бах? Почему все его выполняют, как будто это какой-то пророк был и аьлла придумали? И цхьана дӀаяздина дуй? Ну, сам же пророк, если он скромный, не мог говорить. Цу цӀе йоккхучун обязательно сас ала деза, короче, то я на вас это, рассчитываю на вас. Кхин хьадис ду, ма чухь ша, кто не восхваляет, не благословит его, самый жадный человек ву. Ну, скромный кӀант хилла хьуна дукха, да? Представь, скромный. Представь, ден шин цунах вай кхо-виъ стаг ву хӀинца вайн юкъахь, там нормально, грамотный, скажем так, Тесла ву, и цунах Тесла юххехь воцуш. Или юххехь ву, ну, юххехь воцуш, вай кхоъ ву Тесла вуьйцуш Ӏаш. Уьш сой, там, Халифи, СМИ, Тесла, Вермат кӀант ву хьадогӀуш, юха хьадогӀуш ду тхо, цхьа поворот, тхойшиъ сецира Тесла, дӀаволлира ма дика кӀант вара. Дальше вот так каждый Тесла мосуза ма дика кӀант вара бохуш. А, сой Даджал ву аьлла, кхеро вара. Я Даджал. Тодор, цхьа проблема, къамел дийца, проблема создавать ма ю, цу тис вала веза каждый раз. Да. Правильный пророк аьлча, рахимулла ала деза, хӀокхунна цӀе йоккхуш сас ала деза, получается, ты хьайн ницкъ беш ву хьо. Да, не считается. Аса Даджал ву аьлла, тӀевеача кхело вара те. Вот, чего скромный кӀант ву. Валла, и кхело дитта тӀевер вара. Представьте, и цхьа цу Геббельсу аьлла, что чем нелепее ложь, тем больше в неё поверят. То есть ахь цхьа пропаганда шен самый цхьа нелепый, тупой ложь ю, и что ещё. И санна абсолютно 180 градусов эхь ца хеташ такой, вол так эхь хеташ вуй, гӀиллакх доцург гӀиллакх вуй, скромный воцург скромный вуй, цхьа полностью противоположный черташ, царна эхь ца хеташ, цхьа пропаганда вести. И Тесла ерг условие яц царна, и йина ма ю цара, и бераш хьалкхуьуш хенахь, мотт Ӏемаш дуьйна дан, и хьуьйраш, и муьйраш, и цхьа а дешарло тӀе а доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, да, и специально и атмосфера царна хӀоттийна ма ю цара цу чохь, цундела хьерадаьккхина ду-кх царна. Эсан и дуьйцуш мила ву, Султан Панкисский аьззам дацара? ХӀан, да. Цу хьан хета, и дийцо юкъарний гуритий нох чу со. И цхьа Москва алхайна цхьа пропаганда вести еш гури, цхьа истеричным голосом. И у меня. Терем дерсун та, терем яцун, нийсочу ахедяцана, хез вусун. Хуур ду вайна. Вайна нийсо бу бригаде юкъе. Вуй, тоже вуй, слава. Ихамш канал, ца канал ма юй. Отдельно ихамш ву. А, ты вуй, значит. И пропаганда яц российский полностью, то есть, вот, ну, и чувак гуш бу-кх, и нах уже, ну, и это, мичара бу, и хьайогӀуш, и стед яц церан, и ховшийта, мостагӀий болуш санна хӀумаш лелош ду, и пропаганда цхьаъ ю-кх церан, ду, и полный просто Кремля, и Лубянкера ван йогӀуш. Пхьарматин идея кхосса еза обычно в поиске идей. Какой стеснительный был порог, кажется. Шорт съезд. Да, обязательно. Обязательно. Ой. Пхьарматин цхьа сас придумать еза. Пхьарматин сирахшин ба? ЦӀе мосуза. Эй, хьажа, кстати, действительно, и, типа, короче, дош придумать, типа, ой, сас. Сас яхи цунда. Сас, да, я Цунна цӀе йоккхуш, сас использовать. Да, сас айтана, да, локху, да, сас, блядь, да. Сосиска мегар ду. А, ялла, мгай, о, о. Иск — это ислам. Сосиск. Это. Тесла, и аят дац, и сразу мадар дӀахьунца, нах, короче. Рабы Аллаха. Ну-ка, быстро, киш, киш отсюда, тут Зайнап нужно отникахить, аьлла, ма дарра хьадайта мегаш дацар те. Не, по таким мелочам Аллах хӀунда хьевар шу? Хьоьца даже къамел дийца а везаш ву со, Аллах. Да, по таким мелочам ас ца боху, ас ца боху, Аллахо боху бохуш. Атта дац хьан тӀе а тоьттуш дӀалела хьайн по кайфу. Цо-м иза яц, Ӏайшат аьлла, шена гӀайнах гайтани Аллахо аьлла цо цуьнан дега. Хьош цецваьлла хьуна Ӏайша шайн йоӀ, шайн йоӀ цецваьлла хьолаьара Ӏайша. Ахьа хӀун дийр ду, ваша? Вай шиъ бусалба динехь ву ши ваша, ну, суна Аллахо ма гина, суна гӀайнах запретный, харам долу китайский шёлк охьахьарчина гайтина суна и жима йолуш дуьйна. Соьга Аллахо боху, хьайн йоӀ цецваьккха. Халиф, а цо иштта тӀаьхьа а туьйцуш аьллий, цо иштта цхьа цӀий а велла. Короче, иштта дӀа а хьуьйсуш. Тесла, свободе, свободе, иштта охьатаьӀа, иштта хьалха шу куьг дина, охьатаьӀа, Тесла, иштта цхьана бӀаьрга цхьа хьала а хьош, цхьа лахара. А, иштта ког бац, носком иштта цхьа, по земле муххалц иштта цхьа. Ну, Шурик волу кино чохь цо дӀалачкъина ахча гуш ца даккхарца, иштта лаьтта ког хьоькхуш. А, да, золотой телёнок, а голубой Так вон, так вон, иза вац. Иштта ахчан тӀе ког баьккхина, иштта бохуш, ког ловзош вара. Чей пророк? Мой. Всем пример приводит, ещё круче был. Золотой телёнок, чё, цхьаъ вара, который всё воровал. Да, голубой воришка, голубой воришка. И чё, вор вообще, Халиф, извини. Не знаю, помнишь? Отец Фёдор, Тесла, отец Фёдор, застенчивый воришка. Заза, не, не Фёдор, не Фёдор. Кхиниг вар цигахь, который Табаков его играет, да, Табаков. Да, Табаков вар, яхъеш, гат густа виршун. Яхъеш, лечу. 100%. Жуьгти бен кхо лаьцна наложница яц. ЦӀа а ца воьдуш, кхаа дийнахь бусалба дине ялийна цо. И цигахь мел чӀогӀа яхъеш хилар вуй, бестекс и. Он крал и стеснялся. Да, тогда он не мог не красть вас. Тирана чӀогӀа хьаллетта и момент хьахайча. Цу картина полностью пропустить ма дойтуш иза. Паника волу вита хьоькхуш и момент яц. И до, то кхо из Миллера жуьгти яцара кхо, ша беш бай а бай. И дуьйцу, Мария. И дуьйцу, витара вообще хьайр волу ши, ша долу картина представить дой. Вот он кел далин, мускул сан яхъег, мадар ай дадеш иш йош, о, де, аз хьалдушан. Тесла, сихуми цани самый мужественный, са альфа-самец ва топтун, 30 мужских унядинг имел бохуш. Сихуми сравнивать муха вирус, вот я хочешь базар, я ца. Он просто врал через «не могу». Эй, ваша, любая идеология строится на лжи, цо хӀун дийр ду, кхидӀа хӀума дац. Это хлеб насущный, сын мой. Любая империя, любая идеология строится на лжи, коварстве, подлости, предательстве, трусости, подкупа. Самый мерзкий хӀумаш тӀехь строится деш. А мы это изменим, Дала мукъалахь. Иншаллах. Плохо играл, шарманка. Дуьне ниъма а шарипат дӀахӀоттор йолчу юкъа. Дела неӀалт йойла цу Мухьаммадина, цу Аллахана, Бухарина. Хьокхе цу хухаллиц вал, алло, 29-е, Дела, хухаллиц ларон, ху ца хилла цу. Ши тетташ, Дала мукъалахь, дагийла иштта. Хьо цулла къинстаг вон цунна хӀума олуш волу иштта. Хьо цунна кхин хухаллиц вал, бараса. Цунна хиллаза хӀума дизна ма дац. Дуьнен тӀехь самый ДӀаяьлла хӀума яц, цунна качествош тӀехь дӀайогӀу кхин буьйхьа хьакха. Хьо цунна кхин хузардан болу, со тӀехь хуьлуш базар яц. Кхин суна ца, кхин адамана ала вон хӀума. Тесла, хьуна дагадогӀур дарий? Педофил хӀара хилла, насильник, маньяк, ва убийца, террорист, ва вымогатель, ва вообще, хьо кхунна хӀун ала вал? Тесла, кхин хуьлий ала хӀума иштта дуьнен тӀехь, кхин придумать далой иштта тӀехь кхо? Цхьа хуьттаренна ала, хӀара-м баккъал хилла ду, хӀокхунна шайга яздина охьадиллина догӀу лелийна. Ас боху, иштта цхьа кхин вон хӀума алалур дарий вега, Тесла, цхьанний? Не знаю. Продавец людей. Ой, уже было, да? Торговля рабов, тӀаккха тӀаккха иза лайшка лелийнарг, иза боьрша доцу хьадисехь ма дарра хьадуьйцуш ду. Ва хӀо, хӀу ца Тесла, суна кхин суна хаам ца, кхин дӀаяьлла хӀума а хилла дуьнен тӀехь. Лелла дӀайогӀу кхин цхьа чорт. Чикатило, ва ша болу тиранаш. Юха тӀаккха боху, и Кадыров Рамзан, ягода малина, юккъун Ӏалха вообще малина. Карахь лело мегар ду Кадыров. А он не мог быть, это, самоубийцей? А, и гӀиртана арам самоубийство, я гӀиртана хьадис ду, на закуске дитан, что там, нагахь дагадогӀуш хилла кхунна. Ой, да, и дин далар цо, я, там. А, и со, ир къицця дӀаяьлла, я, ма хьаш ба, ба, а, яро. Или хотя бы, хотя бы, представь, де Тесла. И хадиш тяц Аллах яри кхуьрш нир уьш хилла. И хадиш дийна а йолуш, хӀара придурок елле ари, нормально дин хир ма дара ца лело тама. Кин Тесла, 90% аморальности, ма кхо лелина, и омерзительно хӀумаш дац, уьш хир дацара цу динехь. Более приемлемый цхьа лело тама, дин хир дара, хадиш тяц, Аллахе, Аллах вообще, кхоьруш, связи вала даш ца ваьхьна, хӀокхунна зударий безон, хӀокхунна дуьхьал кхеттаг, яц яккхийта кхуьнга ишша долу бера Дала дайта, кхунна цхьайтта зудий шиъ секс-наложница хила езон ала ца ваьхьна-кх Аллах я важа а вукхуьнга. И дийна а йолуш хӀара мудак елле ари, цхьа жима лело тама, дин хир дара хьуна Тесла. Лело тама боху ду, эхь хир дацара, хьо динехь ву ала, эхь хета оьшур дацара. Ва хӀара-м страшно гӀурт бу. Дела воккхавар, и хӀума хиъначул тӀаьхьа, ша хӀара кху чуьра ша дерг хиъначул тӀаьхьа, ша бусалба ву олуш верг, шех олийча верг коьртана дика вац. Вообще могуш лоьраш тӀе вахана проверка еза цо шен. ХӀара ша долу хӀума къобалдеш, адам хила йиш ю аьлла, суна-м са коьртачунна ца догӀу. Адамалла цуьнгахь йиса а юьсуш хӀума вац ца хила. Вообще полный хьалха Тесла раскулачивать бора, хӀара расчеловечивать деш, хӀума дукха до того мощный инструмент ю, хӀара адам расчеловечить деш. Расчехлить. Лечить, лечить, ма ду массаьрга, вирдикайл, аз хьас вирдикайл. Маршо, хьал огромен зази уже суьрдике езий, и дагахь латтар ду доккхум. Эца вай чохь берш, эца цхьана боллийла, цхьа север я, цхьа белхаш деш совла. Цаьрга кхин Ӏуьйра дика, де дика, суьйра дика ма ца еза. ТӀаьхьа цу 9 сахьт разница ю аьлчи, коьрта чохь ца лаьцна, сайн кхузахь егга аьллара ас. Везил Гром. Маршо гӀал хьо, Халиф. Маршо. Халиф, тебе действительно, у тебя очень ответственная должность. Ну, да, дин дӀа ца запоминать. Аллаха дин дӀадаржош, сан ца волуш кхуза. Уже сай отвращение волуш, сон бакъдерг дийцала. Да, вот, всех мало. Работаем. По закону охьатаӀор бохуш. По закону, аьлчи, шайн дин царна охьатаӀор бу, кхайкха хӀума дийца, и хьокхара любой багахь тоша вайгахь дуьйхьа. Тысячами штук хьадийцаш. Сочный, восточный. Вай аяташ, вай тафсираш, вайгахь хьо динан Ӏилма ду, кисан доллуш. Просто хьо динан мел ду Ӏилма кисан доллу тхуна адамийн. Ну, просто и шен киснахь хуьлу ца хаьа. Это алло али, И цхьа кинош хьежий, цхьа развлекаловка. Да, шен лелийнча а ву, ям. Цхьацца берш игра ловш бу, къам белла нах, хӀинца санна дагадогӀу суна Польшехь. Де социал бен луш дац, цхьана метте бало буьйцуш бац, интернет йоллочохь дӀахуьттуш. 500 злоты, 1500, 2000 злоты бохуш, ахчанаш уьш, танкаш оьцуш, танкна ловш. Тесла цец ваьлла богам, да, со вообще хулич ма да, соьл боккха нах бу кхуьйсу, ди машинаш шу хойшан, диру, диру, танка ловш. Со ву ши бӀаьрг, Ӏуьйда Ӏаржлуш, дӀавоьдуш, Ӏаржлуш, чу вогӀуш, болх беш. Представь, ди танк ялуш. Иза доьзална дӀалуш ду, иза де, цигахь ма ю вообще мизер, и шен да велли, вообще копейкаш бан луш ма яц. Нис яа хӀуманна тоьа, къамел дац, тоьллаг яа хӀума яло. Ну, тӀедогӀий, кога догӀий, бераш школе догӀий, машен хьан ялахь. В любом случае, короче, там. КӀирнах цхьа аз машена аравалий, и до самый до, да, цхьа хӀуна динга алах, секонд-хенд шо, цу чу буйбаллий, шаьш мотуш гурош лела веза хьан цигахь. Вообще болх беш ваца. Танк ялуш бара хойнаш, хьоста. И нана яккхий, маж белаш сан, маж вашин. Ва гӀалбар де, до, доьзал, да, цхьа болх буьйцу шина кхаа дийнахь болх бо, цхьа кӀирнах болх бо, цхьа а. Ас цигахь ца беш болх ца бина, металл база болх бина ас цигахь, тхойнаш тохкуш болх бина ас цигахь, ва охранехь болх бина ас цигахь, шина шарахь сов, security, даже мобильный группе цхьа а вохуьйтина ас боху, цига а вохуьйтина, цхьайтта туькке, служебный машен, заправка, мойка, ремонт, бесконечно, тӀе ахча долуш, цхьа карта тӀехь ду соьгахь, сайн машен дӀахоьцна, тӀера аккумулятор подохнуть дина, со вообще тӀехууш вац сайчунна, сайн гӀуллакхе дӀахоьцуш. Юха цигара дӀа а ваьлла, весилан суна Тесла. 114 500 хьал ца вуьйцу. И хӀума деш волчу чохь хиъна, и наггахь тӀаьхьа йодийца. ХӀума лачкъочун. Хьажа зарядка яра байна чохь. НеӀ долуш суна. Кхин деш хӀума ма дац. Цигара балар дӀа а ваьлла. Мича вогӀу хьан со Тесла, вес сиха дӀаяхьа. Дика хьажа аш, дика тренировка мичахь до. Фасадаш еш берш бац. Цига болу гӀонсу клей дац Тесла. 10-15 стаг вац, и клей дӀахьокхуш, и пенаш тӀе болу. Царна, короче, цхьа 20-30 штук ведар дӀа а хӀоттадо иза. Мишка йиш яц, и палет улле ойла те. Цхьа минеральный упаковка улле хӀой, футболкаш йой церан. Клей тянуть деш аса. Иза хӀинца ийла вора. Короче, ялх баттахь дара те. Почти ворхӀ баттахь дара. 96, 94, ва веара со. Кхин сайн дара, охрана бовгӀур вац, чӀагӀо вира ас, иццехь. ДӀаваьлла, дӀаваьлла. Им страшно хӀума ду цигахь тӀеуьйлуш йолу вес. Хали муьлхачу шарахь ву Польша да? 17, 21 олу долу ца ма иза цигахь. 21 чекхдолчу хенахь. Кхин уже суд, 4500 злоти де, адвокат лаьцна иза. Короче, ойчу, 30 де ло шаьш, хуй, ши да, Калининграде дӀавугуш шаьш. Ас боху, Калининградера ша ца валина, Дела реза хила, аша дина гӀуллакх суна тоьарш, со кхетта, и 30 де суна тоьар ду аьлла. Но пересдача вола бац ас, уже шолгӀа вогӀучу хенахь ас цаьрга аьлла, со кхуза юха гӀур вац шуна, бери базага, юха, алло, юха, ас боху, ничего, юха из прошение, представь, юха, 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 ас боху, суна цхьа унижаться дан вац, чувак, аш лахь ло, ца лахь ца ло. Ас цхьа хӀума ца бо, шу шайн цӀахь ду бац. Уже польский мотт хаьа суна, еша, язъян хаьа суна, доьзал уже шайн школа. Короче, ас боху кхузахь, со цхьанне зен деш вац, шуна пайда-м бина, ас бина бац, со белхаш беш ву, со налогаш. Соьца а поляк вот 280 злотый лучше, 540 злотый налог ван юьллуш ву со бац каждый месяц. Со кхузахь зен деш вац, шу жоьлкаш, шу шайн полякаш бу бац дукхаберш, ас хьалавечу берш, иностранец шу чу, ну, через день два вагӀахь кхин вовшах ван, каждый день шу полякаш хӀумаш лечкъош долу. Машинаш юттуш, представь, 1500, 2000 злотый товараш, уггар страшно товараш лечкъош йолу туьканаш елла, представь, Тесла. Хьалуш я сразу. Цхьа а ваха ца ваьхьаш волу туьканаш ло цаьрца вега еллаш, но уггар, хӀокху кхераш бац, жоьлкаш йиса метташ, шайн смотрящий болуш, цхьа вана района, полици кхоьрун тхой болуш, эр йоккху йолу. Короче, поляк ваийтина цара соьца. Ас дона яра ара волуш, сацаве. Цхьа жима онда ву хилча, представь, де ца гуш, со дӀавохуьйту, тесна дуьхьал вала ца ваьхьаш. Ас та исти матте дӀайохуьйту, начальник охраны вац, и керовник волу цуьнга. Ас бо хӀара чоьш суна нахрен оьшуш вац, хьуна бо, таг хьалаца ваьхьаш ма вац. А доказать дер доккха видео снимать, да, маситтаза дӀавохуьйтуш гайти кхасна, пигга а гуш прям. Йо, та мила веза ван, бо, ас бо, иш нохчий кӀант ву до, дехтик на, арана, и веза ван. Дела, мобильный группе ши, суна, короче, и бан мегар вац на, и ту, и сия ца воху, сина. Так, Тесла, не хьакъ ца бол бохуш. Аш, шел дела. Сайт тикер, иш поочерёдно, о, везар циг, цхьан дий, цхьан тик, кух, тик, ух, тик, цхьан, короче, без охраны лаьтташ тик на шуьйш, дукха, уже дукха йолуш шуьйш. Охрана ца тоар. Так, цига лечкъина йолу хӀумаш дӀаязо езара, юха и чу воцу ларо везара кха. Короче, наггахь цхьана дийнахь, шина дийнахь подряд водар, алсам хӀума яхчуш, юха бовр буй хууш. Гуьржи бац Тесла. Цара шайга и цхьа туька яц, ас и чохь охрана яц, цхьа туька дийнахь олаг, 1500 лоти карточка даккха ворон сон хӀора дийнахь. Представь, да, я? Воржа телефон яц, буху соьга, иштта хьов бар, мобильный, иштта гуьржи буху ваьчча, короче. Иштта, короче, шайна туька яц, хӀокху туька адрес елла, туьканахь. Тахана охрана яц волаг, сразу 1500 лоти тӀедоккху цара. ДӀадовла бац, короче, кхай, всё равно уьш тӀехвар бу кхана, квартал тӀехь, маста телефон, хӀума, короче, раз, дӀабига уьш чохь хьовсур ма буй. Короче, вообще суна веш базар яц, эхь хетар ду суна кхана, хьала квартал тӀехь. Иштта, движение. Дух, дух. Халиф, я была. И Тесла, Сербия, был беспорядок, мы дӀайолах хайри сон, да, хадим. ДӀадола делла, кхи отвлекалов сон. Вучич вогӀуьйтуш ву, Путине дотта, там, болчу дерг вац, и къаьда ду цига, дерг. Алей, Тесла, хӀинца ма хьервер ву, хан, иза а васа, хӀунда аьлча полностью Европе оцу решениеш блокировать еш ма дуй. Азам и дӀаваккха мел чӀогӀа хьервер ву, хан, важа. И болчу дерг вац, свой заявление, и кхин баллотироваться дийр дац, я срок дӀаяьлча, и адам успокоить дала яш, метхлал. И Вучичи, вож мила? Вучичи, вож мила? Тесла, Эстонинаг мила? Эстонинаг. Орбан. Орбан. Иши вукху Европе, Россия езаш блокировать еш, например, за важное решение еш. Вучич вогӀуьйтуш. Надолда, надолда. ХӀинца миллиард доллар делла цунна Кремле вогӀу 9 мая. Ну, просто кхунна делла боху ду, официально государствон делла, цхьа списать дина, я имею в виду, цхьа бесплатно газ, цхьа хӀун цхьа сделкан тӀе скидки на, иштта, короче, цхьа, где, жест доброй воли, что 9 мая, ну, 2 миллиард. Это, хӀумма а ма яц 2 миллиард доллар, Василий Васильевич, хуйло, триллионами ма доху Европе, а до Папа Римский, хачич дуьйлна ма дара 300 миллиард, цу хухалла ца хаьа суна, келве папин компромат яц, цунна дуьш дуй. Европе политикаш хьаэца охьадиллина папи трон кӀелахь 300 миллиардов. Представь, да, нал подкупать по европейски. Целый политический партияш ма яц цара хуза. Алло, 29. ХӀара шайла базар дӀаяьлла, дӀайолуш, шаг в течение года дӀаерза езаш яра. И именно, и компромат. Ахчанаш еш, дӀалуш, съёмкаш, доказательстваш яц. Аса европейский политикаш еш подкупать бина, тӀаккха церан компроматаш цара лелош бохург, уьш йолу дера, къитта ца олуш, Ӏаш ма яра котамаш. Это, да, вистхуьлу, иш беш бу, цӀеннаш бу. ГӀазкхий бац, чӀогӀа сагатдеш бу Сербия, цхьа вуьшта Ӏаташ бу гӀазкхий, бӀаьргойчу яц цхьанне меттехь, по плану богу. ХӀинца хӀун эр ду, ха? Ӏен, Ӏен, Ӏен. Европейские спецслужбы намеренно хӀун яздина там, шаьш деш дерг, да? И бохули цара бетталгаш. Цигахь, короче, беспорядкаш еш, европейские спецслужбы шу олуш хьажа. Украинехь муха гойтуш дара цара? Цигахь ара а болуш шайн маршонна тӀехь лаьтташ берш бацара, на? Царна цхьа ахчанаш луш гойтуш, наркоманаш бу бохуш, им раздавали там наркотики бохуш. ДагадогӀу цара там? Да, да. ХӀокху Делан дуьненахь гӀазкхий, хӀокхеран бусалба вежарий, Ӏарбой санна дӀайуьйла хӀумаш сайн дахарехь гина яц суна. Видео дӀаяхкийтина, алло. Персо ламаз тӀехь ван. Да, церан закон ду и церан, гӀазкхишера, Ӏарбойш. Ненавидеть своих граждан и чужих граждан, да. А, Европа, наоборот, ма ду, да. Церан, алло, 29-й, церан гражданаш бу, церан лайш бу, рабы и холопы. Со 29-й. Со валахь, а, со. А дуьне Не, хьо вац, и хьовсал аша. А, ву аьлча, вот это надо доказывать. Тесла, хӀун аьлла хета хьуна тӀаккха хӀинца? Дестабилизация европейских государств дӀайолуш ю. Значит, догахь уступкаш, вукху ца гӀур ма вац цуьнан всё равно. И хӀинца цара хӀун гойтуш ву ша цига вогӀу шега хӀун дало гойтуш ма ву яра, хӀокхо иштта до. Василий Васильевич хуйло вуй. Гой шуна соьга хӀун дало аьлла. Это ша вогӀу, иза еш ву, то есть упреждающий. Мича ду это? Сербия дон дуки, Серби до, Хорватия, Серби. Тховс ду-кх, тховс. Белгаш дерг кхосса. ХӀинца доьдуш ю-кх, буьйсанна ю, хӀинца доьдуш ю-кх. Да, да, да. ХӀинца доьдуш ю-кх тховс. А хӀун бахьана ду иза, и хилар? ХӀун бахьана ду? Суна муха го аьлла шу? Суна муха го хаьа шуна? И дестабилизация, хӀинца теракт йийр ю ша бохуш, угроза йира открыто. И теракты будут идти по всей Европе, и нам это выгодно бохуш, Жириновский мохь йоккхуш дерг ду. И Путине глашатый ма вуй, дӀаолуьйтуш вуй. Короче, аш и хӀинца кхузара кхара, иш яц, и взрывчатый вещество шайга дӀасакхой, посольствош, ФСБшный курятникаш ма ю уьш. Уьш дӀакъовлана, кхета упреждающий. ХӀинца шаьш хӀун дийр, ахча ма дуй, сан триллионами долларов Европе иц. Окху Германехь, Латвехь, Литвехь дукха банкаш ю-кх дӀакъевлина. Около 700 дара, 800 миллиардов долларов ахча отмыть деш, гучуевлла. Американский разведка яц и финансовый, и цо, короче, тӀе эшдала бохуьйту. Ас боху-м, и тӀаккха уьш ца хууш сехьадаккха мел, и ахча ду-кх уьш гулъеттеш, цу ахчано дойтуш ду и шадерг. ХӀинца суна хӀара муха го аьлла гӀерта со. ХӀара Василий Васильевич хуьлу вац вай халиф всех православных мусульман. Цо ша доге вогӀале, гойла шуна шега хӀун дало, теракташ ца яхь ша иштта, короче, бидда латтор бу шу цигахь, шена уступкаш е аьлла, иза ю хӀара гойтуш, это, ну, устрашающий. Цхьана хӀуманна меттахбаьхна бу. Стопроцентно бу. Селхана цига ша дӀавогӀале. Ша выбораш президент баллотироваться ду, ца дийр дац бохуш, отмазкаш еш вара и болчу стаг, дац, хӀун ду ца хаьа суна, но просто так дац. Вучичан компромат ю, Орбанан компромат ю. 9 мая вогӀург 2 миллиард делла-кх цо царна. Ша берш молодой нах гира хьуна цигахь, берш дац, молодой яра цигахь. Ой, сербашна гӀазкхи мотт мел дика хаьа хьуна царна, сербашна. И шайн сохьте хила там бу перед этим арабаьхна. Со бу де, суна мила дагавеана, хаьа ду, иза вацара. И мы тоже поняли бохуш, и цо интервью елла, заказ, и Сербехь отстрел шинарг. Юха вуьйда те цига снайпер эцна, сербаш бай, русский мир дӀахӀоттор. Дикий, дикий. И мила вара те? А снайпер вара хила? Теслан договор вара хьуна. ГӀазкхиш бен хир гуш яц, гӀазкхиш бен цхьанне хьахош яц и событиш. Фейгин, Фейгин. Фейгин, хӀа. Шен винтовка а эцна, русский мир дӀахӀоттор вуьйда те? Фейгин адвокат вац? Правозащита. Да. Аса, мила ву аса, селхана нах бойуш волавелла вай тахана правозащитник. Да, со. Хамбали, Шамбали, Шарбали, юкъа вегзан. Блогер. Салам алейкум. Блогер. Ва алейкум ассалам. Это. Бамбал бин Бамбал. Голубой воришка, ой, он. Дела, тоша бо язо, Голубая лагуна. И тоша бо язо, мичара дагадеана, японский телевизор дагайойту хьуна постоянно. Ты бы, чё, короче, память ошибок, короче. Тоша бо телевизор дика яра йохалц, но йохча тая хууш стаг ца кара ву. Хали. И, ХӀокхахь цхьа известный семейство яц хӀокхахь Европе ехаш йолу, да? И церан муха хуьлу хьуна, у них бывает своя там религия, своё мировоззрение. Басхан ю церан. Басхан ю. Хьаваккха Басхан бежӀо. Француз, известный ахча долу нах цхьа да, цхьа религия хьоьжуш вац. Хьо хӀинца тӀехь вац француз. Мэр. Француз полностью тӀаьхьа ву. Француз, ладугӀа, ладугӀа, француз. Собар де. Ахча долу нах элира. Ахча долу нах цхьа да, цхьанна Делах тешаш бац. Цхьанна просто цара под ойла косить деш до, та чиркх летош ши, та крестам поклоняться деш йо до, вуй де буддист вуй. Иза просто иза бац, и чохь бохкуш берш. Царна вай цхьаъ ду шуна бохуш, царна таки уьш цхьанна Делах тешаш бац уьш, дуккха берш. Бац де. И Басхан вац. И ещё я заметил, Скайповский ву-кх тӀаьхьара хенахь, Бельгехь всё суде еза Европе бохуш. Та, и мэр города ву, харам дуй те цунна баллотироваться? Я, и ца до вай, и Бельге дехьа ваьккхина, Скайповский ву-кх, шариатский суд председатель лаватта ву-кх цунна. Вай массо а хӀума использовать дан деза бохуш, интервьюш луш ма ву вай эфиршна юкъахь. Такие еза аьлла гӀерташ вара те аса. Выбор. Урс Ӏоьттина вуьйр ву цхьана дуй. Свои же. А дела, а те, француз, а хуьттаренна лелаш вацахь, со уьршца нохча, уьршца Ӏуьтту, нохча нах ца бой. Француз, старославянский, царна дешна вац со школе. Я всё впитываю, всё как губка. Француз, алло, хьо хабар дина, хьо до учитель корта баьккхинчо саннаг тела волу. Хьо цхьамма динарг ца тоьу, цхьамма динарг ца тоьу. Цо Басханов юьйцу политик юй? Вай, мила вий, цхьа хьуна таг ве бакъо ма яц, алло, дац, де, хьамба, ма исайсни. Вай яц дера. Вай, урс Ӏуьттар ду ца бара? Де ца бара, ца гӀовшах, ца летар бу иштта баккхаш. А, ца гӀовшин, ца хӀу де сон хьо вол ма, шун бехк ма билла. Бусулба нах ма бу. Лейла, сом а шахадат дина моч, сац ваьлла. Ас иштта нах, Ӏа тӀе ладогӀа ца алар иза вай, турбан чохь волчу санна, Ӏа тӀе ладогӀа иза, вай Басхан вац великий шариатчик, нах байа беза бохуш, тузийш еш. Церча цунна цӀий хьанал дир ду шун бохуш, кхузара молодёжи тузийш еш ма вари. Прямой указание яр шуна, антитеррор веза баьхна, хӀинца хӀун дуьйцуш хьо со? Кадыров. Сацамах, хаза мехкан баккхийчеран сацаман чохь салам маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой вайна. Собар де, Асан, собар де, собар де, собар де. ХӀун салам маршалла ду? Ассаламу алейкум. Собар де. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Салам тебе отдаём, Назар. Не, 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 собар де. Ва хӀинца ахь шу хьалха, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аза вассалату бохуш, хӀумаш дийцинарг вац цхьа халат вех. Во, во, во. Астагфирулла, масих хийцало. ГӀа, боьдучу налиту просто требоваться доккха. Просто ара вуьйцуш дац. Вай салам маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Салам маршалла ду массо а ладугӀуш. Салам маршалла ду массо а ладугӀуш. Салам маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой вайнах. Вай тахана хӀара къамел а, къаьсттина хӀокху TikTok чохь а, Instagram чохь прямой трансляцешкахь а Ӏаш болчаьрга а ду вай хӀара къамел а, цхьаьний цӀарах а доцуш, вешан цӀарах а оцу нахе цкъа дехар дина вай. И цкъа дехар дичи, хьекъал долчара и дехар дӀа а эцна, и тидаме а эцна, цунах а ойла а йина, хаза кхеттарш бу, ца кхетарг а иза Ӏовдал ву, ахь цкъа дӀа куьг кховдийчи, и ког куьг хьаэца хууш боцуш болу нах, ахь шайна дика дича, и дикачунна дика хуур доцуш болуш болу нах а, ахь шайна гӀо дича а хуур дац царна. И гӀо хӀунда дина хуур дац. Цундела вай вара дайшкахь дуьйна мехкан кхел, нах еш йолуш йолу кхел, нах стаг а, цара беш болуш болу сацамах а, хаза мехкан баккхийчеран сацаман чохь а Ӏийна а, вай вара дайшкахь дуьйна диване а хуьйшуш. Оцу диванехь вешан дика гӀо а олуш, къаста а деш хьадаьхкина. Собар де, собар де, собар де. Асан, со цхьана хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьу. Шариатский суд. Асан, шуьга цхьаьнгге йолчу вахь куьг кховдийний Басхан. Славе. Дала неӀалт хуьлда Басхан. Не, хӀокху шу вайга видео ю кхин. Повестка еъний бу аса. Не, хӀокху чохь видео ю, единственное, цхьа хӀума ду, чу веанчийн, иштта Басханиг, иштта Басханера аят хилац хӀун эр ду аьлча, ша комментировать дийр дац бара цо Аллахье аят. Короче, Ӏад дуьтур ду вай. Цу тӀе кхин комментарий шен оьшуш дац бара цо. Аллахье аятан комментарий яла а ваьхьаш вац цара. ХӀинца хьастагӀа шарӀ царна. Антитеррор ве веза бохуш, кхузара молодёжан прямой указание луш вара, церан цӀерачара и ве магийна шуна, цунна цӀий хьанал дина ду шуна бохуш, вайга видео ю. Тахана хӀара охьахиъна салам маршалла ду шуьга, вай нохчийн дайша охьаховший цхьа. Собар де, шу нохчий цхьана йомна селхана дайша ма дацара, шу шарӀ царна листа дезаш, Европехь болчаьрга ас шарӀе кхойкху бохуш. Со вара-кх Берлине шарӀе кхойкхуш вара-кх со. Ва ас боху, собар де, шу боху, шу вообще коьртана дика дуй шуна. Берлинехь шариатский суд ду боху. ХӀан-хӀа, кхузахь шарӀ дойуш берш бу боху. Вай собар де, бо, шарӀ дойша хилар, хӀара шариатский пачхьалкх ю, шариатский суд ю, демократический пачхьалкх ю, кхузахь судебная система кхин ма ю. Соьгара хӀун даьлла ахь шарӀе кхайкха, со хӀокхахь демократи йолчу ахь со шарӀе муха кхайкхича? ХӀан-хӀа, хьо нохчи ма вуй, боху, хьо бусалба вацахь, хьо, собар де, бо, 29-й. Со бусалба ца хилча, со демократический пачхьалкх хилча, ахь со шарӀе муха кхойкху, вообще, коьртана дика вуй, боху, придурок. ХӀара нах коьртана дика, действительно, лоьраш тӀе беза уьш. Лоьрашна гайта беза. ХӀинца баса хьоьга вай хӀун эр дуй? Ахь цхьа хӀун эр динга. Хьо хӀун дуьйцуш ду вайна? Хьо канале цӀе яккха ца ваьхьа просто. Хьо канал ши цӀе яккха. Хьо хӀун боху нахана хӀокхо до. ДӀадерзош хӀара хӀун деш ву? Но хӀокхо цхьана зудчуьнца ловзийна спектакль яра специально хӀокхунна дена детташ хӀокхунна. Иза иштта шолгӀа къамел дац, шен дан меттиг йоккхуш вогӀу вара шуна, и зударш болтаьтта. ХӀокхунна чохь ежош ши, хӀорш чӀогӀа даккхий кхахьпанаш ду уьш. Действительно, полный, конченый кхахьпанаш дац, уьш ду хӀара нах. И спектакль ловзо волавелча, со а ца хьо хӀун леладо те, цхьа боьхабарш дуьйжу, хьо чохь эзаршкахь уьш совцина вер ву, цунна а ма хаьа ша прекрасно, хьо хӀун до. Шена хӀара къамел дан меттиг йоккхуш, и спектакль ловзина, хьо хӀинца дуьйцуш дерш, хӀара нохчийн хӀума дуьйцуш долу хӀара каналаш ду. Цхьана канале цӀе, я, ну, ЧДП цӀе йоккху, я антитеррор цхьа гӀо, я хӀара канал цхьа, я цхьа до вени цхьа. ХӀокхо дуьйцуш дерш именно хьо чохь бистхуьлуш болу, вай ду, вай нохчийн къам дуй, цхьа дакъа, цхьа кусок тасел йолуш. Но хӀокхо и спектакль специально ловзийна шуна. ХӀинца типа уьш цхьаверг кхетта бохуш, и ма дуй хьо дуьйцург. Дика ладугӀу, дела ма дела той. Нах ду. ТӀаккха кхо цхьа оцу хӀокху интернет чу а ваьлла, вай галбойла хьекъал эшна, я цхьана дас совцуш боцуша, вай цаьрца дика а дац, гӀо а дац, и доцийла хаийта а боху вай. Шаьш хьекъал долуш хета оцу нахана цу чу. Вай церан тӀеханга охьадахана дац, вешан паччахьца бан безахь, паччахьца болх беш, министрца бан безаш болуш болу болх министрца а беш, мэрица бан безаш болуш болу мэр города цуьнца а беш, вешан лекхарчу тӀехангахь хьайца хьан хӀун лело. Ой, собар де, Басхан. Собар де, собар де, француз. Ва хӀинца дац аша молодёжига цхьана метте кефираш ца бе, полици болу ца мега, я правительство болу ца мега, хьарам ду бохуш. Security, хьо Европе ах молодёжь, security, стройки холшин ца Ӏийна шу 30 лет. Security стройка, security стройки холшин латтина кхуш нах, кефираш охьа ма хийша бохуш. Представь, де хӀокху вайн, ну, просто эхь ца хеташ, ша мэрица болх бо, боху министерство. Деза хууш, эхь нахаца дӀахӀула лело деза хууш, иштта вешан кхетам болуш нах ду вай. Амма вай цкъа кховдадо куьг дӀа. Цкъа олу вай: «ХӀей нах, йижарий, вежарий, шу галдойла ду, хӀара галбаьлла некъ бу, хӀара дакъазбаьлла некъ бу, хӀокху чуьра хьала а довла, оьзда а хила. Кхана дохкодойла лелачул лаа, шу делча, шу дакъа дӀахьа хӀур ду. Тхо санна долуш баккхийчара ца даьхьча, шу велларг дӀахьа вуллур ву, хьо велча, хьо елча дӀахьа юллур ю. Тхо санна болчу баккхийчара ца воьлча, ца йоьлча. Оха шу гӀо а, дика а ца». Баса, хьо молла дагахь волчу тера да, хьо нах дӀа бохуш, вулали, ва дера, хьай дай догӀу, я, ва. Хьо специально карта дуьллур ду, да, цай киснанчу. Не трогать моё это тело, Басхану, тем более, да? Не, хӀума тхо боху, гу ду хьайшан, хӀокха ахчанаш гӀовш деш ма бу уьш. Суна и хӀума суна муха хиъна, цхьа иштта де городе вогӀучун цхьа дистхуьлуш Ӏаш. Хьо мотт ца хьуна яьлла группе, хьо хӀу группе? Иштта, короче, велларг дӀахьуш, короче, дӀавазло йо, иштта ахча гӀовш. Ас боху, мила велла? Суна мотт цхьаъ велла иштта. Ас боху, ахча веш хьал ду цигахь. Не, и ца боху ша, боху, иштта ахча гӀовш тухуш, хьайн счёт тӀе, хӀора баттахь тӀехьажош ша. Ас боху, хӀун дан тухуш ду, боху ас. Иштта, короче, велча дакъа дан дахьийта. Ва собар де, боху. Велча дакъа дан дахьийта, ахча наха гӀовш муха туху, боху ас, хьан дакъа наха. ХӀан, кура, иштта миччахьа тӀехӀутту, вай собар де иштта бан ас. Хьо велча хьан дакъа дан дахьийта, цӀахь нах бац хьан. Не, Ам бу цхьа цӀахь хӀуне, вай собар де, бо, са дакъа суна оьшуш дац, ба, сан цӀержан оьшуш дац, а муххалла шен да докъа тӀе даьтта, аса дакъа ба, со велча са дакъа, ас сан даьтта дац, бо. Суна и сан нехан проблема хета лично. Шайн мастела дӀахьур ду, сан шайн мастела дага де аьлла, шайн мастела, шайн луъучу лаьттахь ве аьлла. Аша хӀу ю, цийца бо? Делан дуьхьа бу, представь деш, нохчи бац, цунна эхь ма ду, дакъа дан даьтта, ахча и хӀу къамел ю. Ва и таг велча непосредственно нагахь санна цӀерачеран гӀо ца хьокху, шу далахь хир ду-кх шу бац, ну, гӀовш дечу цхьа именно дакъан ахча и хӀу вообще хӀу къамел ю. Дела да, суна сайн нах. Хьал ду, да, нах кхузахь хьал ду, ну, дукха нуха, дела кег, и базар кег ваш, бац, шу. Дукий цо, француз бехк ма била. Дукий цо ящик гой, цо ящик гой, угрозаш еш ма вуй, типа шу дакъа да. Басха, сан дакъа дац, хьан боьрша доцу ши куьг тӀе ца кховдийта, ас любойчу метта лаьтта долуьйту, да, ас жӀаьлеш дуьйта дарах сан дакъа хьоьга дӀа ца долуьйту. Хьайн ден докъа тӀе хьо ублюдок йогӀург, жӀаьлеш диъча воле хир дарах суна сайн дакъа. Хьо санна йолу таг йоцу хӀума яц, цо тӀе куьг Ӏуттучул а сан дакъана. Ас жӀаьлеш дуьйта дарах сайн дакъа теша йо, генаш, крокодиллиг, киттиг, бошхал яц, адамаш, шена дешачун дӀалур дарах ас, хьо таг йоцу хӀума яц, хьо тӀе а кхойдина, сан дакъа лаьтта ца догӀуьйту. Ублюдок хьо ма эр ю, хьайн де докъа йо, хьо нахана кхерамаш туьйсуш ю-кх, питту. Ца лелича, шу гӀо дика хьан лелур ду? Цхьаьнгге шуьга лелалур ма дац. Тахана иштта. Молла волчуьнца а, имам велахь имам, дешан велахь дешан стагца а шуна лела хууш дацахь а, дакъазло ю шуьгахь ерг. Цундела дакъаза бовлуш болчу нахе, дакъаза ма довла олий, цкъа куьг кховдуш. Хазара аса, типа шайн поклонехь ца Ӏайо, мичча шайн, короче. Хезаш ду-кх шуна деш долу къамел. Типа шаьш аша ца ларахь, шайн подчиненехь ца Ӏа, хаа ма Ӏа, уже шаьш хьокхуш боций цхьаммо. Шайн подчинение шу дӀадовлахь, шу гӀо дика дӀадерзо дац шаьш бо. ХӀа, баса? ХӀа? ХӀоккхал оьшу суна шу гӀо дика дац. Шу диканах ларвойла со Дала. Шу гӀонах-м шу диканах ларвелчахьана вала ма волу. Ду. ДӀаолуш ду оцу нахе, нагахь санна уьш кхеташ бацахь а, гӀийла миска вайга, вешка ладугӀуш болчаьрга хаза вайша а, царна хьехам беш, царна кхетам луш, уьш Ӏалаш а беш, дӀадоьлхуш нах ду вай. Амма цхьаболчарна хетар ду, цхьана хӀуманна дуьхьа, кхечу хӀуманна дуьхьа лела, вай ваьш деш дерг уггаре хьалхарниг а, ваьш кхоьллинчу АллахӀан дуьхьа, шолгӀаниг а, вешан къоман дуьхьа, халкъан дуьхьа, муьлхха а и нохчийн мотт буьйцуш йолуш йолу йоӀ хуьлийла иза, кӀант хуьлийла, и галваьлларг а, дас-нанас шен доьзал дола ма-дарра, дола дан гӀерта, амма дола далуш дацахь а, оцу шайн баккхийчара дӀакхайкхо-кх и стаг а, хӀокхуьнан вонийн, диканийн гӀур дац вай, вешан кертара йоӀ дӀа а йогӀуьйтур яц, хьа а ялур яц, оцу нахаца дика а хир дац вай, вон а хир дац вай аьлла олий, дӀакхайкхуш бу иштта болуш болу нах. Оцу хӀума йоцу йо, хьо Собар де, собар де, иштта. Он никто здесь, он продавец этих безделушек. Сатуьнер бо са мулла, муллит деш, сатуьнер олас диц. Он никто, он Собар де, оха чохь ладугӀуш, оха чохь ладугӀуш, шу цу новкъа догӀу ду ма ала, он цыган арабский. Ӏарбоша тахь ям. Ой, француз, собар де, иштта ца деза. Иштта ца деза. Баса. Ахь ца олу цуьнга, француз. Баса, хьо чохь вор дийнахь буса ладугӀуш шу. Ассаламу алейкум, Ибрахим. Баса, вуьйцуш ду как раз. Саба, ваша, хали. ХӀорш хӀокхара бахьанехь. ХӀинца ахь сан мысль йоьр ю. Со басан, баса. Ой, собар де, ма дийца, и урс чу дина. Ма дуй. ХӀорш бешкина шайн цхьа хӀума ю моьттича дуй. Ибрахим, давай иши, там, минута, вообще Всё, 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 всё. Марша вогӀу, Ибрахим. Бас, да, и басан вуьйцуш ду тхо кхинца, дӀахӀоттийна йира ваху, кхидӀа дӀагойту. Ас боху, басан хьо чохь ла а доьгӀуш, хьо чу а ле, вицло, хьайн аккаунт тӀе чу а лелхаш, Ӏаш ву, иштта точкаш бохкуш, хьо чохь ду, цхьа кхо-биъ точка бу как раз. Муьлханиг ву суна ца хаьа, баса дика ладогӀалахь. Хьо санна йолу нах йоцу хӀуманаш яц, цара ялийна зуда а ца эшара суна. Это вон дика дӀадерзийна, зуда а йойтур яц. Басха, са чуьра доьзал бац, хьан доьзалх ца хьакхабалийтий, хьан чуьра доьзал сайн доьзалх ца хьакхабалийтий, любой хӀума хьан дийр дара бас. Это иццал дӀаяьлла хӀума ю хьо. Шныр хьо ма яра. Хьо хӀун нохчий, хӀун дика волуш лелла, сутенёр грёбаный. А? Муьлххачу къомиг нохчий зудбераш дӀа а ваьхьа чӀийно, ублюдок. Хьо хӀун лист валла нохчий? Хьо хӀун ю вообще, хьуна хьайн хӀун тарелла? Старый ублюдок. Хьуна нохчий белла моттара? Дела воккхалора ца дерзина, са гӀо дика-м, цхьа а молланаш ца дерзина, цхьа а шу бала бо, са наха дерзина, са гӀо дика да. Сан ненахой орцах бовлий, сан дехой ницкъ боцчу ненахой орцах бовлуш, это. Баса, нах ма бу шу нах ца хиларх. Алло, 29, баса, хьан нах ца хиларх, нехан нах ма хуьлуш вара. Это. ТӀерло тайпа мел доккха тайпа ду хаьа, баса. Шу бала болуш яц, хӀунда цӀа вообще чот хетта яц, хетта. Дера яц, иза юьртахь, иза районехь, цӀа вообще шу хӀумаш а, и вообще деш дац тхо. Дела воккхалора дац. Шу бала болуш яц, и вала балай бабахь. Шу вообще деш дац тхо. Шу молланаш, шу бо петухиш, и таг о, дӀагулчина, и вукху вур вул бохуш, и цхьа шайн меркелехь гӀам-гӀам деш, и хьаала ца яхьаш дац, короче, иштта ца мег по рисунку. И хьаала ца яхьаш лелла ю-кх шу лично. ХӀинца а лелаш ю, зикар деш, хӀинца а дӀавуллуш ву юьрт гӀатте. Аша до уьстагӀ бежанна делча санна, машена тӀе а кхуссий, даддой, довха а долуш, лаьттах долуш, ма шина дийна, кхаа дийна дакъалара а деш, хьадогӀуш дара тхо шайн ден дакъа аша текхадаьржаш. Иза а дӀадоккхуш лаьтташ хетий. Но о веллаг денвийр волуш зикар ду, и чохь цхьа жимма а са дуй, басан, и дала, и дакъа хьалагӀатта дезаш ду-кх. Маситтаза охьа а дуьллуш, и мел тӀаьхьарий юьрт последний урамера валош валахь, и барам буй, барам олу цунах, и хьа а лоцуш, хийца а луш дуй. ЦӀеллиг вара, цӀе машена тӀе жӀаьла санна дакъа дӀадаьхьна дац, суна а хууш. Ша цхьа вахкавала волавелла, цхьа дӀавадо везаш, цхьа ца нисвеллехь, суна хууш хилла дац, кхетий? Охьа а дуьллуш дакъа новкъа юкъахь, хӀора километр, хӀора 500 гонда, Ӏорт, цунна чохь цхьа жимма а са далахь, и дакъа гӀаттор долуш, зикар деш дӀавигна оха. Шу нах йоцу хӀумаш, и хьан хӀума ала а ца яхьаш. Тотакхаш юй шу, молланаш ю боху. Иза динехь, и голубойшал дӀабойла хӀумаш ду боху, и шайн хуушехь. Хетий, пайхамараш, и ширк ду ала а ца, не то что голубой, и ширк ду, и дан ца мега ала а ца яхьаш, таханлерчу дийне хьаяьхкина шу, кхидӀа иштта лелар ю шу басан. Хьо кхийтарий? Хьайн гӀо дика, хьайн иццехь дита, цхьана меттехь дита, гӀозалел дай басан. Ца оьшу, но уьш угрозаш еш вара, ну, ибре. ХьастагӀа антитеррор цӀерачара вен хьанал нашун бохуш, зелёный свет яц молодёжи. Аллахьа мостагӀа вен бохуш, прямой указание ма яри, послание. Цунна цӀе хьанал де, душун цӀерачара любой чу вен мегаш хӀу боху ма дуй, ибре. Вайн хаьа ма хаьа, хӀу боху ду, цӀе хьанал дина боху. Любой чу тӀекхаьчча вен мега боху дуй. Это, и говорит, представьте, Франция, и къамелаш дина халат тоьхна. ХӀара хӀинца охьа а хиъна, короче, салам маршалла ду нохчийн къоме. Шаьш куьг кховдинера боху вайга, ибре. Вайга хаза а аьллера боху шаьш. Иштта, короче, объяснить динера шаьш. Хьа, ша буй, собар де, цхьа хӀара Цо вист цо хӀулитона, да, цо. И шаьш боху, и ИГИЛ, представитель ИГИЛа вуй иза, ну. Юха лот, ит момент, ас цхьа жима юха листам, цо просто боху, да? Я, кого он представляет? ИГИЛ или Российскую Федерацию? И ца хӀара хӀинца мэр города вогӀу гӀерташ вара, вайга кефирш цӀа ма ховш бохуш, 30 лет нохчий молодёжь. Security стройка, security стройка, security стройка. Представь, де, ибре. Мэр города вуй. Ва вогӀу гӀерташ баллотируется, им шен эхь ца хеташ, кхаж таса бохуш бусалба нахе. Ва бусалба нахе кхаж таса мега. А, и дурак, цхьана а кхочийла ма дац. А, те, давай. И цо вообще вистхуьлуш вац, хьара ладугӀа просто кхидӀа. Вопрос угрозаш еш ву-кх нохчашна. ДӀа а уллар вац шаьш, боху, ибрен, представь, зуда ялоча гӀо дийр дац шаьш. Маш воло, и бай. А, вистхуьлу тоже. Кхеш вуй? Ма йогӀу Телеграм, ма йогӀу Телеграм, а вай. Ибра, кхеш, Ибра. Вац, вац, кхеш вац. Пропал. Хьан спутная карточка дӀатухьа Ӏаш ма бу нах дона. Ты, год рождения, место рождения бохуш. Ва, а буй, Ма шен дахделла цӀог дойур цо кхуза. 10 шо хьалха дуьйна дӀа хууш ду кхаьрна, со мичахь Ӏаш, сан чохь мичахь хӀу Ӏуьйш ю хаьа. Тошиба, Тошиба. Цхьа хӀума дагадеъна Титов кху чу волу чекхъяьлла ду. Ибре, цхьа хӀума дага, Тошиба, Дела, чохь иштта, хьан цхьа лелачул ца хуьлу иштта, хоттуш хилахь, и халиф бохуш, буьйху, мичахь Ӏаш ву, цуьнан паспорт серекса хуьлу аьлла, цхьа жима дӀасакхуссур ду аса сайн паспорт сурт даьккхина, иза сайн адрес дӀайоуьйтур, цхьа жима хӀума яккхалур яцар те, вайн на дело. Халиф, сурт ца хуьлу до, тюремщик, чу вулуш волу, так вац, уллехь цхьа линейка йолуш, столаш ву. Хьатир, дер мо. Ас боху, ас бакъал боху, иштта халифе паспорт серекси, кхуза Европе мичахь Ӏаш ву адрес мел лур дара, хоттуш хилахь, но на дело пустить дийр ду на общее благо. Ой, и витир ца, ца волуш, дӀаволуш, избе, ца, иза йолуш, короче, ца, сурташ бо. Да, тхо долчу районехь паспорт даккха, короче, сурт даккха, хьавола аьлла, паспорт тӀетоха. Уллехь лаьтташ накъост ву боху, короче, дитта, иштта дугӀортан куьг даьккхина, и куьг долуш, доккха сурт долуш веана хьалха важа, паспорт, сурт тоха. Ва хӀу ю, ва сурт даккха ца баа, ва дера ца баа, дитта хьалаьцна, уллехь накъост волуш, дӀавоьду баа, три до четыре сурт ца латадо. Дитта сурт дай. Дитта куьг варта, сурт даккха, уллехь хи, ат бо, лаьтта накъост ву боху. Те народе декъа сурт дӀадайта. Шашлыковый. Ас по сурт дайта. Сабурдинш, и Басхани ма чӀогӀа противник. Собар де, гуан, а тему отходить дива, да, ладугӀа, собар дика дага да, Алла реза ю, хьан. На, го, дакъаза болуш болчу нахе, дакъаза дешна велахь, дешна стагца шуна лела хууш дацахь, дакъазло ю шуьгахь ерг. Цундела дакъаза болуш болчу нахе, дакъаза ма довла олий, цкъа куьг кховдуш ду, дӀаолуш ду ас нахе, нагахь санна уьш кхеташ бацахь, гӀийла миска вайшка ладугӀуш болчаьрга хаза вайша царна хьехам беш, царна кхетам луш, уьш Ӏалаш беш дӀадоьлхуш нах ду вай. Амма цхьаболчарна хетар ду, цхьана хӀуманна дуьхьа, кхечу хӀуманна дуьхьа лела. Вай ваьш деш дерг уггаре хьалхарниг а, ваьш кхоьллинчу АллахӀан дуьхьа, шолгӀаниг а, вешан къоман дуьхьа, халкъан дуьхьа, муьлхха а и нохчийн мотт буьйцуш йолуш йолу йоӀ хуьлийла иза, кӀант хуьлийла, и галваьлларг а, дас-нанас шен доьзал дола ма-дарра, дола дан гӀерта, амма дола далуш дацахь, оцу шайн баккхийчара дӀакхайкхо-кх и стаг а, хӀокхуьнан вонийн, диканийн гӀур дац вай, вешан кертара йоӀ дӀа а йохуьйтур яц, хьа а ялур яц, оцу нахаца дика а хир дац вай, вон а хир дац вай аьлла олий, дӀакхайкхош бу иштта болуш болу нах. Оцу соьманна бохкабелла болуш болу нах а дакъаза болу нах бу уьш. Цунах шайна тӀеэгаш долчу ахчанах а шайна дена а доьттича, шаьш дена а детташ, вовшийн неӀалт кхайкхош Ӏаш болуш болу нах, уьш дакъаза болу нах бу. Цундела вай цу декъа хир дац, вай цхьа Ӏуза кховдина цаьрга куьг дӀа кхин кхийдур дац вай. Вай вешан цӀарах ма лела боху цхьаьнгге а, вешан цӀераш, кху ю ца хууш йолчу боьхачу хӀуманаш вешан цӀераш ма яккха боху церан улле. Амма нагахь санна аша цхьанна тӀе пӀелг хьажуш белахь, хьайга кхуза догӀур ду хьоьга. Хьажал хӀокху куьйге, хьажал хьо. Цхьа пӀелг ахь дӀахьажийна, хьайга кхуза догӀур ду хьоьга. Хьайга кхуза догӀур ду хьоьга. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь боху: нагахь санна хьо санна волуш волу бусалба стагана, цуьнан сий тӀе кхуьйцуш хьо къамел деш велахь, я цунна неӀалт олуш хьо велахь, малико олу боху тӀехӀоьттина йолчу: хьуна хуьлийла изза неӀалт, изза вон болх, ахь цунна олуш долу хӀума хьуна хьайна хуьлийла олуш. Цундела Ахьа хьо цхьанний неӀалт кхайкхош велахь, и неӀалт хьуна хуьлийла боху маликаш. Хьо цхьанна дика доӀа деш велахь, и дика а хьуна хуьлийла боху маликаш. Вайна тӀехӀоьттина долуш ду маликаш. Оцу маликаша деш долу доӀа жоп луш ду шуна. Ларло хӀей нах. Ма яха шайн бакъо йоцуш йолу цӀераш. Цундела маликана Дала Цо дуьйцу дан цхьа хӀума кхеташ вац цо, и Басханов. Вообще, и мила ву? Кхетар вац, хӀунда аьлча и нохчи вуй вообще? Арабского происхождения. Оцуьнан челюсть. Буьйцу цо, хӀо тӀе эх, хӀо тӀе эх, хӀо тӀе эх, и цо дуьйцу? Ца комик ю-кх вообще. ВогӀерш вара, бехк ма биллал. Бра, оцуьнан челюсть. Аккуратно, цхьа тӀехьа догӀа хьовзуш, игрушка дина. ТӀехьа цхьа догӀа а хьовзуш, цхьа игрушка хуьлу, оцунна санна тӀехьа догӀа а хьовзуш. Во! Я уже мазвел и амала. Ибра, Ибра. Хьуна Ӏилма долчу стагица юкъаметтиг латто хаьа? Муха? Бара, Ӏилма долу нах буй, бусалба дин дойуш болу нах, цаьрца юкъаметтиг лело хууш хила веза баха. Хьуна хаьа цаьрца юкъаметтиг лело? Хаьа. А пропустить ма ца. Ӏилма долу беза нах буй, бусалба дин дуьйцуш болу, цаьрца царна юкъаметтиг лело хууш хила веза. ДӀаделла кхо. Это вообще себя не Цо дӀавуллур вац цо. Царна ша мел верг дӀавуллур. Ша массо а дӀа а баьхкина дӀагӀур ву боху. Аккуратно угрозаш гира хьуна. ЦӀерачаьрга, цӀерачаьрга, цӀерачаьрга. Иза вай цӀерачарна коча бохург гӀерташ, шорта дӀахьийзаш, схьахьийзаш. Церан самый, иза дац церан, жим. Просто оцун муцӀур яц, и хьагича хьуна 1000% и полностью на карандаше Ӏаш вуй, просто ца кхета, ца кхета. Просто цхьа уза Ибра, ас боху, вай цӀерачарна коча бохург. Шун чо куьйш шин тӀелга стресс ял, иза ма йинна. Уже давным-давно любой эгӀо, и тӀе догӀа ма хьовзина, и челюсть любой эгӀо екаш ву цун. Цхьа кхин разница. Ибра, аса юху тӀа дукха хезна цо и цӀерачаьрга ала аьлла, цӀерачаьрга ала аьлла, Басхан, ас вайга юха тӀаккха боху, иза цӀерачаьрга и муха, короче, и тӀедӀа деза ца хууш Ӏаш боху, иза Дела воккхалора, просто шу, дожу, да, цхьа Аллахе цхьа личный враг вац, цхьа даккхий некъаш долу. Ас цунах шуна моз ца тар да, шуна моьттина дӀаяьлла хӀума ю кхунна со. Это, Ӏатте дӀадолу цӀернаш бита нехан. Шуьга дуьйцуш берш хӀокху гена ма дац тхо, баса хьуна тӀе а веана дийца проблема ма яц и. Просто хьо таг яц, цхьана тӀе, цхьана дийца, охьахаа, йистхила хьо таг яц. Ну, а ю боху, цхьа проблема яц, со тӀе воху, хӀун дийца волу, цӀерачаьрга. ЦӀерачаьрга ма соьга ала, бусалба дин суна объяснить дина, со кхето лар тӀе вало везаш ма ву. Молодёжь кхета еш нах, дола деш ву боху Ӏамо, хьарца лелачуьра. Со хьарца лелаш вац, Басхан. Со нехан махкахь вуй хууш, соьца суна тӀаьхьахӀоттина доьзал буй хууш хета, ответственность, сайн полный осознавать еш, кхетина нехан йоӀ а ю соьца. Это, нехан ма ю, хьан цӀе яйтал шайн йоӀ аьлча. Жоп, сайгара жоп доьхур дуй хаьа суна, Басхан. Со шу санна, короче, цхьана цхьаъ дуьйцуш ву, кхана важа дуьйцуш ву лелаш, шаьш балаболить деш. Ну, цхьа хӀума ду. Аш, хӀинца аша хьаста хьан запись ю шу, церан къамелаш шуна яьдина, голосаш распознать, сан голос, аса хьо чохь цхьа а лачкъина дац. Единственное, цхьа кхечу цхьа телефон яра соьга кховдина. Цу чухула хийцадара голос, цу чухула вистхилла со. Ну, сайн телефон тӀе цхьа а голос хуьйцу, хӀума яийна, вистхилла вац со хьо чухула. Суна, ас цхьанна хӀумане пусар хан ца йо, суна со нийса вуй хаьа стопроцентно. Ас харц дерг цхьа хӀума ца дийцина, ас шу боьрша доцу аят шуьца экран тӀехь дӀа а хӀоттий, дӀадоьшуш ду шуна, шен номер, шен боху хьадис, шу боьрша доцу хьадис, шу пайхамаро, ублюдко мел лелийна хӀумаш дуй, иза экран дӀа а хӀиттош дӀадоьшуш ду. Хьо таг йоцу хӀума аят дац Аллахьан, 4-гӀа сура, 24-гӀа аят, цунна комментарий яа ца яхьара хьо. Ну, хьо до нехан таг вац, до цӀернаш вуйна диттина алитам болу. Церан цӀий хьанал дина бохуш молодёжига прямой. Это прямой, незашифрованный послание. Шу нохчашна хаа ма хаьа, цӀий хьанал дина боху. Любойчун вен магош. А тем более и венчун ахча лур дуй хаьа хьо ублюдкан дукха дика. И хьан къамел дац, и соответствующий службашна полностью донести ца до, а йина послание нохчийн хӀуманна юкъахь и муха ду, тӀаккха кхузахь ахчанаш аша хьийзош долу хӀокхахь. ЦӀера ахча дац вай, академики, и лелош болу нах хи кхузахь вайн хаа ма хаьа, баса. Хаьа? А, хьенан ахчанаш дозу, хӀунда фирмаш, ме фирмаш бохуш, аша юкъадаьккхина долу наллий до, Ивано муха доккху, через банки отмыть деш. Аша иштта кхузахь легализовать дина ахчана, вайн ша дерг хаьа, вай пока Ӏад тӀера ду, вай хӀума а ца боху. Но шу юха тӀаккха и цӀернаш буьйцуш соцуш яц хьо, ублюдок, хьо чӀогӀа карзахъяьлла ю, баса. И цӀернаш ахь бийца мел буьйца вай хьуна хьайн букет гулош хьуна. Хьо цӀерачарна, иза хьан Ӏедал дуй хьо Ӏаш волу меттехь? Хьо цига охьа а хиъна, хьо чохь бистхуьлуш болу демократи еза бохуш болу нохчийн цӀернаш хьийзабе бохуш призываш ярий, ахь до важа накъост вац, Аллахьа мо, и ве бохуш призываш ярий. Оха царна донести дийр ду хьуна, баса, нохчашна юкъахь муха ду, полная система йовзийтина царна. Не вал балай бал, а полностью вай хӀума муха дара, иза призываш тӀе дӀадиллина серьёзно угрозаш тӀаьхьа а кхибина, Ӏад тӀе дӀавала саца, баса. Хьо йоӀарш хӀуттур ву, Дела воккхалур хӀуттур ву, чӀогӀа йоӀарш. Ну, шу цӀерачарна тӀе довлий, юха тӀаккха боху шуьга. Шу гӀуллакх кхин чалхе далар бен цунна, шуна хаа ма хаьа, Ӏад тӀе ма даккхара гӀуллакх чалхе. Нохчий маьрша хила везаш ву миччанхьа, тем более демократический пачхьалкхехь нохчий маьрша ойла йийца. Хьо мила ву, баса, шу муьлш ду вообще нохчичуьнга шен хӀума ца дийцита, шена хетарг ца дийцита, шу муьлш ю? Шу мичара евлла? Хьо хьан векал вина ву? Нохчийн дола дай, нохчийн хӀун динга аьлларг ца деш верг, вай хӀун дӀавуллур вац, цӀе цӀечерг, цӀе цӀечерг. Хьо хӀун ала волу тхо цӀечерг? Баса, хьан хӀун ду тхо цӀечерг ала, ала, хӀун дина хьуна? Хьан керта кхийдина? Я хьан доьзал насиловать бина ас пайхамар санна? Я хьан имущество хьаяьккхина ас, я хьан доьзал лайш бина ас, хьайн ден дакъа текхадаьлла, я хьоьга цхьаъ йоьхуш ву со? А? Хьоьга просто харц дерг ца дуьйцуш, тотах хӀокху чу хьа а йолий до, котамаша юкъахь гӀовшах етталуш, хӀокху чохь берш байа безий, иншалла, тӀекхаьчча тхо карахь уьш ца балан кхоьруш, чохь са аша бу шу хьо таг йоцу, ма ю чохь хиъ аша, ахь хӀунда ца боху, алло, 29, нохчо гӀовшах байа мегаш бац, хӀунда ца боху? Ма де, къамелаш ца Ӏаз чу чохь и ала ца ваьхьара кхо. Ма нохчий аша муха бу, цара доцург ца дуьйцу, уьш бакъдолу дин дуьйцуш бу, сен ца элира ахь таг йоцу хӀума? Уьш демократи езаш бу. Вай къоман конституци юхадаккха деза боху, вай бух болуш бу, нийса боху цара. ХӀунда ца Ӏаз ма ца аьлла чу чохь? Баса, хьо таг ма яц хьо, къанвеллехь таг вац, дан хӀума дац, воцчух ца вало олуш ду-кх и. Хьох цӀа хир вац уже таг. Это, хьо хьайна атта, хӀинца муха олий? Атта дӀалела, хьайн комфорте, хьайн жить, иза хӀума вот полный дӀайоккху, баса. Лицемерить до ахь ради комфорта, цхьана пуьчча юьтуш, вукхунах хуьйцуш, бусалба дин тӀехь деш пуьчча юьтуш йолий лелаш ма йо, Аллахьан дин тӀе харц воккхулуш. ХӀокху чохь ца Ӏаз харц долу хьадис, ца Ӏаз харц долу аят дийцина меттиг хьабаккха, вайна дин луьйш буй, муьлш бу хаа дезий цӀеча. Йо, тӀаккха боху, баса, хьо чохь вуй хаьа хьуна, вицлой нагахь хьайн аккаунте чу а ваьккха, хьо юха хьайн хӀун дина ца хууш ара лелхаш. ДӀашай ма луъ язъе, йо, тӀаккха боху шуна. Со валарх кхоьруш вац. Со йоӀаржон, хӀой суна маста яц, шу санна йолу цхьа котамаш, цхьа ямартло, суна иштта дӀаваха ца лаьа, ямартло, ас вуьтур яц шуьга, Дала мукъ лахь. Ну, цхьа хӀума ду, со велча а кхин а кхо торпеда ду шуна бохьа. Кийча цхьаъ готовый ду, со а вицвийр волуш. Цхьаъ сразу кечвеш, уже берригаш кхочуш ву. Это шиъ монитор, компьютер уже хӀинца кечаллеш, хӀинца уже доьшучуьра. Вот, по медицинскому цара кехат яцна, цигахь уже дешар мегар дац, кхечанхьа дезаш ву аьлла. И освидетельствование, кхара хӀун олу, диц дерс, и яхьийтина шаьш, цӀа а аьлла. Тахана тӀаьхьарий тысяча цхьана а динг ахча тӀе а даьхна, тахана ши селхана. Уже цӀа сецо, ас хӀинца шу боьрш доцу дин дуй, и цо шу пайхамар боху ублюдок ву, церан асхьабаш лелинарг, йо нохчи дайши хӀума. Сопоставить деш хаза видео йоккхучу. Аша до Ӏехош долу, тӀаьхьа догӀу чкъор дац? Аша Ӏехош долу. Иза TikTok чохь массо а Ӏуьйргахь ма вий молодёжь. И сверить дайта, и дустийта нис. Цу молодёжи ойла хӀинца царна хаа ма хаьа, вовшиг, церан шайн ши муьлхачу волна тӀехь бу. Иза а йоьчу, искусственный интеллект чу хаза художественный, хаза нохчийн кицанаш, сайга далуш дерг дац. ХӀинца мукъа цхьа жимма сатоӀучу хӀу цуьнга, амма баттахь садаӀа, аса дӀавужур вай, чохь вижина уллитар вац Дала мукъалахь. Иштта хӀума ду шуна, хӀо чохь цхьаъ до, ИбрахӀим дӀавалархи, со дӀавалархи, шу наоборот, короче, шу вукху чолхе, сихе дер ду шуна. И шайн цӀога а ца доьшу, и цӀенаш а Ӏадбита. Хьо хӀокхе, хьо едда хьаен цӀенаш буьйцу, и цӀечеран коча гӀерташ нах йоцу хӀумаш. Юха тӀаккха а боху шуна, басха, вай кхоьллина Дела вара. Шу и шагге шу хьовсий, шуна хӀинццалц цара хьо чохь хьадеана хьал ди, Ӏийса дӀаяздеш вуй хьо? Хьо чохь хьадеана долу хьал ди, Ӏийса? Шуна моз тарлур ду-кх шуна и тхо цӀечарна шу тӀе кховда Ӏаш иштта цаьрга дош даккха. Хьаллатуй, Ӏийса, хьаллатуй, куьйгаш луьйш ву царна, уьйтӀона вац те как раз. Э, басханиг аса даш, ши-кхо дош. Хьо цига мэри хӀоттахь, ца хӀоттахь, суна хӀума йоцу меона, аха, дон. Ӏарбой дин тӀе а хӀоьттина, нохчий зуламе тӀевер вац хьо. Суна хьо оьшуш а вац, са сагӀина оьшуш вац. Сванцо, со дӀавуллар ма вац хьо, кхера ца кхоьру хьо. Юха цара шайн йоӀ а йоуьйтур ма вац вайга. Хьо нохчи ву аьлла. Хьо до Ӏарбой тӀулган. Хьо до Ӏарбой тӀулган охьатаьӀаш вац аьлла, цара зуда а ца йоуьйтуш, хӀун дийр ду те, ва везан Дела? НеӀалто хуьлу церан тӀулган охьатаьӀаш. Царна ма ала, ду ца хууш лелачарна, царна Дала гечдойла аьлла деза. И вообще, и цхьа а дин йоций, и шайга, и спектакль лозуш, хьан бала болуш яц цара, Ца кӀезиг бала бу царна хаа ца хаьа. А, иштта ала мегар дац. Вай уьш самба, вай а ма дац хӀинца вай самадойла. Уьш ша самба беза, дийшам бара аьлла. Пайхамарца динарг ма дицдо. Они из их числа, ты эшкал боху валла. Я патриот России. Для меня представить себе, что вот для меня нету ни одного государства, которое было бы важнее для меня, чем Россия. Россия для меня первостепенна. Я АллахӀан лом догӀун, и законно. Иштта хуьлу веза АллахӀан лай. Сразу ты маьждиг хьалха валах шуьга тӀе тоха еза цунна, тӀе мила ван, нисса цу тӀехь чӀогӀа йогӀу. Хьийза ца де, нисса боху со, боху. Ала, суна гӀоле хета, Тошиба, суна и гӀоле хета, цӀога ца йизош, ма дара хьала. Халиф, хӀунда хӀинца, хӀунда хьуна, хьо хьан оьгӀазвахна? Хьуьйра дика хӀума. Басам бохуш, сатийнер бен, эрна дац, дицло сатийнер аьлчи, молла, ну, иза цхьаъ ду-кх, моллий сатийнерий, Франце молла вац. И ву-кх мэр города вогӀу аьлча. Ӏарбой шайн кел вижнарг. Селхана нах бай беза. Собар де, собар, со кхуза запись бай вагахь. ХӀинца дуккха а ас бутт-ши бутт хьан гӀовш кхетта. Но Швеция гӀовш бетталучена, хӀо, нохчий демократи юьйцуш берш бац, уьш, короче, царна мераш хӀу принять еза, фамилияш, цӀераш, шайн хууш еза гӀовш етташ цигахь. 12 апостолов, 13 апостолов гӀовш кхаьччина цигахь Кутаев и хӀара шланг яц, хӀара хӀинца гойту шайга. Басханни, Закаев, главный халифи, ва до Франция йолу, хуьй, вот он. АллахӀе законаш дӀахӀиттинарг нохчий судиш хьайохуш, административный зданеш. Сулейманов, хӀара шайла ублюдкаш гӀовшах кхетта, цигахь хӀун дуьйцуш хилла хаьий шуна? ХӀокху чохь иштта демократи юьйцуш, нохчий маьрша юьйцуш, цаьрца хӀун мераш принять еза? Бистхуьлуш шайн тӀехуш, бистхуьлуш леррина Швеция гӀовшах кхетта. Сходняк. Сходняк, собар де, собар де. Вайл, Ибрахим, вист хӀума вац хьуна тхан вообще. Ӏийса. Ӏийса. Хьуна хӀун аьлла хета? Хьуна хӀун аьлла хета? Иштта нохчий демократи еш болу, нохчий ТӀекхача-кхача, жӀаьлеш санна бай беза аьлла хета. Ца хетадера цхьа ве веза аьлла суна, халифа. А со убийца ма ви. Аса, Ӏийса, иштта хӀинца Нохчийчохь ламаз деш боцуш берш бойуш буй хӀинца, иштта ламаз ца до аьлла вуй цига аса? Делан дӀа хезам дац, суна цӀа а вийна бу. Муха вуьйр ву? Единственное, Путинан хӀума ца аьлча, кхидӀа дерг, шадерг нормально дац цхьа. Ламаз дой, ца дой бохуш. Путинан хӀума ца аьлча, вайн 1500 Аллахьи база дӀа а хӀоттина Ӏаш волу Путинан хӀума ца аьлча, шадерг нормально дуй цхьа? Алхьамдулиллах. Новкъа висина ву со, крестовина боьхкур дан. А Ӏуьйранна ара волуш ватруккул ца деш яри, бакъдерг дийцала? Ца деш яри, цундела галда. Цундела хӀинца иштта Ӏийр ву кху, аса забар ю моттар ватруккул деш. Некъ ца, Ӏедалца проблема. Масала. И дешарш, ца разрешение яц, и ца йой, тӀаккха хуьлу боху. Крестовин тише лерцин. Ӏийса, Ӏийса, собар де цхьа хӀума, летат и Басхан бохучо хӀун боху хаьий? Иштта, короче, хьо чохь бист хуьлуш берш бац иштта, демократи юьйцуш, Аллахье дин ма гардеш. Шархача мийра беттар бу цунна мел воккха нах, мел дӀа беттар бу. Ибрахим, дӀавай, ахь сахтан дӀавай, иши. Буга буй беттар бу къас цунна Басхане. Канцан Латвия, совсез ваш ву. Ӏийса. Француз никнейм яц, опасный аьлла, переименовать. Тяжёлый. Или бугор аьлла там. Вышибан. Со ма вац опасный, Басхана хьажа дуьйцу дерг. Ша Ӏарбой кӀелахь воцург вен веза бохуш. Аш хӀун дуьйцу? И ма ву самый опасный вообще окха. Собар де, Басхан, иштта аьлла ца вац. Собар де, Басхан. Хьажа, Басхан, кица кхуллуш ю. Басханс иштта ца олу, Басханс аккуратно олу. Это аккуратно. Та цу и дуьйцуш берш буй, цу чохь поддерживать, иштта хӀума цхьа муха гина, цхьа, делахь, вай иштта далуш дерг деш ду, иштта кхето гӀерташ, важа нах бай а беза бохуш, важа да, хьажа цхьаъ кхетош ву. Вукху открыто Ӏа боху, короче, тӀекхача-кхача, жӀаьлеш санна бай а безаш бу, иштта Басханс и поддерживать ца деш санна кеп хӀоттийна. Цхьа хӀума эр ду, шун Дела реза хуьлу, и цо Басхано дийцинарг суна хезна дацара, ну, ас сайн кара кхочий, гой суна ас, дац. Цхьа дош, цхьа раздел, хӀума олий цо, дац, ас тӀе а и цинех йоккхур ю-кх ас. Ма яккха, мысленно тави, мысленно. Собар де, и кардан, и крестовин хийца хууш ву йохули. Дела вазло хуьйцур яра, вайшин цигахь оьшург ву яра, хьан диканиг жов ца хуьлу, диканиг жов йий. Но за, кольцош хьабоккхуш бо морзах бала, цӀена лафа йий, и яц, ю яц, мач. Вешал. Изи, цхьа отвёртки, плоские. И всё. Отвёртками. Жов тӀера хьалаелла, да, аз ма яла. Айса, до, ю средней части мягкий соединение ца хуьлу. Цу тӀера хьа ца йоккхуш, задняя часть, прям кардан тӀехь болуш, крестовин хийца ву-кх ас уже, хьай бах, маста ца хуьлу. ХӀума ю, Айса? А? Чен. Газель, ялим, газель. Иса, ЗИЛ 131 мастиш хийцина я уьйтӀаса 20-30 градус шело йолуш. Крестовин, тӀера ги, юкъера ги. Йолуш ца хийцина сан. Юкъерна, юкъе. Самое, ну, это, баьхкина бала, грам. А кардан буй, тӀера хьа ма баьккхина, сразу, это, отметка ца, нис, короче. А, хьабаьккхина, терешин, тӀе, сиз баьккхина, просто цхьа шлици цун, де йоккху, цо машина чохь, я массаж, я дрожание латтор, йо. Вибрация рыба. Страшно, ну, просто массаж. Кардан, чу, часть, это отметка. Ну, вис, вай дов дӀадаьккхина, вовша гӀо дан деза, всё равно. ГӀо ца деш, Аллате камера, схуа деза, олу, донаш дуй адам он. И жов тӀера хьалаелхаш ма ю, и жов айеза бац. И цхьа отвёртка юкъа са. Хьоьгахь кхин хӀун жӀу хилира, Дела. Дела, тиша. Тхо шичигахь хила там бара, хьоьгахь ца хилча, хьалаайча тӀехьа ласто дӀавечу, цуьнгахь вора жӀу. Стам бац, штопорный кольцо, хьо стам бац машина. Хаза хир суна. Штопорный кольцо. Бакъдерг ала, и крестовина дӀайолу шен хууш а иштта. ДӀаяьккха дӀабохуш ваьккхира, хаьара йогӀун, дот. Дела, хӀинца уьйту, ахта уьйту бохуш, дӀалийла. ХӀинца хӀун хаза хета хьуна хила, айса дика хилла, дика. Тхо-м дуй, мало яц, дӀаяьккха хӀинца, и цо хӀун до, вайн хаьа ма, иштта новкъа шозза хоржа йо. Вот, скупой, ленивый дважды, трижды платит. Суна хӀинца хаза хета хьуна хила. Халиф, первый раз цо хӀинца ма аьлла хийца. ЦӀа дӀа ца йолу, Гром, ха ахуш дӀайолуче. Всё, уже цигга хьаяккхий. Эрен мозг. ДӀагӀулла сразу кӀант, дуьхьал ма аьлла хийца. ХӀу ю иза, хӀу гӀо яр? Карданный крестовина юкъ. Дика кагъелла новкъа, дика. Мало еш, Ӏийна кхана хуьйцур ярин бохуш. ХӀунда аьлча шозза харж хир, бензин дотта деза, хӀунда шоьхьаш волчун. Забар ю. Пал бунара. Пал бу де, нагӀа, иштта пал ма хуьлу, къа ца хьегаш ца хуьлу цхьа а ма иза. Я, мостера, кардан хьабахий, цхьа хӀума подвязать, хьо бусировать вай там ближайший техтанц. Дела, имнис ба и дийр ду. Соьх хийца лур яц. И автодавга инструмент барчу хийца лур яц. Только хуьйцу. Шлицевой часть хьабоккхуш отметка, халиф ма бахара, иначе вибрация приват. Иза дел, газель я, машен, газель тӀехь ву я. Я, семиместный. Иза яц. Opel Zafira. И машен иза вега. Диш цӀена хӀума тӀе юлуш ю ас цунна. ТӀаккха иза машен чохь необходимо доху хӀума дац. Не, мел цӀена хӀума тӀе юлуш хӀу, эла гал ма йолу. И чохь хуьлуьйту ас. И цо гена вуьйчина, до, иза ца хуьлу, ящик яц, до. Шал до, киг-мигар хӀумаш чохь йоккха набор. И тӀехь чу юьллу ас, айса. Шен да, газель тӀехь лелаш волу, жӀов йоцуш, цхьа а до. Хьо вообще, ца, хьо мичча лелаш ву? Дела бацара, юхалум юллур юнус. Первый раз нисдала суна. Вай, доӀа дина хьажа хьуна. ДоӀа деш вур ду, крестовин боьх бу. Вай, тӀаккха кхуьй ла ялсаман хӀун дан йоьхуш ю аша тӀаккха? Басханник телефон тоху. Халиф, и кхин хӀума ма дуй. И гуш доцург доккха, гуш дерг пал. Вай, тӀаккха хир яц, хир яц ца хууш, ялсаман хӀун дан йоьхуш ю, крестовин ца талучуьнга ялсаман яллури? Халиф, охьа дийцара хӀума, крестовин ца та. Цо та еш, ас та еш, аса ошибка ду. Собар де, до, вукхуьнга бутт бекъалуш ма хилла, доӀа до, хьуна вообще связи ца волу. И эцхьена хила ма дуй. ХӀара данный момент пал бу хила. ГӀу яккхалуш ма ца хилла цуьнга, айса, бутт бекъала, нах хьагал леш, бага хьагдар беран тӀекхаьчча, бага мотт а хӀуьттуш мула, гӀу ца яккхалуш цуьнга. Ла песок йош чу йош талар юкъ иза. Колч масала эцан. Ардеч. До стиглар, хӀара дац, тигари, Евфрат дари. Иши сан Аллаха трон кӀелар цхьа река, цига дерзо ца магар цо, Нил сан, например. Спектакль волчу чолокх цхьа река тӀехь далита, доӀа дийр дара. Меги халеф жим ремонт ца ял вулкхар дац, хьелуру. Поддержки яхдик. Хьо кхетари отметка ца яхьа, нет. Ой, есть. А то шуьга вистхилар ма вац, новкъа дӀавоьдуш выбраться йолуш. Уьш тӀе хеташ йолар связь. Уже, шина ма ела, галвер вона нис. Кардан, цхьана отметка а ца, суна сиз хьакхи, вукху цунна дуьхьал сиз хьокха, и со, и ши мет. Дика ду, дика ду, кхетта. Ӏийса, мича метте? Со Баксан волуш ву хӀара меттиг. Ай, да, вала, Ӏийса, мел дика пиво ду хаьа цигахь духкуш, Нальчикехь деш, баксанский пиво дика хуьлу хьуна, тарангаш хуьлу хьуна цигахь. Шин шарахь со ицнекъа тӀехула со дукха дӀасалелла хьуна, Ӏийса. Хьо стенга воьдуш ву суна хаьа, Ӏийса, Дубки базар воьдуш ву товар дан? Со цул тӀехваьлла гена ву. Цига йилелла со. Оле 29, хьо цунна тӀех муха, Баксан волу тӀех ваьлча, бан Нальчике ца кхочуш, хьо дуьйцуш. Делла да, хӀинца-м кхочуш вале, палха ца хаьа, хьо лелачу хенахь кхин Баксане волу вона хьо. Нальчик дӀа ца воьдуш. Собар де, хьо мичара чу вуьйцуш ву цига? Бакласан ду те цу дуьйцург? Пятигорскехь вац хьо иза? Почти. А, верза, хьо миччахула чу вуьйцуш ву цига? Баксанин тӀех ваьлла бан, хьо муха вуьту Дубки базар? Пятигорскера хьавогӀуш тӀех вала веза, Нохчийчуьра дӀавоьдуш, Нальчик поворот тӀех ваьлла дӀавахча Баксан. А, хьо Нальчике чу вуьйцуш вацахь-м ца, со Нальчике чу вуьйцуш вац, со Баксан чухула ваьлла бан, Нальчике чу муха вуьту? Вай Нохчийчуьра дӀавоьдуш бан? Бадер, бадер. Баксане дӀа ца кхочуш, Нальчике воьдуш хилла, хьуна йицъелла и меттиг. А, Балкари юьйцу, Кабардин-Балкарчу бо метта, Чегем юьйцу, уьш ю цигахь дӀаваллеш. Алло, хьо мичча вуьйцуш ву, со тӀехь хуьуш вац? Со ас нийса бах, со Баксан Нальчикан тӀехваьлла дӀавахча ю. Нийса, Нальчик тӀехваьлча, ас буьйрон цига. Гром, хьо мичча чу ву, хьокхунна объяснить дан хӀора дацара, хьо мичча чу ву? По Бакинской трассе вай. По Бакинской трассе. Бакинский ма ца дуьйцу, ас вай Бакинский зав, Моздок йолу, чу Прохладный тӀехь волу буьйш, и бах Баксане волу. И дуьйцу, и Гром, Бакинский трасса олуш а кхийти со сразу, и ца олуш, ах сахьта амилаш дайта олуш ва эрен. Ай, вукхана лела ма ца лела. Иза Чегемехь хиллий, Чегемский водопадчикахь хиллий? Водопадчикахь ца хилла, уьш талам хилла сан. Давай, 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 ма меттиг мотт ван, ма хаза, ма хаза хиш ду цигахь, хаза хӀаваъ. Иза доьшуш накъост вара со цигара, чӀогӀа бакъ кӀант, Замир бохуш. Такаев. Водопад, чӀогӀа меттиг ю. И цо чӀогӀа хьошалла до юха, церан дас иштта вега вола боху аьлла. Хьошалла кхайкхина, чӀогӀа хьошалла лелий цо. Скажу, Ну, ну, гергарло. Халиф, скажу, хьажа. О, юкъара вуйла, Гром. Короче, живое, чӀогӀа дика чам ду цигахь. Да, действительно, чӀогӀа, чӀогӀа до, ши кӀири, кӀири бохуш, иштта 11 де, 12 де срок йолуш хилла ву церан, чӀогӀа дика хилла ву, цхьа хаза, цхьа бодрящий чам болуш. Эцу доьшуш волу кӀентан дас иштта хьошалла вола боху вега аьлла, кхайкхина вон эса, чӀогӀа бакъ кӀант вара ша. Иза де, иштта вай нохчашца чӀогӀа гергарло юкъаметтиг хилла, цундела вай арадахар дац, иза и ша балкарчаш ма буй вай царна арабаьхна, тӀе Ӏалве. И хӀума ша дерг иза а дуьйцуш. ЧӀогӀа, короче, юкъаметтиг, чӀогӀа гергарлонаш лелийна шаьш нохчашца цигахь. Короче, бала белхара цо. Вай хьал дац, цу хенахь духтуьйш. Второй ду те, третий ду те, да, третий ду моьтту суна. Третий году ду цаьргахь. Что вай хьал хӀинца а вайн тӀехь латтош дерг дела, короче, полный бардак. Йоккхойга, да, эла, кхета, кхета, ала, ма жима варц вайн. Баш тӀехь кхуьуш вацара, ну, тӀемаш шайиг, короче, и гӀурт юкъара. Араваккха вогӀуьйтина вай, со деша, бакъдерг дийцалахь. Каждый день. ГӀурт бацара вай цӀа дӀабоьдуш. Один. 11, 10 класс экстерном дӀа а елла. Уже девятый класс яьккхича хаьа суна школехь догӀун доций абсолютно и повторение. Цкъа, шозза ешча, максимум кхузза ешча, любой стихотворение яц, и масса столбик яла дагахь, хууш, дагахь Ӏамар-кх суна. 5000, пять разал сов еша а ца еш, вара иццал чӀогӀа память яра сан. Ну, иццал деша ваша дика цецбевлла уьш. Уггар жиманиг вара сан группехь. Сан мажа ду, ца хаьара, шен дай дукъа йогӀу, цхьа учитель. Молодой учитель яра, цунна, короче, тӀехьа, журнал тӀехьа, ша вай, короче, малыш к доске бохуш, дӀайолира, вай до того дог ма даьлла, вукхара. Хьаькхна директор волчу вон, полный тӀе дӀадалийта ас учителан, короче, и базарца воккха лелаьцна, со вообще паре вогӀуш вац цунна. Иштта дӀасазина. И цхьаьна хиира сан маша ду. Иза тӀе яздина, хьажа ца волу бала кхаьчча. Иштта хаза хан яра бакъдерг дийцича. Хала хан яла. Жимал сел дӀайогӀу, Дела велча доху еттарг. Ӏийса, тӀе груза Дрон пещера чу Жабраил тӀе тӀуьйчу сан хьайш ву. Акхун хӀун ду хали, VPN хӀоттича, яц, вадрикул болс бохул. Эла, и вай юкъаметтиг тӀаьхьа дӀахьа дуьйцу кхара моч ву со уже кхин а хӀума ца дац, возглавить ца далара, осуждать ца далара, короче, и цхьа пӀелг отта меттиг яц хӀуза, диг тоьла, дӀа ца гӀаьда громко, юкъаметтиг яц. И дӀахьа ду, карса боллуш. Ду Северная Корея, сан внутренний ца волу, ца домашний интернет, и по талонам. Интернет по талонам хир ма вац цунна царна шарахь, шина шарахь. Китай, иццехь санна, Корея санна. И цхьа сигналш, мессенджер шен встроить VPN. И я чӀогӀа платформа чӀогӀа. Ибрахим, чохь ву хьо? Окей, ву. Давай, хӀокхунна меттанца. Цхьа площадка хӀинца бен кечъян еза. Дуккха а сан моч вац хьо движение. Сигнал лоруш мессенджер, встроенный VPN, шифрование, сквозное шифрование, стучать на звонок, площадки. ХӀара дӀа а ца йоккхуш, да, действительно, оцу тӀехь а Ибрахим. Иштта эфир, шелло сюда. Да, то нужно делать так. Эфир лоцу, звонки ещё вот что. Там вот тур бохуш сегодня поставлю, посмотрю, возможность. Ну, хӀу дар, клиент яц, сторонний, селон, лехар, там, я всё равно сервер, да, любой клиент хоть всё равно сервер использует, только Telegram сервер использовать. Поэтому бесполезно. Сигнал вот, масса как альтернатива Telegram, WhatsApp, IQ, там, проруху. Ибра, Сербия дӀадоьдуш дагина? ХӀунда ца? Ой, йоккха баттал, йолчун дӀабаш бохуш, типа, нахана. Короче, Василий Васильевич вац, хуйло. Эцу ша цига вогӀале, гой шуна ши кхин хӀун дала аьлла движение йолуш тара хета, цунна даьлча машинаш ягош, и хӀума сразу, ха ма гӀай вайн. Короче, хӀун движение дӀагойту. Сийсан адам меттах даьккхина Василий Васильевич хуйло, догӀу ша, Трамп вац Бану Хьашим, Абу Трамп Бану Хьашим, и волчу вогӀале. Послание яц, и юкъа еш гой шуна шега, теракташ ца яла шега, и дало шуна. ДӀагойту. Неожиданное послание. Арман, а вот, ну, вообще, вовшахкхета волий, ша хӀун дийр ду, иштта гойшан теракташ ца лаш, иштта дестабилизация латтор Европе. Ша боху шен настойчиво, короче, тогда иштта да, дитар дац шу аьлла. Василий Васильевич хуйло баьхкира цунна, просто адам ша арадаьлла адам дац цига, дерг шайга молодёжь ю. Это ца шу кхоъ байна, воккханиг вац гуш, дальше. Нах араболчун ша беш ма бовлий, воккха жима. Типа предлог Вучич дӀаяккха, дӀаваккха ду, йоккха баттайг вац. ХӀинца Путинс 9 мая параде волу 2 миллиард доллар деллера царна правительствон поддержкан шая. Маша Алла реза еш. Тха ма а, йоккха баттайг Вучич. Кем Витич ваш, блядь, церан президентом вац. У, цхьа лекха волуш цхьа ярта санна. Цхьа очкеш даьккхина. И цӀе хӀун ю, а, цуьнан? Вучич. Президент Сербии. Путин Василий Васильевич друган вац, Орбан санна миччан дуьйна, за нитки тину Европехь любой цхьа общий цхьа принять еш йолу хӀуманна блок хӀоттуьйтуш волу шиъ ву-кх Вучич а, Орбан а Путинс. На иждивении там свет яц, иза нефтяной, короче, энергоресурс яц уьш, короче, цу тӀехь. Как обычно, Герхард Шрёдер муха вара на кормление России. Акцияш йора, хӀинца 2023 году араваьлла шуна, Роснефть, 20% ю акцияш яра шуна и цунна. Короче, иштта хаза хьан бохуш бара уьш, да, не фартануло хуьлуш хуьлу, карара йолуш хуьлу. Орбанан тӀаьхьара и шайна и до мила варара ва. Чаушеску санна цхьа дӀаолла там бу, чӀогӀа бала ваьлла шайна нахана. И, короче, санкцияш еттича, хӀинца Европа гӀо деш ма йи церан Орбане пачхьалкхо. Короче, дукха иш финансированеш ма йи цигара, нах хала бохкуш бу аьлла. Европа гӀо деш ду-кх царна. Короче, и сацор ю шаьш ма аьлла, йоккхара Путина хотелкаш тӀехь лелахь. А вукхо хӀокхара миллионаш лучу миллиардаш ма лой. Вукхунна хӀун даьлла, лайшкара вукхо Ӏадоккхуш дуй. Рабов щас много. Терпилаш яц русский, Иван Терпила. Цуьнга охьа ма дуьллий цо, шен интерес чекхъяьккхина, налог хьалайоккху. Представь, блин, 23, 24, 25% кредит. Ипотека, вообще, короче, кхин цхьа квартира ецал. Кхузахь хьожуш ву со 9%, 13%, ахьа де долуш ду кхузахь. Со сельскохозяйственный кредит под 3% бен, да, цо. Это вообще хӀумма а яц. Иза ахча хьоьга Ӏа ца ло, Дела къинхетам, и дика ду кхайра. Шаьш и полностью а бизнес дӀахӀоттий, хьуна езарг, фермер вала, бежни хӀума, хьуна деза порода, Шайга, короче, бизнес-план дӀагайта еза хьо гӀо дан волу. Хьуна и ца хаахь, обучение йогӀуьйту, курсаш йогӀуьйту, год хила там, полтора хила, 6 месяцев хила. Бизнес-план хӀоттош хьуна таг воуьйту. Хьо и бакъал дан волуш вуй гича, тӀаккха уже хьуна ахча выделить дой. Не хьан кисан, а именно цхьа счёт определить дой. Езаг яц сразу дӀахӀоттийча. РагӀу дала, божал дала, трактор яла, ша мел йолу хӀума. Иштта движение кхузахь. Наличка ца гойту, Делан къинхетам болуш. ХӀинца воккхуш, хӀокху уллехь, иза ма иза вон йоккха. ХӀу элеватор ца волу, терминал йоккха. Бозу гӀовгӀа, цхьа слабо хезчу чуьра, поезд буххул чекхболуш, грузить беш. И вагонаш юьрташ ялчу дӀакхоьхьуш ада бу. Иза техникага хьоьжуш Ӏах со, Ибрахим. Вайн цӀера ши-кхо комбайн яц. Цунна чул йоккхар йита яьлла, йоккха ю цунна, жатка яц и хьокхуш ерг. Цо муха дӀахьо хаьа ша поле дӀавоьдучу. Цхьа прицеп санна хӀума ю цунна тӀекхуссий. Цхьа гусеничный санна йолуш хуьлу цунна и пахота тӀехь чу ца йогӀуьйтий чӀургаш. Где-то километров 60-70 в час иштта дӀайоьду кху цунна новкъа тӀехь, и комбайн. До того мощный техника ю, кхаьрга нулевую шайиг. ХӀинца туьканара араяьккхинчу санна. Юха до, со Бременехь болх беш волчу хенахь, кертахь собрать деш завод яра и трактораш, церан мехаш хьаьжча тӀе вон со. 1 360 000. Миллион хӀун яра, представь, и трактораш мехаш бац, Ибрахим. Фермер мехаш бац. Вообще, цец, суна цхьа максимум 200-300 тысяч хуьлуьйтуш дара ас. И эрш вай, цара доьхуш долу ахча. Ну, бакъдерг дийцича, цо ша дерг деш хуьлу иза, цхьана движением, ну, пахота, сеять, ша комплект хуьлу цуьнан царна шен движение яц. Цунна тӀаьхьа тасарг, хьалха тасарг, массо а хӀума юкъайогӀуш хуьлу цунна. Ну, ахча а доьху. Ӏилман, хьо цхьа пещери чуьра хезаш санна волу де, хьо ламаз тӀехь ву аьлла, Ӏад тӀе йогӀу тхо, марша волу. Марша волу, связь вон ю кхузахь. Дела ма доккха хӀума ду и цӀахь, и цхьа хӀума мукъана итт ца магар те нахана, и садаӀа, цхьа Ӏуьрг дитар долуш бац волчу нахана, цхьа садоӀийла йолу меттиг яц. Мичара? Дела да бу къиза нах. Басхан, хьо хезаш валахь, неӀалт хуьлу хьуна. Хьан Аллахьана, хьан Мухьаммадана, хьан Букарина, хьан Мукарина. Басхан, таг яц хьо аьлла шо деш чекх ца валахь. Хьан вола, карбе нохчий бай, петух ты арабский, под-арабский свинья. Дала неӀалт йойла хьан ког мел боккху ду йоккха дуй, латта чохь. Один шаг и один неӀалт тебе от меня. Французы, личный разбор клички чу ела. Уже, накъост вуй, цунна цхьа угроза ши, цунна хӀуманаш кху чохь ца яр дехар ду, хӀунда аьлча оцу накъосто йина угроза ши, цо мел дина долу къамел ша дагаван хууш ду. Цунна дуьхьал чу де провокация ахь чу а ваьлла, иштта къамел деш делахь а, в его оправдание йийр ю иза, цундела и хӀуманаш кху чохь ца леладар, ца дийцар дехар ду, деш делахь, шайн юкъа разборка шен а дена, как бы канал не несёт ответственности. Цо йина йолу угрозаш всё равно царех. Цигахь Ибрахим, если он ещё один раз Цо йина йолу угрозаш цигахь шайн долу Ӏедал хьалха, цунах жоп дала дезар ду цо всё равно. И угрозаш, и подстрекательство ю. А вот цунна дуьхьал кху чохь аш шу дуй, аш еш дерш дуй, дуьхьал угрозаш еш дерш. Это уже как бы шу шайн юкъера цхьа провокацеш, цхьа движенеш, цунах понятие яц кху чохь болчеран. Дела ма делашна. В жены девочку шестилетнюю. Что это за ужас? Вот так вот хотят оскорбить и очернить религию нашу, ислам, люди, которые не разбираются вообще в исторических вопросах. Давай чуть копнем. Раньше браки были разрешены уже вот с такого возраста, 6, 7, 8. В половые связи вступали люди вот в 9-10 лет. Это было нормой. То, что раньше дети работали на шахтах, на фабриках с 6 лет, никто про это не говорит. То, что раньше отрубали руки за воровство, сейчас же не отрубают. Поэтому раньше были такие нормы. И это не религиозная норма, а норма общества, в котором жили в то время наш пророк и мир ему, и его жена Аиша, мир ей тоже. Также Аиша — это молодая девочка. Ее отец был лучшим другом пророка Мухаммада, мир ему. И вот представьте, у вас есть дочь, которая маленькая, и есть лучший друг. И вот вы отдадите свою дочь кому-то или как союз, потому что раньше также были политические союзы и различные, чтобы укрепить союз. А в то время для пророка Мухаммада, мир ему, нужны были соподвижники. И особенно такие сильные, как Абу Бакр. Это его первый соподвижник, который был очень богатый. И этот союз с его дочкой, это был именно союз, чтобы укрепить вот эту связь. Вот. И еще раз напомню, раньше, это было раньше, это происходило 1400 лет назад. Раньше ведьм сжигали на костре от того, что просто кто-то что-то неправильно сделал, женщину сожгли. И что? Сейчас же мы это не делаем. Вот. Поэтому раньше просто так было. Так же, как и Адам и Ева, и да, если копнуть глубже, то откуда все люди взялись? Адам с Евой спали, потом они рожали детей, дети спали друг с другом. И это было нормально, тогда это не считалось инцест. До момента, пока уже не стало достаточно людей в мире, чтобы они могли уже, как бы... В общем, пришел новый пророк с новым писанием и сказал: «Сейчас это запрещено, больше нельзя так делать». Вот, поэтому брак, опа, брак в то время в 9 лет это было нормой, потому что люди также умирали уже в 30 лет, представьте, жизнь-то была короче, не было медицины, не было ничего, жизнь была короче намного, поэтому жизнь заканчивалась крайне быстро. Так что те, кто хочет вот как-то укусить, либо очернить, ребят, поизучайте вопрос лучше. А то прям вот мне вот закидывают те вот, которые прям ярые такие, меня хотят перетянуть там обратно в христианство, либо доказать, что ислам — это какая-то религия зла, это извращение. Вы думаете своим мозгом извращенным, что брак — это же секс, извращение, извращение. Раньше же по-другому был. Раньше брак — это был союз в первую очередь, а не только ради секса, либо еще для чего-то там такого вот извращенного, как мы сейчас думаем, считаем. Так что, ребят, все во имя Бога, все во имя Аллаха. Да, не надо пытаться кого-то очернить, лучше сами постарайтесь приблизиться ближе к Богу, к Аллаху, и тогда ваша жизнь станет намного ярче, красочнее и свободнее внутри, в сердечке. Альхамдулилля. Альхамдулилля. Ну, да. Хали. ЧӀогӀа юкъара вуй Тошиба. Ибра, тата, шуна вуй цхьа варида, иштта долу берца вуьжуш, шуна цхьа варида вуй шуна? И ша офицерский корпус, цара ши, и шари, офицери, хайтонвари, фитис, ша бегар баьхна. Ма чӀогӀа хаза дан гӀерташ бу уьш, да? Масала. Дела, шаьш-м ца леладо цара цхьаьна хаза деш балахь, шаьш лелош волуш цхьа жима вешар вара со церан динах царах. Аса тата, хӀинца луьйш хилла вац, бусалба вац, бусалба валаре, бусалба пачхьалкхера хьалуьйш валаре, тӀаккха цхьа жима лерам, тӀалам хир бара со цуьнца. Это, хӀунда аьлча Аллахьа аяташ ду, хьан пайхамара хьадисаш ду, отрекаться деш от таких мусликов. Даже ламаз деш хилча, ара ма гуш ву цхьа ламаз тӀехь динчу бабош вай балаболу йоь натурально. Боху, хаза дац, это, ас дийр дацара. Иштта лицемер. Цига прямо аят чохь ду-кх, лицемерить ма де бохуш, призывать деш. Аллахьа цуьнан канцелярий, короче, это качество лицемеров бохуш. ЧӀогӀа опасный нах бу уьш. Бусалба дин долчу дӀа а вахана, дин любить деш, цхьа а ца гихь суна хи. Цхьа простой пример яц, цхьа простой пример яле, сон мухар дар ха, BMW тӀе хиъна хьо, Лада 2107, семёрка, чӀогӀа дика машен ю бохуш, уьш мухар дар. Или Москвич кхочуш машен яц бохуш. Ну, са старый Москвич, и цуьнга хьо BMW тӀе хиъна, пятёрка диканиг, 4,4, тӀехь мотор болуш, 500 лошадиных сил. Не, всё равно Москвич дика машен ю шуна бохуш. Иштта го-кх суна, до того яккхий лицемераш ю хӀорш. Дела, лицемераш церан уже обычное состояние, лицемерие. Рабочая температура двигателя санна бара? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Астагфируллах. Хьажа церан вовшах ватар зон. Ва алейкум ассалам. Азамат, дай подъезжа нохча, сон деш вол, экзаменаш дӀайла, экзамен чи тест дӀайла еш ву, хӀинца итт даьлча. ДӀавижиш мича а. Ада, та, да, ах, ту ва мел экзамен. Ца ши сахьт на биас, экзаменаш дӀайла еш ву. Сан цецвелла вана, эр ма доккхун, со ваккхача кхаччалц я. Вали дедо вахьа веза. Ӏаьржа ара. Иман чӀагӀлуш сан хета вана. А? ТинугӀа даш, ворхӀ даьлла. Вана, дӀавуьйш, хилла, къамел ма ду кху чу дуьйцуш, со лаьттахь ма вехна со, вай къамел деш хилла. Со маьнги тӀе муха кхаьчна ца хаьа суна. Иза хӀун кхоалгӀачу дийне ваьлча хуьлу, дӀа а ца вуьйш, кхоалгӀачу дийне волий. ТӀаьхьара мичахь хьалла иза а дицлуш, уже луьйгуш хилла дӀа. Ӏийсас мозг дӀаери боху. Ӏийсас мозг дӀаери боху, дӀа ца вуьйш. Ӏийса луьйш ма хаза, суна цхьа мозгаш юьйцуш. Цхьа дика Ӏийсан хӀун волу хаьа, кардан боху новкъа висина цхьа дика баксана чара. Баксана кардан охьа а бохуш висина цхьа дика. ХӀинца вай къамел де, мозгаш йийца дӀаваханчул тӀаьхьа. Да, да, да. Нальчика уллехь яр баксан цига. Цигахь кардан охьа. Вари, цига, суна дагам вера, цига. Мича ву вечу, ца о, суна до Нальчикера базар яц, дубки, та продукт шо. Цига ву вечу ваьлла дагадеана, газель ваьлла. Са дуьйцу, тахан дуьйцу долуш вац. Баксане лелаш ву, ма хаьа суна, именно хӀун дан лелаш ву, ца дуьйцу. Товар, чӀогӀа дорах товар, чӀогӀа дорах продукт, чӀогӀа йорах ма хуьлу цигахь. Именно цу дубки базар, чӀогӀа йоккха базар. Архив по Голден информацию сдавать. Досье папку абил вечеру, а ца хозин. Нальчике. Цхьа сказтекстки чу дуьйцу, что вилитехь хилла цхьа эвла, мегар бара теша цунна. Ас бани чу, не коьрта митинг ма. Я вот это, может быть. Или вот это. Карамат буьйцу? А? Карамат буьйцу? А? Карамат кардан бац. Представь, жовла яц Ӏийсага, инструмент яц Ӏийсага. Представь, газель тӀехьа, два инструмент яц, техника, мухӀлата. А, ши Гелендваген йолуш, куркан полуй, цундела ца лело яц газель чохь цхьа инструмент. Ши дӀагуча ша Гелендваген тӀе ву моьттуш дӀа ма вахана. И Гелендваген. Да, Гелендваген ца, сон до. Ца къадда Гелендваген. Мэр города йоӀарш хӀоттош яц до и церан транспорт. И ша кеш цу тӀе хаийта хьарам ду-кх, йиллина вагина мусийзар яц. Йиллина вагина хин вай олу цара Чапаев говр хенар меттан, хенар йолуш цара модель яц, самому первому выпуску. Суна ма гина, сан боху нах. ГАЗ хӀоттош шуьнга, Гелендваген, муха хир ваьлла хетар. Чу бензин до, дахаш доцчуьнга, Гелендваген. Маршо, цхьа новый вид газа хилла дот бохуш. Чо йора ба? Дот бохуш, и? Дорат, дорат бохуш, название. Дорат бохуш. Новый газ. Дорат, ца, ца. Выгодно, но полностью отключил. Цо оборваться до аттошу ба. И корпораци ду хьаьстина, ай тошу ба. Связь горели, а. Он немножко. Макс вархайха, весин хьо чувала, жим хьо. Не сейчас, а вот, ну, когда ты зашёл? В 2-3 часа, по-моему, да, было? Ты зашёл ещё. Вот до этого опять разогнался. Уже с позавчерашнего утра Я хочу или качать, или вот это я халас. Даластину тӀемех. Вот, рун чур бохуш. Ну-ка, хорошо, мо, со лайла душ вац, со. Ага, йоккха движение, вон, ойрун. Торш арабахьа, школе йолу массанхьа, дӀасахьа йолу, деша волу, еша волу. Иза кхоъ долуш бан, цо ца кхаьчча, Дела, дӀависчи, дегӀ ду, ой, бан, хӀума. Ну, школе, ну, школе дӀабуьйлалуш. Белла дера, уже диъ школе дӀадолабелла. Школе дӀалелаш бу. Шуьга бохку, кийо хьавогӀу, ой, сентябрь, август боху. Юкъе ма ца баьлла вайн школе муха бевллаш. Ну, кхеран я ма яц, цхьа бутт, а бутт бан, кхузахь каникулаш хуьлуш ма яц. Ну, кхеран яц, июлехь бен кхеран ца йолу, ну, сентябрехь бен дешан ца буьйлу, хорошо. Дела, хӀорш, хӀорш, значит, долчохь кхин хьалха дӀахоьцур, значит, вай. Хьалха тхо долчохь чу хьалха дӀахоьцу. Ой, цун хаам даим ца муха объяснить. Цхьа бутт, а бутт бан, и моч хӀума вац, со каникулаш. Цхьа бутт, ах бутт кхузахь ю, июле, середине июля йолало уьш, ну, цхьа бутт, ах бутт, сентябрь тӀе кхаччалц ма хуьлу. Значит, шу долчохь хьалха дӀахоьцучунах тера ду. И хьалха дӀадуьйлучунах тера ду, кхетий, сентябрь йолу. Иштта нисло, июнехь дӀахоьцуш хир ду шу долчохь. Цундела, середине августа. Середине июня хьоьца ма чу со, сан вахьа. 15, 14. Иштта нисло. Понятно, да, это было. Никто знает, волки, всё это. Тоже, тоже. Ладоши хорошо, ну, погода весь в чем дикто, остался волки, да. Ӏайса, чу ваха, кардана хӀун хилара ала. А, обязательно, Ӏайса. Кардан. Коьрта бетта безаш бу. Представь, и боху герга боху буй хууш а. Нехан махка муха йоху йолуш машен хаьккхина, нахана бале вала. Ваша, со цхьамма лачор, хӀокхара ла ца доьху, хӀокхара вайн президенте дуй, со хӀокху азулянте ваха вай дац хӀокхара. Таздеш еш ма яр йо. Со хӀун лаьара? Со космонавт хила ма везар дуй. Космонавт, сай корабль хьоькхуш, Ӏовеш стаг ма вара со дуй, сай хе. ХӀокхеран бахьанехь азулянт хила, ой, висих со дац. ХӀо гӀаьскхи, хӀо по-арабски нах а дуй. Басханнаш, масхан, кху юар дехьа йо, Закаеви, сехьа йо. Мила вара? Веник олу. Космонавт, космонавт, цхьаъ волуш ма ву, хьалхаваьлларг вац, Албуракъ тӀе вогӀун ван ву, фейковый, фейковый, сказочный космонавт это. Я хотел. Ну, гуан, хӀинца хьо гуан, хӀинца хьо космосе гӀур ву тӀаккха, хьуна цигара охьахьаьжча чӀагӀгур бац тӀаккха, уже аьлча тешар вац, бунчура аравала кхерам ма бу йо. Цундела гӀогӀуч вац цига. Забарш мел со серьёзно бохуш дац. Аса боху серьёзно. Цхьа бусалба стаг гинера космосе вогӀу. Цхьа бусалба стаг космосе вогӀу гинера. Ой, бусалбаш ду, со мат. Не, аса бусалба нахана мегаш дац, ба уггар хьалхаваьлларг вогӀун веа, уже ша проблемаш цигахь решить дина, бух кечбина хьавеана ву. ХӀинца хьо цига воьди, хьан ийман лагӀлур ду, охьахьаьжча рыба нун гур ма бац хьуна. Ткъа горга дуьне гур ду, хьажа дела, Аллах, вообще охьадужур ду-кх. Вай хьажа, вай дуьне мел долу бераш держи те хӀокху. Нохчийн мотт озе багара хьабоккхуш бу хӀокхара дац. Я Ӏарабашка кӀел гӀо, или гӀазкхашка кӀел гӀо бохуш дац, или церан мотт бийца бохуш дац. Ӏарабашка мотт а ца Ӏамабахьо, ялсамане гӀур вац. АллахӀа дош ду, ялсамане мотт бу, хьуна беза, ца беза, и бийца беза цигахь. Аса ялсамане букъана тӀе яц царна Ӏарбойша, массарна а дуй, хьалаьцна дац. Даст, кушк ю. Йохалне, ай? НеӀалт сеттийла царна Ӏарабашна, гӀазкхашна. Ма, халахетар ду, эхь хеташ ма бу, пайхамаран эхь хеташ ца гира хьуна, дукха хьадисаш дийцар аса, до того, чӀогӀа эхь хеташ. По идее, я должен был быть космонавтом, а они меня всё это решили, да. Вай волуш ву первый космонавт вообще без космического корабля космос ваханарг ву-кх вай, 9 мая. А, багахь, со ма ву, Жан-Клод Ван Дамм. Вай, ваш баал вахана, баал первый чеченский космонавт, цхьаъ волуш ву-кх 9 мая парада. Без летающего аппарата Путинс космос вахийтина. Ну, просто Путинс вахийтина аьлла, цхьа а ца ваьхьа, цхьа ваххабистчий, террористчий царна тӀе тоьтту, Путинс дина аьлла ца ваьхьа, цхьа. Ма ницкъ болуш вуй, представь де, массарна а хууш дуй, и цо дина аьлла ца ваьхьа цара. АллахӀах чул чӀогӀа кхоьру-кх цунах нах. Ази Путини и Кадырови с одним левым руком шол бетта ас иштта. Не, Кадыров меттан, муьлхачу Кадыров вообще басая надо, короче. Вообще пустая трата времени на пустом месте. Давайте что-нибудь другой раз поговорим, бархатцу. Вообще Кадыров, а муха вуьйцур ву? Например, ураме хьавогӀуш, жал дац, и доккху жал. Орчча, цунна жал тӀедеттий, цо цисти кхо, цунна накъост доцу жал дег. Цуьнга вистхир ву йо, жалица луьстур ду. Басхани, иштта. Дела, гӀо ас. Баса, Дела, ларлуш хилла хьуна. Арабский ма, по-дружески ма ву, арабский ма, по-дружески. Русский международный исламский терроризм продвигать еш ву. Кху ша ма дойзо. Ая, Адел да. Связь хилла хӀокху цӀе, хӀара беженец ю хӀара, тхо санна хьаеана, хӀара сволочь, хӀара связи бара, цо беза. Уй, Ӏарбойша кӀел яхана хӀума йо, вообще йистхула яц нохчийн маттахь. Хьо я нохчийн мотт ца хаьа. Хьажахь цо, нохчийн мотт, цхьа хӀума ца кхийти-кх со цо дуьйцуш дан дац. Цхьа хӀума ца кхийти-кх со. ХӀара хӀокху тӀе лелхаш, ваша тӀе лелхаш, цӀеранаш буьйцуш совцу. Мила ву хьо, Халифа? Хьо цо кхеттий хьо цо? Гайчо видео яцара. Цо хӀун бах цо? Полностью. ХӀун бах? Цо, короче, цӀерчаьрга орца доьхуш вара-кх, шайн царна доху хӀума дац, шаьш аьлла, шаьш вообще хьокхуш дац кхари. Через цӀерчаьрга царна уьш давить ца бахь, доху хӀума дац шайн бен. Уьш посланец цӀа дӀайохьуьйтуш вара-кх, аккуратно. Мила вуьйцу? ЦӀе, фамилия, хӀума йоккхуш вац. Иштта ала ма ца олу цаьрга, Швецехь вовшахтоьхначийн спискаш тӀехь йина баьхкина уьш, хӀокху чохь дӀахазийта запись ю вай. Церан законаш иза оьшуш ма дац, да, нохчийн хӀума, да, бусалба хӀума цхьа луьйш ду шаьш бахь. Шаьш вовшахкхетча, Аллахье котамаш дӀа а ца лечкъаш, ша хаза камера латийна. ХӀокхахь вовшахкхетта ду, хӀара цхьа нохчий бу, цхьа демократи, шайн конституци, тӀе куьйгаш оттуьйтур дац. Нохчийн низамаш демократически ду бохуш, кхаьрга бу хӀара кхайкхам хӀара. Шу фамилеш хаьа, шу муьлш ду хаьа. Шу, иншаллахӀ рахьман, тӀекхаччахь, дай, жӀаьлеш санна дай а магар ду, миччахь тӀекхача, Европе кхача, миччахь тӀекхача, фатва ю хьаеана. Хьала деза котамаш санна лаьчкъаш ца лелаш. Всё, аьлла ваьлла, дац, юха уза дац, цо. Просто тӀекхачахьара, со дац ас. Бага яц, мысленно, да. Мысленно, да, иза мегар да, сразу. Ас аьлла, аьлла ду. Всё, я. Мегар да, цо аьлла шайнаг. Ас цо шайнаг аьлла, ас сайнаг аьлла. Всё, бас хан, хьан цӀе дакъа йогӀуш кхача. ХӀинца чуьра ара вала ца ваьхьаш лелор ву-кх, Дела, тӀе иштта, короче. Хьажа, коротко объяснить. Ӏовдалниг вац, цунна объяснить да. Зато атта простой формула ю. Предопределение. ХӀокхаран дӀахьийзош, схьахьийзош, цхьа Дела, часами цхьа лекция ю цунна. И цунна доцца нохчийн матте даьккхича, хиндерг уже цунна кхоллам, ша долу хӀума уже охьадиллина, хиндерг. Цунна ша дерг уже, хиндерг, хир дерг уже чекхдаьлла ду-кх и. Это предопределение. Вот он. Аллахо иштта программа чу яьлла адамашан, животнешан, малхан, короче, массо а хӀуман. Хаьа цунна уже иштта хир дуй хаьа, ша дерг хаьа. Часовой. Да, да, вообще хӀинца хӀокхара ца олу, Аллахо галваьккхинарг нисван стаг вац, цо нисвинарг галваккха стаг вац бохуш, цхьа тӀуллиг. Ма ицци хьадогӀу, аш бо. И бусалба дин со дийца волуш ша сразу и Дуровс, и сара дӀахада бу ма вац хьуна, Телеграм тӀе бохуш болу. Короче, цо нисвинарг галваккха стаг вац, галваьккхинарг нисван стаг вац бо. Хорошо, окей. Ва тӀаккха собар де, дӀакхаьчча, подсудимый хила везаш верг судья муха хуьлу боху ас. Подсудимый хила везаш вац цара гӀурт кегабайтинарг. И ма ву ша дерг динарг, короче, цо иштта, ну, будучи пока ещё в чреслах своих отцов уже полностью, кто пойдёт в ад, рай, кто что будет совершать, ша дерг уже охьадиллина ма ду, предопределение боху, и ду. Выбор йитина, шайн лаахь, маьрша ван, собар де, алло, 29-й, хьекъал хӀума йисна иза, череп чохь, чу мох йоккху лаьтташ. Предопределение ю боху аш, бусалба, ша дерг уже хиндерг ду, алло, 29-й ду, окей. Аллахо галваьккхинарг нисван стаг вац, нисвинарг галваккха стаг вац боху, окей. Вот а выбор мичахь го шуна, эй, алло, 29-й аьлча. Хьо гой хьуна хӀинца. ХӀинца бусалбанаш, керстанаш бусалба хуьлуш. Бусалба дин иштта, короче. Ва собар де, иштта хир ву аьлла тӀелаьцна, уж миллиардами адам бусалба дин дӀа ца кхаьчча меттигаш ю до, папуасаш бу, короче, вообще хуй ю цхьа бусалба дин, хӀинца 1400 лет даьллашехь, и вообще хуй ю ца хууш, нах ма бу кху дуьнен тӀехь, бусалба дин боху хӀун ду, ислам боху хӀун ду ца хууш Ӏаш. Короче, ца хаьа суна, дела. Ца могучун, да, лоьраш доккха дара. Цхьа заведение езар ю аьлла хета суна. Шарикат, бурикат, будалакский дом Аллаха, цхьа название кхин доккха категория что. Цхьа уггар ца оьшуш латта кусок яц, цхьа хӀума ца йолуш пустыня санна цхьа. Цхьа арахьаьжча ши ощущение шен шаркъ долу меттехь санна хилийта. Ва шариӀато Ӏаш ву ша аьлла. Ша лечить бан безар бу аша цхьаберш всё равно. Ва ша берш доьгӀна. Кхара санна налево-направо нах байа беза бохуш, гӀуллакх ма дац аша. Ош мысленно таба безаш бу. Просто вай тахана ницкъ бац, хӀинца Россия во, Европа во, Америка во, мысленно вуьшта а ма тавой. Ой, уже цӀоган тӀехь ца Ӏийча, вуьшта а таво ца, ой, лоху. ТӀаккха уже тӀехь бохуча, хӀокхара анкал байн сийр ю сех. Аса нехан кебабаш ю, кхарам бусалба наха Ӏа цӀа веза, со сайн цӀоган тӀехь, сайн чохь ламаз деш вале, кхо ойла касит деш, юха а. Йо, цхьа жиммал шайн ницкъ бу аьлла шайгахь, цхьа жимма а кхайра, самоуверенность хета, всё, аре бу, Аллаху закан ца дезаг, муртад ю, шу йийр ю. ДӀабуьйлла уьш дестан къамелаш дан. И постоянно же и тонус яц кхеран, стойло. И нис, и ма йихе, цу чу латто безаш бу. ТӀитӀ аьлла йиш йо, бага гӀатто йиш йо. Сов болича тахана кхара лелош дерг гуш ду-кх шуна. Кхарна и дийца бакъо елларг Иван ма вуй, цхьа Аллах вообще тӀохал дӀавара кхарна Аллаха, пайхамара. ХӀинццалц цӀога а таьӀна, Ӏаттийна до, вукхара нарративаш хьакхуьйсу цӀера. Шаьш хьаяьккхина молланаш, хӀорш йо дӀабуьйлур бу, да, ца вуьту бусалба дин, иза юкъара дӀавоьхуш. ИбрахӀим, хьо нехан санна авторитет ма хилла, будалакаш, поклонникаш бу ма цунах шорта. ИбрахӀим, ИбрахӀим. Оха, нужно ЧӀогӀа дукха везаш волчу тӀе ду, царна 78 хотя бы волчу. ИбрахӀим, хьоьга олучерна, Аллахьа дуьхьа хьоьца долу 78% дуьхьа дукха веза со ала деза хьоьга церан? Ваша 32% Аллахь ву кхел вела аьлла. Иштта хуьлий, ИбрахӀим? Цхьана кепара Аллахьа дуьхьа 78% дукха веза суна, Аллахьа дуьхьа 32% ву кхел вела хьуна иштта. Аллахьа дуьхьа ас гергарло лело дац хьан 38%. 32, то есть. А, со хӀун дуьйцу? 78, 22, понятно. Сом вообще дӀаваха, ИбрахӀим, цигахь почти хӀумма а яц, сом 32 бохуш аро. Хьан цигахь, короче, чӀогӀа ледарг положение, кӀезиг процент. Шу сом мел кӀезга 30 дӀакхоьссина бохуш ара, хьан дийш, ша дерг хезча. О, сих вац, бац. Не, просто хӀоттинарг хьовсуш. Язинарг хьовсуш просто. Пока. Недолго ты будешь стучать по клаве. Тебя срисовали и твои локации. У-у-у. Ибра, эгош ву йо? О, хо, хи, ача. Ибра, Ибра. Ай, цхьа жима Ӏелаваьлларг веза. Волчу. Не, цӀахь цӀера номер ю, цӀахь шишан тӀехиъна. Австрия болчарна угрош муха хуьсу, тӀаьхьа хуьйш вац со. Недолго, не, недолго, ца долго, хьай хьал. Хьай хьолан хӀун дийр дара те? Шена а догӀун доцуш йолчара дийча вообще дог ма эта. Ва, оршам, нохчийн мотт бийца дуьтуш ма баций уьш. Ибра, стопроцентно, мекх дӀа ца дош аьлла, дукха ца везано, бусурна. 100% уверен ву. Ламаз де умайса. Сами Аллаху лиман хьамда. Российский номер, запись латин, российский номер. Нисса, нисса, дӀаязве, да, распространять сунну да деза. Аллах реза хилва, распространяем сунну, братья и сестры. Молочные братья, молочные сестры. ТӀе ца туа, уьш ма бу. Представь, де, пайхамар оцу чохь, пайхамар ца кхаьчча, вообще пайхамар мила ву ца хууш, цхьа чоьш ву кхин Ӏаш. Ӏайшица, Расса, тӀе кхаьчча. Даже ма-дарра дийцича, царна дац, цу нах ма доккхун ду, да шу юьйр иштта хьедаш. Ас бохург дукха кхето положение. ХӀинца, короче, Санта-Барбара еш ду-кх ши пайхамаре зудий, чу веана некий человек. Расса аьлла шена чу волуш гича дац, аккуратно улле охьавижа нах бууш сан кеп хӀоттича. Хьо хӀун деш вай, хӀокху иштта шен молочный брат веш юьйр, махрам, миччан чу вай шу, движение йоккхуш ву-кх аьлча, дӀа ца долий? Долу. Просто виц ца луш, нах бага болу беза сразу, любой цхьаъ чу волуш а. ХӀун деш вай, молочный брат хуьлуш ву-кх аьлча, волу хьо. Мел дика вариант ю, и? Ас ца бахьара, тохара, иштта момент ял хир ю, дац, шу оправдать веш. Не, француз, действительно, ойла еш хӀума ду, например, бусалба ду вай, иншалла, бохуш, лелаш ду. Расса аьлла, цхьа чу кхаьчча, чохь, короче, вообще, он гина воцуш, цхьа чоьш ву-кх хӀусамнена нах бууш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ву кхуллуш, кхин массаза баа безаш, полный бусалба, молочный брат. ХӀан, шо бууш ву иза, кхин цхьа шозза-кхузза подкрепиться дича волу со. Аллахо аьтто бойла шун, мел хаза суннат ду аьлла хьай. ГӀуллакх дина сразу стунош а хуьлу, это нойцал лело деза. Это молочный брат, то есть нойцал лело, сразу хьай, уьйтӀа волу хьо, уьстагӀ бац, отпраздновать деш. Да, халиф, юм динарг. Не, хаза гӀуллакхаш ду бусалба динехь, шуна ху ирш, дукха хьуна хета цигахь ирш цхьа а. Нормально, хӀума ду-кх, наоборот, а ма бохура, дика пример ялира. Я сразу тунош, не, действительно, Расса чу кхаьчча хьо, да, хьан балхара цӀа веано, Расса цхьа а йиццина йовзийзина, некий человек ву-кх, хӀусамнена нах бууш хьайна а чохь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, аьлла. Хьуна уже дагадаа, хьуна суннат довза дезаш ма дуй, хьуна гӀо хӀума дагадаа дезаш дац, багахь нах хилчарна. ХӀара мила ву хьанна аьлча? ХӀара сан молочный брат ву-кх хӀинца дуьйна, иншалла, аьлча йолу-кх цунна зуда. Хьо цуьнга хӀума ала йиш яц, шаркъе яла йиш ю-кх цунна хьуна тӀе дӀадала. Со пайхамаре суннатехь сайн молочный брат. Нохча Ӏедали, нуц вала, нуц хила. Сразу тунош, тунош. Да ладно, законно, короче, вариант ю-кх цигахь. Цундела Ӏайшат цхьаъ догӀу наьдинга. Мехкарийн бац, да, ваьрша ма дац. Дац, цхьа хуьлу дац. ЧӀогӀа дог цӀена хилла кху кхерар, педофил яц. ЧӀогӀа дог цӀена хилла. Не, тоша баинца вай баккхийнарш бац. Царна хӀара иштта хӀинца маьждиг чохь дӀадийча, представь до яц, церан цец болу, церан шок яц, церан стресс яц, хӀара педофил ма яра цаьрга дӀайийча. Оцу цец хазал. Тоша бо чӀогӀа юкъара вуйла. Дала суна и вай хӀинца де да, оцун денаной, нен дай, ненаной бац хӀинца. ЧӀогӀа ца вуьту хета. Тошиба, хӀинца вай дӀабахана болчернаш Дала дукха бахабойла, Дала ханнехь вевза церан могушалла. Деда-м суна гина вац, вообще со дуьнен тӀе ваьлла, дӀаваьлла деда. Денаний, дедай, нендай, неннаний, хӀинца уьш бац вайна дӀабоьдуш болу, дӀабаханарш. Ма ирс долуш нах бу, хӀара боьрша доцу, ма дара довза ца довза, царна, ма чӀогӀа разочароваться дийр дара. Цара дарий. ЧӀогӀа дог духур дара. Оцу болх бечуьнга, и цхьа машинка, цхьа кӀур пара санна, цхьа кӀур тухуш, хьуна. Ӏуьйранна ца нах, Ӏуьрг дала, паспорт ела, цхьа леха ца еш, иштта чу юьллу. КӀур тухуш, цхьа машинка. На, глушитель йолчу мичахь ю хьо шега боху я? Ага, хьуна турбо, Мотор, воздух лелаш хуьлу, система яц. Хуьлу, иштта хуьлу. Машинка ю шу цига? Дела, ас аьлларг хьан оьцу хьуна, бакъдерг дийцалахь. И оьшшалахь, иза хьан оьцур ю-кх цо. Любой хӀума сар вайша езар ю хьуна олуча, уже шолгӀа вахча, уже чохь дӀахӀотту. Я это купил как-то. Катализатор йийцина дагадогӀу? Ну, ну, ну. Со цхьа оцунах, цо сайн йиннаш дегна, оцу накъостех чек кор со, цхьана нохчичо. Воздух ийзош санна хеташ вуй хьо? Воздух ийзош санна хеташ вуй хьо? Ийзош хеташ вац, ладогӀа, Париже цӀа вогӀуш, со вацара за рулем, иза вара, со за руль хаалуш вацара. И чекина хьаллеттера, чек хьаллеттера. Юха буьйсанна цӀа кхаьччира, цо всю дорогу цхьа кху гӀала, цхьа вай кху гӀала мел саг суна вевзаш ву, хӀара кхуза хьавеана ши шо а дац. Цхьа изий, вай хьуна ца вовзуш, вас хьуна ца вевза, ахьа вуьйцу говзалла йолуш, диагностика еш, Ӏуьллуш кхечу гӀалахь цхьа аьрма вевза суна, цхьа билгал вуй хууш, со даима а цига лелаш ву, вуьшшу хенахь. Ну, ахьа вуьйцу тайпа диагностика еш кхузахь каждый второй ву уже, ну, ахьа вуьйцу тайпа говзалла йолуш диагностика. Суна кху гӀалахь цӀа ву олуш, вевзаш, тем более, хьалхе дуьйна дӀа кхузахь Ӏаш ву боху. Короче, иштта чӀогӀа и санна кхузахь ву вац, ву буьйцуш, бохуш, вуьйцуш. Дика ду даккха, дика вела, дика ду-кх, кхана тахана хан яло вайна, кхана ламма дог догӀу Ӏаш телефон чохь. ТӀехула ду-кх вай ши цига яла. Юха цхьа денош дӀадевлира сан цига, леррина телефон чохь цига ваха дог ца дохуш вара. Юха цхьа кхечу гӀуллакхе вахана, юха а цу и зарур хаийна, цхьа кхечу гӀала а вахана, цӀа вогӀуш, цуьнга давай, вогӀуш вуьйцуш лаьттачохь, вайша олучу неӀарга вахийта, хӀинца ца оьду ахь кхин, со кеста гӀур, ваха дог догӀур дац, хӀинца и лампа дӀа ца байича, со мегар вац, цунна вахийла ца Ӏеш. ДӀа телефон тоьхна, вуьйцуш лаьттачохь неӀарга вахана, араваьлла, генара вогӀуш лаьттачохь суна вовза ма везина. Цхьана хенахь, тӀаьхьа, суна гоза цхьа 10 шо хан яра иза. И цхьа ноутбук ши тоеш вара иза, машен хӀун ю хууш бӀаьргина саг вац и цу хенахь. Кхунах оццул говза специалист хила маца кхиъна техьара аьлла, сайн сецчалла Ӏадина. И шен запчастехь араваьллара, цо аьлла, элира соьга, катализатор ю, ФАП ю аьлла. И ДПФ олу немцойн маттахь, ДПФ ю, и ДФ. И, ну, фильтр партикулер ю-кх иза. Ну, да, да, забиться доккху цо, чу. Ну, всё равно цунах цхьа шек вара со, ну, суна иза. И хӀума ца йоьттара, чу элира аса вайга, чу ю бак, чу ю чиг. Элира, аса-м цу, аса-м автобан тӀе а яьккхина, харка а херкина, ша дагадинера. Всё равно со шек, дӀа ца йоьший. Юха, ну, 3000 оборотов тоьхначул тӀаьхьа уже терго дӀа а йолий, юха набирать йора цо, ну, 3000 оборотов, тӀех ца ялор, ца ялор, цхьа натяжку хала. Забить, ну. Гец, А, из мел ю цунах? Лаца ду. А, давай, давай, давай. Да, со всё равно шек вара цунах. Ас юха интернет чохь сан цул хьалха а хьежира. И волчу вахала. Ну, дала, и ФАП яла, цо и ФАП яла. ЕГР яри. Лаца ду боху ЕГЭ. Да, давай, давай, давай. Режимный еш, лагӀа легӀна, регионе. Ша неӀарга хьа а вухуш, профессионал вац. Цунца барт бин, термин дин. Веан, иза неӀарга иштта объяснить дина ас цунна, иштта и хиллера, новкъа иштта хьаллетта юха, и ФАП ваьлла, короче. ХӀара дина, хӀара дина, со шек ву ФАП аьлла, иштта. Иза хуур ду вайшинна аьлла. ДӀатӀетесина, ас объяснить дина цунна, ас эцча дуьйна да, почти цӀена машен, ягӀан йоцу цӀена машен ю. Машен херкина яц, эцу могуш волчу. И даже гӀало ло хиркина а яц, хӀара метта со волчу районе лоьран тӀе вахари, аптеке вахари, чу вари бе, кхин меттах йоккхуш яц хӀара. Короче говоря, дӀатӀетесина, укхой цо бас къамел деш лаьцна, диктор цхьа жур вайша аьлла, тӀетесина, ФАП почти ноль ю цунна, кхетий, 5 граммов бе. Вообще ФАП-ца даже. Забитый яц вай? Яц, как ноль ю боху цо, 5, даже 40, 200 грамм Ю, почти половина, почти половина, нормально дӀалели. Ах, забитый чи. Короче, ФАП ноль ю, цо хьагойтуш хӀун ю, воздух, утечка воздуха в системе циркуляции, адмиссион, Газ, ну, сан связанный хӀума ду-кх в любом случае. Иза цхьана миччана я патрубок яла, я къела, я резинка хӀу ю, юкъе вклад чухуттучигара. Резинка. Ну, цхьана озош бу цо воздух. Я радиатор цхьана ма къоттал Ӏург даьлла, чу озош дац, ара тухуш ду, кхетий? Воздух, утечка. А чохь хьожа йогӀу, салон чохь хьожа йогӀу? Ца йогӀу, ца хьожа, ца йогӀу. Утечка воздуха. Да, давление, ас газ тоьхча, шен давление турбоста, умпа, чу воздух чу тоьхча ца наш цо. Кхин хӀун мега шу хана дешо дала, ит меттехь. И катализатор, и свеча бац, цо газ равномерно, цо контроль ца йо цунна, цунна юхане обратно чу хьийзош ма йи цо иш. И газ контроль еш, и свеча бехка хуьлу хьуна, и катализатор тӀе болуш, ца гинийла, ца тӀе хьовзош. ТӀе сара а тош. Из не до тӀе а мега а юьйцуш йолу, и цунна мега, а прямо мотор тӀера охьа йолуш а бу-кх цунна сразу иза. Вот, и цу вот, да. Делахь, оцу гуш машен всё равно сайна дӀасахьокхуш хьаьжча, сразу хала ца хилора. ТӀаккха кхузахь, ну, и тӀетосуш цигахь хӀун ду, масала, в принципе, лаха, ну, и машинка хилча атта дара иза, цхьана пӀелг итта ца дийша, Да, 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 чу цхьа пара санна хӀума тухуш. А, цо сразу ши Цхьа азотный иза ма цунна иза ше, да, ма цунна хӀу аьлла, цхьа порошок санна. Ну, короче, ара болуш, гуш хуьлу-кх, пара болуш санна. А иштта ручную леха, бӀаьрго лоцуш кароьхь. Да, ханна, ханна. Масса цилиндр бу мотор, муьлханиг бу? Двухлитровый. Ну, самый дика двигатель бу. Дизельный ма буй? Бу. ЧӀогӀа, чӀогӀа дика. Ялх я герз юга, юха иза. Со уже чохь висина, уже ваьллий хууш, неӀарга лаьцна, вообще иза беккъа маршрут еш яцара. Баттах 150 евро. Просто так. Налогаш, налогаш, 150 евро страховка, просто так ваккхуьйш дела хӀара. кест со гӀоттур волчохь тера дац хӀара кхин кест. Нис, нис, да, 50-60 тысяч мотор. Стабильно хоркхуш йолу машен. Ас и 6 цилиндриг дӀа а яьккхина. Юха маша жи машен, йиш йоцуш, я цунах херкхолий, хьийжий, цунах анонсчик хьуьйжура суна, но анонс, объявление тӀе ма Ӏаьржина хаьа суна цига вогӀу уьйшахь, ца уьйшахь даже. Но всё равно, да, неӀарга машен ца хилча, йиш яц, в любом случае, ала, Да, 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 временно. Машен страшно, страшно, на, в основном машен. Юхахь лохур яра, лохур ю-кх ас иштта, вообще даже чӀург хийца ца езаш, цхьана хӀорш херквала ца везаш, сайн догӀа дӀахьовзийчарна йолуш, иштта юха. Лулахочун, цхьа французигара лулахо боху, хӀун ду, сан дом чу Ӏаш лулахо, ну, суна гена волчу Ӏаш вевзаш. Первый хозяин вара ву иза, шен сервис бен хила яц. Почти, короче, как раз цу хенахь тӀеийла ноль чӀург ю цунна. И сервис, очередной ши сервис йина даьтта фильтр хийцина бен цо суна. Меч шайна тӀе вазо атта волчуьнгара яц. А? Юха, да. ТӀе ма хьаьжжа суна гуш ю иза, кхин херка юьйш дац суна. Дукки хӀу гучу дала, меч шайна тӀе озо йиш йолчуьнгара яц ма вац суна лулла. Да, да, а. Ну, да, даже тӀе иза ва суна, тӀе ма хьаьжжа гуш ю иза суна, машен уже. Цунна са юха сервисе, цу чохь бевзаш нах бу, цуьнга кехат, шадолу кехат долуш, всё равно дӀа а вахана. ДӀа ас кхана жоп лур ду хьуна аьлла. Дика ду, как раз кхана кхоъ даьлча шен СТО, контроль техники, термин ю шен, до 3 часов жоп. Ас объявление дӀаяккхийтина, цхьа кӀира а ду ас цуьнга телефон тоьхна, чуьра объявление дӀаяккха аьлла ду иза, со хьажалц иштта со могуш воцуш ву. ТӀаккха со могуш воцуш ву уже хиъча, даже ша неӀарга хьа а вийна, иза суна гена Ӏаш вац, цхьа 10-15 километр юьртахь Ӏаш. ЦӀено деш ву, и зудчуьнгахь машен ю, шен рабочий машен ю, деш цӀено ду, ца жима финанс, короче. НеӀарга шен машен хилча, цӀена французский шен йоккха машен ю цуьнгахь. Йохуш ю ша ара. Арам ца вега йохуш ю. Чу велча, вистхилла. Так. Дика хуьлда, маршалла ду массаьрга. Маршалла, Макрон. Басхан вукху чуьра ваьлла массарна а ву, и ша къаьхьа де ду бохуш. Басхан вукху саг вацара, праваш муха хийца еза дийций. Праваш хийца проблема яц, шо кехат хьуна делла, шо далла ахь чу елчарна. Единственное, хьан медкомиссия пройти езар ю, уже инвалидный цхьа переделать еш, условиш хир ю хьан под себя переделать еш, и еш кхел меттигаш бу специально, хьуна еш кепара. Хьан еш йолу машен хьан оьцур ю ахь, автомат коробка хила езар ю ахь иза. ТӀаккха хьан кресло далахь, шен тӀе яа кресло чудуьллуш, ара йолуш, шен неӀ ялахь, и машен хьуна оьшучу агӀор уже шен доделать йийр ю-кх цара хьуна под твоё инвалидное состояние. Юха хьан кресло тӀе, сиденье тӀера оцу кресло тӀе хиъча волуш, юха чувуш хенахь, масала, кресло тӀехь велахь даже боху аса. Юха хьан кресло тӀе, сиденье тӀе хиъна, и кресло оцу тӀе вехаш, хьан тӀе чукхосса вариант йолуш иштта. Цара тойийр ю хьуна, любой тӀе пӀелг бетташ, ноль машен, хьан йиш йолу машен, цу сервисе дӀа, цу центре дӀахӀоттийча. Эцу праваш тӀехь отметка а хир ю хьан, иштта, переделанный, ну, доделанный хила езаш ю аьлла. Ну, и хьуна хила ма езара цара, ша даггий ду хьуна. Цхьа шо дала, и хьайн кехат хьаделла, и вид на жительство елахь, даже беда цунна, в течение года ахь хийца ца хуьйций, Цул тӀаьхьа уже хьоьга хийцалур яц хьуна уьш кхузахь, шайолу экзамен, вождение, французский маттахь правилаш шайга сдать даьхьа ца йохьу. А вуьшта шо дала кехаташ чуделча, автоматом эцу медкомиссия тӀе кхойкхур ву. Цигахь уже кхин хьо кегу оьшуш вац, хьоьга дала хьал уже гуш ду. И цара цхьа и условия хӀоттор ю хьуна. Машен иштта. Через соцработника кего дезар ма ду сайн, дуй, в данное время, инца. Да, хьоьга хьайга кегалур дац хьоьга, да, соцработник ву чекхдоккхур ду. Ну, шо ма далийта тхо вала волуш. Ну, суна инца чохь долу кехат, инца сан хьан ма веанехь а, цара суна сразу шаран кехат делара, ну, инца хьаэца хиъна вац, инца 18 числа ю сан встреча. Кхана. Хьан даларх, хьан кер кхаччалц иза, всё равно хьуна хуьйцур йолуш яц. Ситуация. Ситуация деш дац. Хьан кер кхаьчча, дийна дуьйна да. У тебя дата идёт, в общем, ситуация. Сразу санатория, да, полностью они просто оьцур ю машен, если что, аьлла, инца массанхьа заводера ас оьцуш хилахь, ну, толи туькнара ас машен оьцуш хилахь, цара суна инца чу девча сан туькнахь машен оьцуш хилахь. Машенца дегам проблема хир яц хьуна, праваш хан проморгать ма е, иш проморгать, хало хир ду тӀехь. Даже хӀинца дӀадоло мегар ду, кехат хьаэцалц цхьа. ХӀунда аьлча шадерг уже через хьалха напрямую тӀе оьхуш лелор кхузахь, шадерг через электронный, через сайт деш ду, шайн рандеву, термин, вуй рандеву, хӀума йоккхуш, цхьа дас интернет чу гӀо шайн, церан специально шайн сайт тӀехь оьшуш долу досье заполнить до цул тӀаьхьа. Цара рандеву елча дина тӀе воьду хьо иштта. Цкъа дуьххьара префектуре воьду хьо, цара юха хьо инвалид вуй хиъча, короче, медосмотр чекхвала везаш хуьлу хьо, Б категори бен хир яц хьан. Уьш кхин хийца а ца езар яц хьан, цкъа Б, С хилча, уьш хийца езаш ма хуьлу, уьш цхьа хан тӀе кхаьчча. По жизни хир ю хьан уьш. Иштта хӀума ду хьуна, хӀинца Грузовой автоматический, инца высшая категория. До восьми мест, пассажирский восьмиместный лело ещё, не больше восьми мест. Грузовой лело ещё, не более 3,5 тонны ю суна. Ну, камион тӀе хаа йиш яц, дальнобойщик ши камион юй. Иза лело, ну, Б категория ю-кх иза. Ну, хьалхара категориш дӀайовр ю-кх, уьш дӀайовр ю, уьш дӀайовр ю, хьан мел дукха уьш яла, уьш дӀайовр ю. Вот, вот. ХӀинца дӀадоладича новкъа дац хьуна. Да. Важа. Ассистент социал юй, цо гӀо дийр ду дала. ТӀе гӀо. Ассистент. Де дика хилахь, Макарон. КъинтӀера вала, юкъара ваьккхина. Просто сайгара бахьара. И юй, ассистент социал юй, цо чӀогӀа гӀо до хьуна, да, цо мича тӀе ваха веза, хӀун деза, адрес ша доллум дуй, мотт ца хаьа дуй, адрес, хӀара кехат, ахьа хӀун ала деза ца олий, ахьа дӀаязъе ала, и дӀаязйинчу и кехат дуй, хьалаьцна и префектура, чу волчу окей юй, цо мел кӀел бу, кхунам ули, дӀайохуш хир ю кхуна, уьш шиге юхе ойтина, дӀаяхар хир ю кхуна социал иштта. Проблемаш решить йир ю цара, кхо ша йийши проблема, хӀара гӀуллакх ши чекхдаккха аьлла, дӀааьлча. Суна сайн дан дезарг, суна хӀун дан деза сайн хи, дӀааьлча гӀуллакх до суна, иштта дукха, ну, дика нормально, короче, метте нисвелла со, цӀа биш ю кхуза. ГӀуллакх дӀайоху, дӀаван, цара юхе саг нисве ду, вуьш шиге, хьо цара вахтар вац. Эцу дӀа вахар де, хьо цара дӀахьийжар вац цхьана. Юха накъосталла ша чекхдоккхур ду, главное, хьайн дан дезарг дӀахаийтича ма. Да, иштта хила дезаш ма дара вай, хьан даьхкинчо дац, ша долу хӀуй кехат хьоьжуш, ша долу хӀума хьоьжуш, хӀара Басхановца цара ла ца дугӀуш, хӀара Тузикара ла ца дугӀуш дац, вай гӀуллакхе Ӏаш Ӏа дезаш ма дара вай. ХӀокхара зашугать, о, там КГБ, там убили, агент ФСБ бохуш дац. И ден неӀалт сеттийла цара Ӏарбойшан, и гӀазкхишан, зуламе болу нахана массарна, в первую очередь Басханин. Макрон, цхьана дийнахь цкъа ассистент сан аьлла ца хилла со. Цкъа переводчик я, цхьана дийнахь цхьа кхуза веанчу дийнахь цхьана метте вахана вац со. Шадолу. Шайн дерг дина а ца Ӏаш, сайл хьалха баьхкина бу Ӏаш шайн дерг. ТӀаьхьа тӀе мел йохучуьра, дукхачуьра, дукхачу нахана пайда баьлла, со чекхваьлла меттигаш йолу. Ша верг чекхвала веза, чекхвала а веза, шаьш мича баха беза, шаьш хӀун дийца деза, шаьш хӀун дан деза ца хууш. Бага гӀаттина Ӏаш шиге. Юххе гӀотти, со дӀаваха оьшучохь, со дӀа а оьцуш, шаьш дӀабахарчу, гӀуллакх чекхдала долчохь мича баха беза дӀа а олуш. Маршалла ду массаьрга, Ӏуьйрикал. Маршалла ду, Кронк, Ӏуьйрикал. Буду, могуш парт Ӏай ма со. Дика Ӏа, да, бухарстам. Дагахь хӀун ду? Ӏийсан иман звелайте, Ӏийса. Ӏийса, кардан, как белла ма боху цунах. Уже Европехь хууш ма догӀу цунах, кардан, как белла. Та всё висит. Да, на 90 тысяч рублей влетел, газели кардан как белла. Халифе мел самукъадаьлла хилла ала, машен галъяц. Аро, что дин хир дац, бисмиллахи таваккалту ала Аллах, ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Вицал хир ву, а. А, дицделира. Уй, да. Вот цундела кардан, дог лазар ду мас. Морально. Лех, айда кайла. Сан поддержка хир ю меш. Дика дуьхьа галбаьлла бахха цунна. Хила деза хила лабар цо, одним словом. Та белин. Давай, кхаънаш дохуш, массо а гӀиттош вара. Делда, халавай вац, цо та биса. Дуьхьал кхе. Умар дац, шкилля. Бугур бацал. Кир, я моя, вообще, да, бушен. Вот и артист, да. Маршалла ду массаьрга, дика хилла. Муха ду? Маршалла ду. Да, цӀа кхечина, Ӏийса, хӀун де ахьа, хӀун хила положение? И цхьа аз дехча тоьуш дац, иштта цкъа кардан ма бохуьйталахь сан аьлла, иштта цхьа, я машен ма йохуьйталахь, цхьа аз аьлча тоьуш дац, хӀара карара ялац машен. ХӀора аз ала дезаш ду, аьлла, мел боху. Дера ду, чу аьлла машен зо. И доцу кхоьссина тера Honda я тера до. Я машен дерг цӀа. Ши беттал. Мукъам геш варон бо, да, и хӀумаш килограмми, цо да, тернаш, ма дин да, одна мел дини, эмблема ала уьллин чу икон. Кришна ичо, буддистчо, Иисус, ислам, Будда, Сид, звездочёт, бежинаш чохь, шайг. И кардан герга а болуш, беха ма бу, иза цу тӀе язлур ма ду, шорта хӀуманаш дон, и хӀораза деша ца дезаш. ЧӀургаш тӀе, кардан тӀе, мост тӀе, Вай тӀе Къуръан тоьар деш, хи тоьхчарна, радиатор чу хи доцуш лелаш нах бевза суна, цкъа машен юха а ца юхуш. Къуръан доьший, машен радиатор чу хи а дуттий, юха тӀехула кхин а машен, тхов тӀехула а хи а дуттий. Иза. И машен хуьлу. Аса-м цӀа кхаьччий хьо, нормально цӀа кхаьччий хьо, боху, ма ца кхин, ма ца боху. ЦӀа мича кхаьчча со, хӀинца машен тайна ваьлла. А, цига, тайна ваьллий хьо, тайли? Да, цхьа накъост доьлху цо тайли. Цхьа гӀалгӀай, цуьнгахь ерг инструменташ хууш хилла. Со ерг тайлур яцара. Цхьа инструмент. Дацара ахь ердиг, Ӏийса. А? Ремень. Ремень дацара ахь ердиг бахара аса. Да, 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 буьйсанна. Приставин бас карда. И бехар цхьа буьйла то. Крест хьайниг ма бара, хьаюгӀийла ма дац, сайниг ма йоьхчи, цецвала ма дац, хьан цӀарах лелош ма яра Кристовин. ХӀунда йоьхна те хьайша? Ӏийса, доӀанаш да. Машен ара валли хьо рейсе волий, полный чекхвала виц, хьашт виц, шайга меттах йоккхуш. ХӀумма галъял, кийча яц, цхьа де, ши де хьалхе машен кечъян еза. ДоӀанаш дар хӀуттур дац. Еза-м езара ара валли, вижен Ӏай, йо, ара ваьлла, цунна просто гона а ваьлла, хьажа дог ца догӀу, дӀавоьду, болх Делан карахь бу кхуьнан. АхӀа, хьан карахь ю машен, Делан карахь бац болх. Дела, и дона, и гали, и шила дуй, но и дели, Аллахи. Ӏийса, праваш эций а болиг дийца. Праваш муха оьцу? Праваш эцна машен тӀе хаа ваьхьаш верг майра стаг ву-кх. Вай паччахь волуш. Школа дийшара? Дера школа, училище деш вара. Автошкола, бац, автошкола. А, дера деш. А цига да Ӏама вора, машен рейсе волий муха кечван еза, чекх муха вала еза. Ӏама ца вичи суна мел дика йовза, мел дика мало яц. Йовза бохург цхьаъ ду, лелаяр кхин хӀума ду, йовза массарна йовзар, лела ца йоккху, правила ши, хила ма еза. Автошкола, цо алар, хьанах волу, бензобак чу а валий, глушитель чухула аравалал олий. ТӀевогӀийта ваккха доска тӀе. Бензин чу доттийра, дуьйна муха чекхвала ша дерг олий. Хьадийца еш хьала. Цундела иштта чекхвала веза хьо. Бензобак чухула чу а ваьлла, глушитель чухула аравала веза машен проверка еш. Наверное, хилоле ма золе запчасть, слабо болчу галюле. Автошкола. Я ма яц автошкола. Ӏийса, вай автошкола, я ма яц деш. Ахча дӀалой. Йолуш ма ю. Сун хаьа, ма ю. Не, я понимаю, йолуш ю. Ну, хьо урокаш луш, занятиш луш, урокаш. Ма яц, кирна один раз ты идёшь, через 3 месяца, там, 30-40 тысяч отдаёшь, права берёшь. Вайна хаьа, вай праваш муха доьшу, хьан оьшу. Оьшуш хӀунда дац? Цундела хьайн хууш хилча, ахь эппаш ма ботта, хьайга хоттуш хилча бакъдерг дийца. Дийца оьшуш дац иза, но ахь дуьйцуш хилча бакъдерг дийца ма дийций ахь? Оха бакъдерг бара эппаш. Ахь бакъдерг ца боху, ахь эцна праваш. Ахь ахча делла баьлла, Аргунехь училище иштта ас деш. Ну, а деш, а первый, второй класс, я деш. Дело не в этом. Ас хьоьга бохург, экзаменаш дӀаэлла, хьан эцна праваш яц боху аса. А ахча делла, хьан эцна боху аса праваш. Ахча ца делча, а праваш ца эцна боху аса. Со хац, да? Собар де, ас ахча ца делла аьлча, ас къарвийр ву, делла аьлла, ас делла аьлча. Делла да, ас хьо къарвийр ма вац, ас хьо, Ӏийса, ас хьо къарван сан гӀуллакх ма дац, ну, сайна хуург ду аса, сан сай чохь ма бу доьзал, автошколехь а деш, цӀахь санна ас праваш эца аьлча, праваш ца оьцуш, автошколе дӀа а тесна. Но, однако, никаких уроков, никаких экзаменов им там не преподавали. Просто время прошло, юха иза ахча дӀа а делла, ийцира-кх и праваш. Просто хан яра-кх хӀинца, 2 шу аьлла йолу хан ю, время потерял, а дальше деньги отдал. Сразу дӀаделла гӀоле долуш бан. Маршалла ду. Макрон, ица тӀехь бакъо аса шичо яхьера, цӀахь уьш дӀа а вазира официально. Короче, вукхара динарг дан дийцира-кх цо. Цхьа а Ӏамош вацара. Автошколехь соьга машен хахка гойтий ахьа суна, и вац бан аса хьо гойтуш инструкци. Доггахь лаьтташ ву бах шен яга а еш, короче. Цхьа хӀара аьлла хӀума дацара цигахь, эрна дара-кх цига дӀавазавалар. Баса, вай хьалха хӀинца, ас 89-й годехь деш ас автошколехь. Цхьа сом, цу заман чохь сом ло аьлча, цара чувуллур вара стаг. ДӀа ца елча, экзаменаш дӀа ца елча, праваш хьаэца цу хенахь, яцара цхьа вариант. Хуьлура цкъа 200 рублей делли олуш, цхьа делла праваш хьаэцна олуш, экзаменаш дӀаелла олуш, нах карабора. Но и 200 рублей аьлла хьо оцу иштта лур дара экзаменашна аьлла хьо. Гаишникна тӀевахча, гаишник Ӏадавой дац, цхьа иштта положенеш хуьлура. В то время не было, сан цхьа хӀумаш дацара, доьшура полностью, Ӏамавора, ша мотор, машене полностью дан дезарг, Ӏама а вай бе автошколехь, праваш яцара хьалха. ХӀинца санна дацара. ХӀинца хала дац. ГӀиллакх дац вай, тахана вай изи-важи олу, вроде бы цхьа вовшан новкъахь воьдуш, вогӀуш гӀиллакх ду вай, но некъаца болу гӀиллакх вообще дан а дац вай нохчашна. Нохчийчохь ма дац и, по крайней мере. ХӀинца хьо араваьлча, хӀокхузахь, хӀинца хьо Россияхь даже, эр ду-кх ас шу даже, по России хьо машенахь хьавогӀуш, цхьа пробка чӀагӀхилла хилча, цхьа лаха йой машен, хьо цхьа чекхволуш, цхьа хӀума леладо. Такого тоже у нас нету. Ау, хьо дӀай-схьай хьош ца хила, пройдут тебя и всё. Что ду? Вайн некъаш дуьззина камикадзеш бу. Праваш я вообще атта ма ду. Мне было тогда 18 лет, я с первой попыткой сразу прошёл. Ша ас праваш яха ца ло. 2000. Дош Ӏамо деза. Окху 1500 да, сразу дегӀе и праваш хилира французский. А машенахь вообще атта ма ду. Корта хьайкве, корта хилча, цхьа а юьйш хӀума дац. Со араваьлла вара француз, ахьа хӀун боху? Тхо праваш юьйцу мацара. Ну, праваш я чӀогӀа атта хӀума ду-кх бахара ас. Мне было тогда 18, я с первой попыткой сдал. Сдать дира бахьа. Короче, хетам ца кхетта. Да, да. Ну, ца делча, амма хууш хилча чекх ца волий цара, цу юкъе правилаш разные, билеташ юкъе хуьлуш чекх ца волий цара. Мел делла дала дезаш хуьлу царна. А вообще ца дезаш, хӀинца 70 тысяч бу, цу правашна мах. Хьалабаьлла бан, 30 тысяч дала дезаш дара, хьан автошколе хӀоттахь, ца хӀоттахь, разницы не было. Автошколе хьо ца вахча, 5000 да, 10 тысяч да, лишнее ты переплачивал. Автошколе хьан хилча, вот эти деньги ты, и ахча, и пхьатам чохь дуьсули ходдора, но однако хьо цига дӀалелачу хенахь, кхин дукха ма долий хьайн ахча. Ам всё равно дӀадала дезаш хилча, олий, нахе покупают, нет, ой, цара, шен хаза гӀиллакх, новкъахь болу низам Ӏамош, хаза автошколаш яц вай цара. ТӀаккха Далла яздина а олий, дӀадерзадо. Цхьа гӀочу ма бинни. Ша долу ширк деш берг, оцу Далла тӀе, и вон цӀе шайга тӀекхуьйсуш берш и нах ма бу. Иза примерно, Ӏийса Дала яздина гон кардан боьгӀна цунна, цунна ца дира, Дала динниг хир дара. Дала динниг хир ма дац, цунна Дала деш ма дац, Ӏе деш ма дуй, хьайна деш дерг. Дала хьуна корта ма белли, хьуьга имс ца дайта хьуна, нормально дӀайсхьал, ойла корта ма белла хьуна. Оцунна корта шадиг Далла тӀе дуьлху. Дала динниг хир дуй, Дала дин дуй, ара дин дуй, дац те Дала. Хьайн динниг ду хьуна Дала деш дерг. ТӀаккха молланаш некъахь велла, гӀазотехь велла, дӀа а верзина. Ва хьалха олуш дара-кх, Дала яздинарг бен хир дац олуш, аьлча, русский листок яц тӀаьхьаваьлча, язор ду дера олу, баккхачара олура-кх, русский листок яц тӀаьхьаваьлла аьлча. Дай вай дайша аьлла долу дешнаш юкъахь маьӀна карам ду, кара дай кегадан ваьлча. Цхьа а маьӀна доцуш дош дац кхо, вай дайша вай бух дитина. Просто, видимо, шайн цхьа хьадийца инсан, вай цӀахь берш гуш дийца, дийца таро я ма яц, и цӀераш нахе хӀума дийца йиш яц церан. Ткъа иштта шайн цхьа холчахь болуш иштта, вовшашна шаьш кхетам долу агӀор цхьа иштта вай юха хьалакхиъча вай кхетар долу агӀор цхьа хӀумаш дитина хила хир ду цара вай бух. ХӀинца дерг хила хир ду-кх цигахь, цу заманахь хилла-кх, хилла дерг бохург хӀун ду хьуна, хилла доллуш ду-кх иза хӀинца. Сан ненахой полностью цхьа бош стаг воцуш, ша берш байина дӀабаьхьна бу-кх уьш, хӀинца долу Ӏедал санна долу Ӏедало. Полностью род уничтожен, бош нах церан дитина бац, зударий боцурш. ТӀаккха иштта, хӀинца иза ду-кх вай цӀахь дерг ма ду вай. Дела, Дела гечдойла цунна. Дела бо. Маршалла ду массаьрга, хӀун деш ду шу, могуш, муха шу? ХӀун деш ву хьо, Даки? Маршалла, Ардукулла Руслан. Дика Ӏаш ду, Дала мукъастам. Муха, мага, валла дерг. Аро. Пока не сдаёмся, Даки. Пока не сдаёмся. ДӀалелаш ду-кх вай пока. Могуш, ца могуш, хьайна хаьа хьуна. Да. Могуш вацсан положение. Иштта, ина дагахь, цу накъост туса иштта диализ тӀехь, кхин цамгарш йолуш. Юха са, юха цхьамма сайн чара, если здоровье хоьттуш, юха нагахь цуьнга сайга хьал дийца волу. Юха ванах хьанга хӀун дуьйцу со, эхь хетий суна, дуьйцучунах. Юха цуьнга и могушалла хоттуш, Ӏедал иштта цхьа тӀе гӀатаьттина могушалла, всю жизнь могушалла муха ю хууш ду суна. Могушалла муха ю аьлча, цхьа ца вевзаш хилча, ша дара вовза вевзаш, хоьттуш хилча, цхьа ца везаш санна, цуьнга дерг дош ца хеташ санна, оццул айса нагахь и ца, ну, вай цхьа метта багахь дисна-кх и могушалла хьал-де а хоттуш. Хийла айса хеттича, Ну, вай дан ма ду и, Даки, вай дан ма ду и хас. А иштта пойдёт, день в карете, день пешком, во, иштта дӀадоккху. Массо а иштта дӀадоккху вай, Дала мукъ лахь, цхьа диканиг хир ду шуна. Дала маршалла, Дала мукъ мел ваччун. Я хьаста ас ваьлла дагар ца долу суна, Дела да, вон дог дойра ас. Аьлла ма доцу. Хала хета. Хьайн вуй шу? Просто вон кӀант вац, Ӏийса. Хитрить да, хитрить ца дахьаре, вон кӀант вацара. Ткъа хитрить ахь хӀунда ца хууш дац, я Дела цхьана ямартло я кечвелла ву те хьо, тӀаккха. Хьо вуй хитрить еш вуй хьо. Ямарт, ямарт, так во, элира, элира. Элира, ямарт ву, элира. Ямарт ву, элира. Ну. Дог догӀуш ма ца волу, Макрон. Ӏийса, хьажа, ямартло ма ю, ахь дийцина долу, ахь дуьйцуш долу, ахь фантазеш юьйцу, хьан фантазех теша а тешна, адам арадаьлла, хьуна тӀаьхьа гӀоьртича цунна тӀаккха хуьлуш болу тешнабехкарш ямарт хилар ца хуьлу иза, Ӏийса? ЦӀа, например, вай шина хӀунда хьан тӀе гӀолла дара иза? Стаг дӀаволла хьуна, стаг дӀаволла ца хаьа, ахь хьо суна хьехар деш, ву цӀа а волий, цӀахь дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, ты мне советы даёшь, ну, со цӀа веача, со дӀаволла хууш стаг вац хьо. ТӀаккха хьайн юххехь волу накъост хьо вахча хӀун дийр дара ахь цу накъостана, дӀа муха гӀуллур вара, цӀа а веана, цӀахь дӀавуллуьйтур вара, элира. ТӀаккха ямарт ма ву хьо, тӀаккха ваьхтеш, хьуна юххе гӀоьттина, ямарт хилар ца хуьлу иза, ахь ма ца боху, хьо бусулба бу, дӀавоьлла, суна ца муха дӀавоьлча Дала гечдойла аьлча, дӀавоьлча, лаьтта тӀе латта хьаькхча, нормально хир ду, аьлла, иштта ма ца боху, ты же не объясняешь это. А хьо 40 градусов йогӀа а йолуш, шен меддайша Нальчике веллиг цӀа валош, хьо муха валор вара ахь цӀа? ТӀом бу боьдуш, пример, я хи дерг хуьлу иза. Хьуна и дӀаволла ца хаьа хьуна и стаг, и муха волла веза ца хаьа хьуна. Хьо суна бусулба дин хьоьхуш ву. Ткъа ямарт вац хьо. Ну, ямарт ву, ма ца волу ца хууш хилча суна. Ямарт ву, и ма яц, ямарт. Суна хьоьхуш хилча, хьажа, Ӏийса, ахь хьайна хууш доцуш долу хӀуманца, хьо хьайна хууш доцуш долу хӀуманна чу вуллуш ву ахь со. Ахь соьца еш ямартло яц тӀаккха. Хьайна хууш доцуш долу хӀуманна чу вуллуш ма ву ахь со. Хьо хьаьжна вац хьо цу хӀумане, хьайна хӀума кхеташ вац хьо, хӀума хууш вац хьо. Ну со оцу боьхалла чу волла гӀерташ ву хьо. Хаза а дуьйцу ахь суна, хаза ду а боху ахь, иштта ца хилча, важа вайна хезаш ду-кх вай деш долу къамелаш, повторять ца дичи. Ну, сам-то этого не зная, ты меня туда хочешь закинуть. Эхь ца до ахь хӀумаш постулат соблюдать еш вац хьо, дан дезарг цхьа Ӏамал лелош вац хьо, ну, соьга леладайта лаьа хьуна хӀумаш. Ямарт ву ца олу цунах, ца олий? Кхидош лахахьа цунна тӀаккха. Ямарт ву, кхин ма ю. Вера. Ник ду ямартло муха, например, суна ямарт хилча муха хила везаш вара иза, ямарт хилча муха. ХӀун дашах эр дара ямартло, соьца ямарт хилла аьлла муха, хӀун дича ала дезаш ду и дош, хьанца догӀуш ду иза ямартло? Ямартло ю-кх, например, цхьа хӀума, ну, ахчана тӀехь кхоссар ямартло ю. ТӀаккха Макрон хьан волу лечение йир ю аьлла дӀа а вига, цхьа лечение ца еш хьо, хьан яхийна ца волу иштта. Дукха хӀумаш ду ямартло теш бехк. Хьан яхар ду ямартло. Ямартло ца хи а цӀахь, хӀунда ца Ӏийна хьо цӀахь, хӀунда ца дина ахь, ца бахара ахь соьга тӀаккха. Ямартло яц ахь соьга юьйцург тӀаккха. Ямартло яц, дӀабохура. Ну, дика ду, хьох теша деш, цӀахь сецийра со, дика ду, Ӏийса, со кхуза хьавазавар. Со хьох кхийта, ахь со кхуза, сацийра ахь со кхуза хьавогӀуш болу, якъ бихки кхаца, ма дара, хьайн хаза къамелаш царна. Ахь суна йиниг ямартло ца хуьлу, ца хуьлу. ХӀинца хьажахь, кхуза хьавеана со, кхуза хьавеана дарба карадина со. Со хьавалале хьох кхеттахьара, со кхуза вогӀур вацара, хӀунда аьлча хьоьга ладугӀур дара аса, тӀаккха ахь бусу, Аллахье са а тесна, цуьнгара доӀанаш а доьхуш, эмкалчиш а молуш, сайн дарба лоьхур дара аса. А я не послушался, со кхуза хьавеана, но хьох теш хиллехьара, ямартло яцара ахь суна янниг. Ямартло ца олура цунах, ца олура. Ахь бохучух теш, со цӀахь сецча, суна цунах ког дӀабаьккхи сан, тӀехаа кресло дац, цхьа а ма да, виси со, тӀаккха ахь хьо соьца ямарт хилла ца хуьлу оцу хӀуманна тӀехь, Ӏийса? Не, Макрон кресло бахьана дай мохк сайно. Ни при чём, хьан кресло, хьажа, ахь кресло бахьана аьлла суна, юха, кресло бахьана дай мохк кхуьйчи, ахь боьхкина хьо ву дай мохк хийцинарг. Ас цкъа а ца хуьйцур бац дай мохк, сан да а бу, сан мохк а бу. Хьо ву дай мохк боьхкинарг, хӀунда аьлча оцу дай мохкана тӀе харццӀарш хуьйш, харцонаш бакъъеш. Хьайн просто багара хьайолуш йолу Ӏа спокойно ву хьо, ну, харцонаш ю ахь юьйцург. Хьо ма ву воккхавелларг, со схьа, дай мохк, со кхуза хьа а веана, сайн дарба лахнера аьлла, дай мохк боьхкина ма вац со. Ас цу дина дай мохк бохку, нахана цӀахь, оцу Ӏеди царна через Ӏедалца нах хӀаллакбойтуш ву со, я нах чубухкуш, я цхьа беспредел кегош ву со, я къайлаха долу, вай долу хӀумаш, хӀокху Ӏедалиг дуьйцуш, я кхера долу хӀумаш дӀадуьйцуш лелаш ву со. А хӀун дуьйцу, Ӏийса? Со сайн дарба лоьхуш ю аьлла ма ву со, а дай мохк боьхкина бохуш хилча. А представь, ахь соьга бохург хӀума а доцург ду, ас хьоьга ямарт ву аьлла, хьуна хала хетта, Делахь ма боьдург ойла йо ахь тӀаккха. Ма и гӀо ас тӀаккха. Боьдург ойла ма йо ахь тӀаккха, Ӏийса. Ала, Макрон, иштта яц хьуна сайн нийса хетарг ма олий. ТӀаккха, нийса хетий хьуна цӀе ас бохург, дай мохк боьхкина, керстанаш чӀогӀа дай мохк муха бухкур бу, ма боху ахь. Да, хьайца дуста. Ахь эхь ма бай, цигахь хьуна кресло делла, цӀахь лур дарий бара. ЦӀахь кресло делла, Ӏаса протез елла, чохь Ӏаш хьан, ахча ду хьуна луш, сан цхьана метте аравелла лоьраш хьан тӀебогӀу суна, со больнице вига веза, хьан веана дӀавуьгур ву цара со, цхьанхьа кехат чу дала деза, хьан а баьхкина со, со оьшуш валахь, со чу хаьна дӀавигина соьца лур ду, со оьшуш вацахь, шаьш лур ду цара и кехат чу. Суна цӀахь дийр дара, а дуьхьал хӀума диллий царна тӀаккха, масала? Валлахь, цхьа хӀума ца елла аса, цхьа хӀума елла яц аса. Я хьо оьшуш ву царна, я хьоьга ца оьшу царна, хьо оьшу царна. Сан налогаш тӀе Ӏаш ву-кх, Макрон, сан налогаш. А муха боху тӀаккха, кхарна дай мохк? Хьо мила ву кхарна, хьо мила ву ца хаьа? Хьо веана, могуш воцуш стаг хилар бен кхин хӀума дац. Я налоги плачу за Макрона. А, дойла, эр ду-кх ас тӀаккха. Я алар волехь дац со. Дер дуй, иштта болх бечеран налогаш ю-кх суна луш ерг. Болх беш волу хьуна ца ло-кх цара, болх ца беш волу суна луш дерг. Ваша, со 10 шо доккха болх беш. Каждый месяц 400 евро дӀаоьцуш ду-кх цара. И ду-кх хьуна хьакхаьчнарг, Дала мукъалахь. Соьгара, кхечуьнгара. Дала мукъалахь. Дала сагӀа дойла кхин. Цундела ма боху ас, цӀе хӀумаш дуй, вай цӀахь дуй, и тӀаккха и санна долу хӀума вай цӀахь дуй. Вай цӀахь ма оьцу и налогаш нахера, хьа. Ну, луш юй и нахана, да. Я ма яц и вай хӀуъа фантази шийцара, хьовсийша чохь хӀусамнана больницехь болх беш ю и ша, тахана просто анализ ю, оцу больницехь болх беш йолуш анализ-манализ оцу хӀумашна чекхдолуш, 10-15 бӀе ахча просто охьакхуссуш ма ду, хуьлуш дарба а доцуш, кӀентий, шу дуьйцу дийца, ма дийца и харц долу хӀумаш, ма дийца. Хотя бы шаьш дуьйцуш хилча, делахь хӀара дан ду, хӀара нисдан хьовса дезара вай, хӀара нисдан, хӀара иштта хилча нислур дара аьлла, хотя бы дийца. И хӀумаш дац бохуш, ма дийца, дан ма ду уьш, нах Ӏовдал ма бац. Гуш ма ду и хӀумаш вай цӀахь долу хӀумаш. Вай хӀуъа дийцича, тӀом бацара. Ма делахь, тӀом хилча суна хӀун бен ду, тӀам юкъахь велча, тӀом боцуш велча. Какая разница, суна хӀун разница, тӀееача бомбанаш йолуш, хьайн чохь болу нах леш дӀабохуш хилча, тӀееача бомбанаш йоцуш леш хилча, хьуна разница юй иза? Суна ма яц цхьа а разница. Разница йоккха ю, Макрон. Коьртах бомба тоьхна хьо вийча, тӀера цхьацца меже йоккхуш хьо вийча, ю, хьо сиха велла дӀавер ву хьо, и разница ю. Просто вспышку увидишь, и тебя не будет. Всё, дӀадели иза. А тут ты мучаешься, и над тобой издеваются. Ю де разница, и разница ю циа. Мазохизмом занимаетесь, вахойшин. Яккхий къамелаш еш. Ӏийса, вай цига больнице цхьана поликлинике вахана, бакъдара ала. Дера вахана. Кхузара иштта дика дара цига, дарий. Хьаэца бинт тӀехь дац цаьрга. Хьо дӀаводий, молха яхьа еза, хьан кхераг яхьа еза, любой хӀума тхугахь яц хьуна, дӀагӀой, хьая волкх. Хьо мичара ву, Малгобекера ву маца? Вац, Назранера ву, какая разница? Нохчийчохь хьа а баьхкина, цигахь кхин вариант йоцуш, кхузахь а бу-кх хӀинца, даже 4 эзар угӀуш бу-кх квартира яьккхина. Цигахь ахча хьада боху цара, вуьтун ца вуьту. Ю цигахь больницаш ю, дукха хӀуманаш ду, но там нету. Ни врачей нету, никого нету. Хьаен, даже хьо бизнес ахьа йой, хьан жима доход ялахь, хьан вон а вен, короче говоря, эзо процент хьаяла еза хьан вали фонд Кадырова. И боху хьуна, тӀаккха вообще дӀайоккху хьуьгара. И ду-кх цигахь дерг, хьан харц вай ма юьйцу. Цара зданеш яра, хӀун до цу зданеш, хьан а бахана, гӀазкхи чу гӀовгӀуш бу, кхин вега чу гӀа, ва Ӏуьллу африкан чу гӀовгӀуш бу, аш бу. Юьйцу берриг чу кхаьчна, я понимаю, еш ю зданеш ю, хьалкхиъна бераш нохчашна ша еш хилча, халкъана дуьхьа шаьш лелаш хилча. Вай берриг чу кхечина беран, дӀавало меттара квартира оцу кӀант ю. Так зуда яло еза, дӀа зуда яло. Вот я этого, я понимаю, а халкъана дуьхьа ду иза. Ну, тахана суна хьалаеш йолу оцу здание, ас хӀун до 50 миллион, 40 миллион дера, соь квартира еза лур ю цигахь. Ас хӀун йо цу здание, хӀун йо ас, например, цуьнга хьаьжча, чё мне от этого хорошо станет, что ли? Сан доьзалан гӀолехь хир ду и здание шера. Вай йоьхна яьржина хилчул гӀоли дац и, Макрон? Вай суна хӀун бен ю, баха, со Ӏийса йоьхна гӀолехь хилчул а, если хьайн доьзална, хьайн тӀаьхьенна, хьайн халкъана и ца хилча, Ва мас лаьтташ ю-кх и делахь, Дубай лаьтташ ю-кх и, гӀолехь яц и Дубай лаьтташ. Дубай лаьтташ ю-кх, гӀолехь юй хьуна? Хьоьца ца эсилара хьан кӀант оьцура, может. Вай, ма эцийта ахьа сан кӀантига, и доцу мах белла сан кӀантиг, хӀунда оьцийта ахьа, Ӏуьйлера хьа а валийна волу, муьлш бохуш ба, Сирийчу хьа а баьхкина, царна ахьа бесплатно луш дерг, сан кӀантана ма йохкахьа накъост сан мохк тӀехь. Сан мохкахь со Ӏаш волу, сан дехаш, сан меттиг сан кӀантана юхкуш, кхечанхьара хьа а бахка беш, нахана дарит ма е квартираш. Ахьа хӀун юьйцу, йийца, Ӏийса, ты чё? ХӀун дуьйцу хууш дуьйцуш ду, Макрон, ахьа деш долу къамел, а? Уже аьлла, уже вообще и къамел дӀавала, Ӏийса, харц ца го хьо чӀогӀа. Гуш лаьттачохь харц ву чо, Макрон, ца оьшу, то продолжать дан, а могушалла ларъяла гӀура ду и къамел дечул. ХӀума ма за баз ду. А бохуш дерг тоьаш, ву ало, ало, Дела да ало. Ӏийса, ва, ва, Ӏийса. Чу шийла хӀу олу цунах, цхьа мача туьйкуш йолу, ю, пенза чу юккъе, чу юккъе чу кхо. А хӀума ала уьш дац. Не, цхьа хӀума ду, Ӏийса, хьажал хьо Нальчике дӀа сай ухуш ву. Гиний хьуна цигахь по трассе латташ йолу харбуз, паста йохкуш йолу машина, машинаш гина, гина, гиний? Гина, гина. 90% Нохчийчуьра хьабаьхкина бу хьуна цига лаьтташ берш. Суна хаьа хьуна. Цигахь ца лаьттийтира кхузахь, тӀаккха, а хӀун дийца тӀаккха, ца нуьйцу и харцо. Шен хачийн дам вац цигахь баге хьалаийча. Шайн аша доху, аш ма вай нах шайн болх беш. Вай шимма балахь ца доккхуш дерг доккху цара, Руслан. А, доккху, и дац ас хьоьга дуьйцург, цигахь цӀахь ма бац, цаьрга йохка ма ца йохкийта. И дац ас хьоьга дуьйцург, харцо ца нуьйцу. Цигахь баге хьалаийча хьайн хачийн дам вац хьо тӀаккха, сен дуьйцуш ду хьо? Руслан, аша боху, аша боху, чӀагӀдой дуьйцу. Шайн аьтту болчара эца а оьцуш, дукха наха эцна квартираш. Ӏийса, Дела да, илла-билла хьо обязан ваца. Ца дуьйцу, Ӏа тӀе, цхьа наха хьо и дийца бохуш, хьо хьийзош ваца. Ца далуш, ца дуьйцу, Ӏа тӀе, эца элементарно новкъа хьо вогӀуш. Эца юххе колонна хьан гӀойтий, хьан дена, вари дена хилар, дӀаяккха машен нисдала гӀерташ, кхин дуьхьал дош бага хьан а гӀатто, и йиш хьан ца хилча. ХӀун мохк буьйцу? Хьан мохк ма бац, Ӏийса. Самое интересное, хьан шена тхо Ӏовдал, вай Ӏовдал хета хьо ца бен. Вайна ца хууш сан цӀахь дерг хӀун ду, важа хӀун ду, как будто вай инопланетянаш ду-кх тхо, хӀума хууш дац цӀахь дерг хӀун ду. Ӏийсана хаьа, вайна ца хаьа. Вот он говорит, да. Вац аьлла, и сан даг чу, и нана ца боссийта хеташ, просто агӀор бахьанаш лоьху ас, ну, кху хьадеш долу къамел специально цхьа юхьуьйтуш дац, цхьа вала ма лойла, ден ма лойла бохуш санна ду, и цхьа юьтӀа йолуш, пендарш волу юхьуьйтуш, хӀумаш леладо кху. Макрон юххе иштта къамел де, вообще диалог вступать дан оьшуш дац, иштта меттехь, ахь, хьуна тебе это не нужно. Руслан, хьуна ца оьшу. Да, царна оправдываться дан ца оьшу эца векъалгаш. Просто цхьа хӀуй, как горох об стенку олий, цхьа деш ду къамел дуй, иза могушаллачу саган дика дац иза. Шлангом прикидываться деш, там, короче, там проталкивать деш, вокхи цунна со гӀала. Гуш ма ду. Кардан бу, мотор бу, бу. Дика лартӀа воккхуш вац, дика аш. 130, 150 ваьлла. И машен яц хьоьхкуш ю цо. Дика аш. Цо хьадуьйцура, цхьана газели царний дӀасайкхочу нахана гӀуллакх деш ву бохуш вара. Аж суна гӀатта хьуна шлангом прикидывается. Цхьа болх беш ву, шена болх белла, цхьа магазин елла или цхьа хӀума елла, болх бан вича ву и. Цуьнан семья йича ю. Он работает. А кто не работает на них, тому не дают. Вукхарна луш яц. Цигахь цхьа а вариант яц хьуна, цара хьан муьтӀахь вацахь, цигахь вообще вариант яц хьуна. Цара ваха а витар вац, я болх бе а витар вац. Вот иза хууш ма ду и. Цигахь хьаухуш ногӀостий бу, шайн мел чу а боху, цигахь ситуаци вайн дика йовзуш ма ю. Уьш бусулбаш бац уьш, Ӏарбой дин тӀехь берш. Сразу къамел ма дина, сразу, да, цхьа хачи чу бала гӀерта уьш, да, цхьа, или а даг чу гӀерта боху уьш, да. Дуьйцу хӀума дац пайдан. ДӀалаца. Цхьа хаттарш дац. Сразу дац, вуьйцуш лаьттача. Юьхьарнехь дуй ахь. Хачи чу кхоссало-кх дац, хьо мича Ӏаш. Хьо къоман мила ву? Уьш дац, вигах вац. Ӏарбойш тӀехула кхета суна, да, даима, даима хоьтту цара, хьо къоман мила ву? ХӀара мила ву? А французо ца олу, цхьа а хӀума хьо къоман мила ву ца олу. Могуш паргӀат хӀоттий дуй, дикка вевзалц дуй, тӀаккха личность иштта, пощупать до дац иштта. Бехк ма билла хьо иштта, къоман мила ву хаа лаьара суна, иштта хаза олу дац. Оха Ӏарабаш яра уьш, алжириш уьш яцара, мудой зомаш. Цара сразу на личность дац. ХӀу иза. ХӀума йоцуш санна къамел доккху цара дац, что ты как бы, они как бы курица, которая носит золотые яйца, санна дац, иштта лелаш дац, кур. Неаккуратно, брезгливо, иштта къамел доккху цара, да, даима. Иштта церехь тормоз вагӀа вай, да. Шен цхьа тупиковый вопрос йолчу Ӏийса сразу дӀавода. Ӏийса санна чӀогӀа маьрша ю боху цхьа. Делахь яц, цигахь ца буьтуш, и трасса хьалабезина кхузахь латташ бу-кх и харбуз, паста йохкуш цхьа хӀума де. Дезал кхапа. Дика даларе кхузара баьхкина, болх бийр ма бацара. Стройкехь а бу иштта. Цхьа вай нохчий цхьа систематично даларе дац, дуьнен чохь долу хьалий дац, отдельно Ӏамойтуш даларе, загробная жизнь отдельно дац. Это было бы намного умнее. А хӀокхара загробная жизнь, вала дӀавалла, цӀа дуьтуьйту шен берий, да? Это уже нецелесообразно, да? А берий тӀаккха дуьнен чохь даха дезаш дац, иза болх бан безаш Не, хӀун ду хаьий? Дац. Цигахь шаьш хилча санна дуй загробная жизнь, цигара юхавена цхьа а ма вац. Царна ма чӀогӀа хов вай. Да, и баккха са дац. Всё по чуть-чуть далахь, дуй, дика, мел разумно хир дара. Хьалхаш тоьхна шайга, шайн Египте дахарш ду, шен бер тӀаккха юха. Къоман бале гӀур йо, хӀара хийца еза, маркхетар боьха Ӏадат ду бохуш, да. И бале гӀур и дац массарна, йолалле. Цхьа технологи Ӏамийти дац цхьа беран. Год мечети там учился, год технологии, на технологии учился, а дац, и ца дуьйтуш, да. Дуьне Ӏайн кхоьллина ду, Ӏарабашна кхоьллина ду, гӀазкхишна кхоьллина ду. Вай а дац хӀокху дуьнен чохь дехаш, вай а дац хӀокху чохь дакъа хьалаца дезаш. Арбузаш йохкуш лелар вуй, Вала дӀаваллалц. И маьхьа бетташ, Аллаху акбар бохуш. Вала дӀаваллалц. Лелар вуй? Вац. Яа хӀума яа еза. ЦӀено ийца деза. Бераш кхаба деза. А за суть чего это? Аллахо книга, Ӏараб Къуръан дешна аьлла, стигалара хьуна ахча охьайийгар ду. Я хьекъал охьайийгар ду. Систематично летить. Ничего, постоянный цхьа хӀума дац. Академик дӀавер ву. Ну, просто и дӀаваьлча, йоккха передел хир ю хьуна цига. Шайн вай муха ду, и ахча те, даржа те дӀатӀакхаьчаре, цига доху вай. Гром, марша вогӀий. Маршалла ду, Сергей, дика хуьлда шу. Дала везийла. Акхар даже арахь нормально волуш верг примерно лор валахь, бан ма бу вай дукха. О, хьан цӀа волу, кхузахь къахьдина ду хьуна, нормально ду хьуна. Хьан цӀа волу, хьан цӀа волу или, хьан цӀа вала вай, я балха а воцуш, я цхьанхьа, короче. Тут не залезешь, тут везде порука. Лелий, лелий, тӀаккха, ну вас аьлла, юха дӀавода. Я частный хьайо. Нормально кхеташ ву, лор валахь, кхевар валахь, мел дукха частный, академия, макадемия, хьализина юкъа. Все частные работают. Больницашка цигахь ван ма, фельдшераш санна. ХӀинца 9 шу долу, короче, сентябре 9 шу долу, со диализ волу, иштта лела. Суна гуш ма ду и. Хьан даже бинт дац цаьргахь, я молха яц, абсолютно хӀума яц. И кара хӀума а дац.